tagata e tumau i lou nofoalii mamalu e faavavau. Lou Alii e lou Atua, aua le ave ese ma lou agaga. O te fia i ai lou maota e tumau i lou nofoalii mamalu e faavavau. O le afioaga o lou agaga e mautinoa o te maua ai le mana. O le olo oe o lou agaga. Ieova Ira e oe lou malua papa. O aao o te maua i le filemu. E leai se tasi ua na o oe Iesu. O te fia i ai ma oe, o te fia i ai ma oe, o te fia i ai lou mamalu e faavavau. Ua naunau atu lou loto ia te oe, Tafia mafuta ma oe lou faamoemoe. Ua na o le afioaga o lou agaga, Ua galala i ai lou nei olaga. Ua naunau atu lou loto ia te oe, Tafia mafuta ma oe lou faamoemoe. Ua na o le afioaga. I le agaga faaaloalo matou te fiafia e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lou maleifua mai i fanuga fou o lenei taeao o le aso gafua lenei. Ua 13 ai aso o le tatou savaliga i lenei masina muamua ia Ianuari i lenei tausaga 2025. O le tautua lenei a le siufofoga o le Laumua i Wellington le Samoa Capital Radio ua toe amatalia lana tautua. Ae alo mai o le a tatou muamua i le Atua i le tatou sauniga lotu faleaiga. Taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Lilo Maiava Maasagala o le Ekalesia Uso Kerisiano i Naenae Lower Hutt. Usi maia le faafofoga. Ia, ou te faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le amataga o lenei tausaga, le tausaga fou. Malo le soifua manuia. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua taitai mai lo outou soifua ma so matou ola, aemaise foi fuafuaga ma faamoemoega, tiute ma faiva ua valaauina ai lo outou soifua e le Atua. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega totofi e le Atua i le Ekalesia ma le Ekalesia. Malo le onosai, malo le lototetele. Faamoemoe i le Atua e maua ai le malosi, aemaise fuafuaga ma faamoemoega i le valaauina. Ia, faapea foi i nai o tatou matua tausi i totonu o maota ma laoa, ia agalelei le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Ia le paia lautele o si o tatou atunuu ia, ou te faatalofa atu ma faafeiloai atu, ina ia faapea ona manuia tiute ma faiva ua valaauina ai i lenei aso. Samoa e, omaia tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao. Le Atua lo matou Tama e, tuuina atu le matou sauniga i lau afio i lenei taeao. Faatasi mai oe lo matou Atua, ina ia faapea ona manuia fuafuaga uma ma mea uma o le a matou faia i lenei aso. Agalelei lau afio i si o matou atunuu, aemaise le soifua manuia, faamoemoe le ola ma le malosi i lau afio. Alofagia lenei aso, puipui ma leoleo i matou. Tuuina atu ai le matou sauniga i lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Amene. O le a tatou tapuai atu i le viiga o le Atua. Siia e lou leo maalaga e paia, e paia le ona le malosi uma lava. E toatuli o tulivae uma maalaga. E paia, e paia lava oe. Siia e lou leo maalaga e paia, e paia le ona le malosi uma lava. E toatuli o tulivae uma maalaga. E paia, e paia lava oe. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. Le Atua o Atua, viia oe. Le. Ia faafofoga mai ai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o le a maua le tatou Tusi Faitau, Tusi a le Faiagalia Ioane o lona mataupu e 20. Ia faitauina le fuaiupu e 9, agata mai le fuaiupu 16. Auā o ona po ia e le i iloa ai e i latou le tusi, ia toe tu o ia nai e ua oti e tatau ai, toe o lea o ia soo i o laua aiga. A o Maria ua tu o ia i fafo e lata ane i le tuugamau, tagi ai ua tagi o ia ma punou i le tuugamau. Na iloa atu lea e ia o agelu e toalua, ua oofu i ofu sina ua nonofo i le mea na tuu ai le tino o Iesu, o le tasi e i ulu, o le tasi e i vae. Ua la fai mai ia te ia, Funa e, se a le mea e te tagi ai? Faapea atu ia ia te i laua, auā ua latou aveese lou alii, ou te le i iloa foi le mea na latou tuuina ai o ia. O ia fai atu nā upu ona faaliu lea i tua, na iloa atu lea e ia o Iesu ua tu mai, ae le i iloa e ia o Iesu lava lea. E talai atu Iesu ia te ia, Funa e, se a le mea e te tagi ai? O ai ea e te sailia? A o le fafine fa te ia o le leoleo ia o le fanua. Ua fai mai ia te ia, Le Alii e, afai ua e aveese ia te ia, tau mai ia ia te au po o fea le mea ua e tuuina ai o ia, ona ua aveeseina lea o ia. Pe talai atu Iesu ia te ia, Maria e. Ona faliu lea o ia ua fai mai ia te ia, Raponi e, o lona uiga, le ao a oe. Faamanuia le Atua faitauina o lana Afioga Paia mo tatou lenei taeao. O le a maua se faamalosi mo i tatou i lenei taeao i le fuaiupu e 10. Fuaiupu e 10, ona toe o lea o ia soo i o laua aiga. Ona toe o lea o ia soo i o laua aiga. O lona uiga, ua vaai atu i laua ma talitonu ua toe tu mai o ia sa tuu sa tanumia i le tuugamau. A Maria ua tu o ia i fafo i le tuugamau ma tagi ai o ia, ma punou o ia i le tuugamau. Ona iloa atu lea e ia o agelu e toalua ua oofu i ofu sisina, ua nonofo i le mea na tuu ai le tino o Iesu, o le tasi e i ulu, o le tasi e i vae. Ua la fai mai ia te ia, Funa e, se a le mea e te tagi ai? Auā ua latou aveese lou alii, ou te le iloa foi le mea na latou tuu ai lou alii. Le manatu autu o lenei taeao e faatatau le tatou matua, toe afua lou taeao. Ia toe afua lou taeao. Samoa, a o tatou malaga i le tausaga ua mavae atu, tatou te le mailoa po o a fita ma faigata sa tatou feagai ai. A o le Atua ua ia toe amatamea ma aumai le malosi ma le ola ia i tatou, lenei ua tatou folau ai lenei tausaga. O a la ni faaletonu sa tatou feagai ai i lena tausaga ua mavae, lea ua toe amatamea le Atua i lou soifua ma lou ola. Faafetai i le Atua ua taitai mai oe lenei taeao. Faafetai i le Atua ua tatou aulia le amataga fou o lenei tausaga, tatou te folau ai. O le tatou folago lauga, tatou te folau i faigata ma tiga, o lea o le a tatou feagai ai. A tatou te faamoemoe i le Atua ina ia agalelei ma fesoasoani mai. Toe afua la lou taeao i nei taeao. Muamua, ua faiaina malosi uma i le mana o le Atua. Le manatu o soo ona o e asiasi i le tuugamau, e ola ai le tuugamau Iesu. O lo latou manatu lena ma lo latou iloa lena. Ae o atu, ua leai se Iesu. Ioe, a tatou folau na o tatou, e le tau lau o lo tatou faamoemoe. Tatou te faamoemoe i le Atua ma tau i le Atua tatou fuafuaga o le a faatino i lenei tausaga, ina ia faapea ona tatou aulia ma le manuia le faaiuga o lenei tausaga. Ua faiaina le loto masalosalo ina ua vaai mata i le tuugamau ua avanoa ina ua toe tu Iesu. O a ni faaletonu o lena tausaga ua tuanai, toe amatamea le Atua i lenei tausaga fou ma le manuia. Lua, e le faamaina e le Atua o e alolofa moni ia te ia i oe Samoa. E manuia lau tapenaga ma lau tapenaga pe a au le Atua ma tatou i mea uma. Tatou te talanoa i ai, tatou te faailoa i le Atua fuafuaga ma faamoemoega ona manuia lea. E le faamaina la e le Atua tatou pe afai tatou te faaali i le Atua mea tatou te mananao ai, ona tau lea o lo tatou faamoemoe. Tolu, ia loloto le faatuatua ona moni lea o le toetu. A faamaoni lo tatou talitonu i le Atua, tatou te iloa o le Keriso manumalo lea ua tapenaina le amataga o lenei tausaga. Ma lona fa, ia amata mai lou aiga lau talaiga. Le uiga o lau faamatalaga, ia amata i lou aiga au fuafuaga. Talanoa i lou toalua, talanoa i lau fanau, faapea ma faapea fuafuaga o le a savalia i lenei tausaga, ona a lea, ona manuia lea. Faapena se fesoasoani ma se tuualalo i lenei taeao, ina ia faapea ona manuia tapenaga o le amataga o lenei tausaga. Faamanuia le Atua i lou maleifua mai Samoa, aemaise tiute ma faiva ua valaauina ai lou soifua, tatou te auauna ai. Tatou faamoemoe i le Atua, toe afua ai so tatou taeao, ma ia faamanatu ia i tatou i lenei taeao, e agalelei lava le Atua. O a fita mea sa tatou savalia i lena tausaga, tatou te faafetaia le Atua ua tatou aulia manuia le amataga o lenei tausaga, aua o i e tapena ai lo tatou soifua ma lo tatou ola, se au ma galuega ua valaauina ai i tatou. Tatou tatalo. Faafetai le Atua lo matou Tamā. Faamoemoe mea uma ia te oe, aemaise si o matou atunuu i lenei taeao. Ia i ai lau faamanuiaga, ia i ai lau faauuga i so o se mea e galulue ai si o matou atunuu. Tapena e lauafia o so matou malosi. Matou te faamoemoe ia te oe, e manuia ai a matou tapu. Toe afuafua mea uma o a ni mea sa faaletonu, aemaise le amataga o lenei tausaga. Le Atua ua matou tuuina atu mea uma ia te oe. Taitai oe ma le manuia. Puipui oe i lo matou ola, aemaise le faatinoina o lo matou valaauina. Feau ma galuega o le a aga atu i ai si o matou atunuu. Faamolemole le Alii e puipui luga o ala o uia i lenei taeao. E saogalemu e faamoemoe ia te oe i le faatinoina o tiute ma faiva o lenei aso, ia au lauafio ma si o matou atunuu, ina ia faapea ona manuia galuega o le a feagai ai. Totonu aiga i tinā aemaise le tapenaga o fanau, ia agalelei lauafia i tiute ma faiva ua valaauina ai. Fesoasoani lauafia o lo matou Atua, auā matou te faamoemoe manu ia te oe, e manuia ai fuafuaga ma mea uma ua aga i ai si o matou atunuu. Le Atua lo matou Tamā e, ua matou vaaia faigata o lenei lalolagi o lo matou feola ai. Ae matou te faafetai i lau afio le Alii o lo e aumaia le filemu ia i matou, aemaise o lo o saogalemu si o matou atunuu. Matou faafetai ai oe lo matou Atua, aua e te puipui e te leoleo lo matou feala mai. Aua matou te le iloa pe tua ma ni a le amataga o lenei tausaga. Ae matou te talitonu le Atua o lau afio e te amataina mea lelei, ina ia faapea ona matou talitonu ia te oe, ma matou faatuatua atu i lau afio. Agalelei lau afio i si o matou atunuu nei, aemaise fuafuaga ma faamoemoega, tiute ma faiva ua valaauina ai. Puipui ma leoleo e lau afio lo matou ola. Toa le matou faafetai le Atua, o lo o malosi ma le ola o lo o e faasoasoa i le aso ma le aso, matou viia ai la ua. Faafetai i tamaoaiga o lo o e faasoasoa mai. Faafetai tupe ma lavalava o matou faaaogaina. Meaai ma vai manino o lo o matou aai ma feinu, o au faamanuiaga ia mo i matou i le aso ma le aso. O tele na ua lou alofa, matou viia ai oe lo matou. Faamagalo ni o matou faaletonu ma ni o matou sese. Matou lafoai atu si o matou atunuu i lenei taeao. Agalelei la ua fio i fuafuaga ma faamoemoega o lenei aso. Pei ofisa faasalalau o lo matou faaaogaina i lea aso ma lea aso. Molimoli atu ai i le feau ma le talalelei si o matou atunuu. Faamanuia la ua fio i le alii pule ma le aufaigaluega. O ai le poto ma le atamai, aemaise le faatinoina o tiute i lenei taeao. Agalelei la ua fio i lo latou malosi. Puipui ma leoleo i lenei taeao. Ia le Atua lo matou Tamai. Le lava la matou valaau i la ua fio i lenei taeao. E tai matou i lou filemu ona o lou suafa Iesu. Matou ole ma valaau atu ai. Amen. Viia le Atua i lenei taeao Samoa le atunuu pele o lena ua faafofoga lo tatou atunuu i le tatou sauniga-lotu faleaiga na taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Lilomaiava Maasagala o le faafeagaiga o le Ekalesia Uso Kerisiano i Naenae i Lower Hutt. Momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i le auauna a le Atua ona o le tapenaga matagofie ala le upu faauuina a le Atua i lenei taeao, lea ua outou matauina ai le faafofogaaga a lo tatou atunuu, aemaise le faamalosi e tumua ai foi galuega amata o lenei vaiaso ma talosaga molia aua lo tatou atunuu. O le tatalo, ia faafualoa pea le Atua lou soifua galue, lau susuga i le faafeagaiga, le faletua, ia aua foi le galuega a le Atua, faatumu e le Atua le lauulotu, aua le tautuaina o le Atua ma lona finagalo. Manuia tele lenei aso, faafetai. O le pesepesega faaleagaga toe taliu mai o le polokalame o le ata o le taeao le aso ai nei. Faafetai. Iesu e ua ou sau nei, ua le mafai ona ou faagaloina lou alofa e silisili ese. Taimi ou te faagaloina faamanuiaga ua e saunia, faafetai i lou alofa. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu ou te sai. Ua ou sau nei, faamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu e faafetai i lou alofa, i mea uma ua e faia, ona o oe lou faamoemoe. Iesu e faafetai. Oh. O le alofa ua e faaalia i luga o le sa tau ina ia faamagaloina o au agasala. O ai au se tagata faatauvaa, ua e manatu mai ai, alofa tunoa ua e foai mai. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu, Ua na o Iesu ou te sao ai. Ua ou sau nei, faamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu, Iesu e faafetai i lou alofa, i mea uma, mea uma ua e faia, ona o oe lou faamoemoe. Iesu e faafetai. Aua nei ia te au lou viiga, ae ia faafoi i Faamaualalo sisii ou lima ia te oe Iesu e faafetai i lou alofa I mea uma o na oe lou faamoemoe Faafetai i lou alofa Atoa ma lou agalelei Iesu e faafetai Faafetai Iesu Lou alii Faafetai i lou agalelei Iesu e faafetai. Talofa, siufofoga o le laumua. Yeah. It's Auntie Tala here. E sa lou fiafia e faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le 6:30 i le vaveao, siufoga laumua, ata o le taeao. Ia, i le agaga faaaloalo matou te fiafia e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le taeao manuia i lo tatou atunuu. Alafai mai foi lenei taeao i fanuga fou o lenei aso. Taeao lenei o le aso Gafua, 13 ai aso o le tatou folauga o lenei tusaga 2025 i le uluai masina lenei o le tatou savaliga. Viia le Atua, faatalofa atu ai lo tatou atunuu. Tautua nei moe o le siufogo o le Laumui Wellington, le Samoa Capital Radio ua toe amatalia lana tautua ma le polokalame o le ata o le taeao i lenei aso Gafua. Ia faafeiloai atu ai i tatou uo ma paaga, ia i tatou uo i luga o tatou upega tafailagi le Facebook, faapea foi le tatou YouTube channel, luga o le tatou api faalogologo, luga o le tatou upega tafailagi www.samoacapitalradio.co.nz. Fea lava se tafa o le kilope o lo o mafai ona e maua mai le tatou tautua, matou te faatulima, matou te faatuaao atu, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, e le faagaloina ai foi o le tatou atunuu i le laumui Wellington nei i tatou uo paaga i luga o le tatou alaleo 106.1 Famo i luga o le tatou frequency Wellington nei. Faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Faapitoa le faatalofa atu i lenei taeao i le aufaigaluega totofi o le Talalelei o lo o faafalelemalu i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, fitaituga i le tausiuina o le ipuvai o le ola, aua le soifua faaleagaga o tatou tagata. Faatalofa atu i lenei taeao, malo le tatalo mo si o tatou atunuu i le aufaigaluega totofi a le Atua. Faapitoa le faatalofa i lenei taeao i le afioga i le matua o Solii ia Masaga ia ma le faletua o le Komesina Maualuga o le tatou Malo Samoa i Aotearoa nei, ia faapea foi le aufaigaluega. Faatalofa foi Aukilani i le Konesula ma lana aufaigaluega, malo le tautua atunuu, faafetai le tautua mo Samoa. Faatalofa atu i o nai o tatou tuaasinasina o tamā ma tinā matutua i lenei taeao, faia le faiva o le taputapuai, po le fala ma ula o le mulila, ia aua le tapuaiga o faiva ma tiute o lo o feagai ai lo tatou atunuu ma lana i lea aso ma le aso. Ia, faatalofa atu foi tupulaga talavou, alo ma fanau le malosi o le atunuu i lenei taeao, o fea lava o lo o mafai ona e mafuta mai ai, matou te faatalofa atu i le taeao lenei o le aso Gafua. Ia, le uluai aso lenei, ia, o feau foi ma galuega amatalia foi lenei vaiaso, malo le onosai. O fea lava se tafa le kelope o lo o mafai ona e mafuta mai ai, ia, matou te faa good morning atu mai Porirua nei le tatou ofisa tutonu 51 Mudgavin Avenue. Faatalofa atu la outou auauna lenei o Murray Mutui Tufiga Faivalu, lea ua tatou feiloai i lenei taeao, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, viia le Atua. Ia le manatu, Ia o lo o tatou taufai tutusa i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou i ai foi ia i sauniga i le aso ananafi, talia foi ia tulaga o faitotoa ia o malumalu tapuai ia na tatou ulufale ai foi i le aso ananafi, momoli le viiga ma le faafetai i le Atua, nonomanu ia aua se manuia o lenei aso ma le vaiaso ua tatou i ai. Ia viia le Atua. Faatalofa atu le tatou tautua i lenei taeao. Ia manatu, ia o lo o manuia lena itu, nisi o tatou o paaga le mafuta mai lenei taeao. Ia, ona ua po outou i lena itu o le lalolagi, ia lea ua alausu foi matou ia i lenei itu. Ia faatalofa atu, faafetai le avea o le siufofoga o le laumua, le Samoa Capital Radio mau paaga faalogologo i le aso ma le aso. Avea lava oe ma faamanuiaga i le tatou tautua ia i lea foi aso ma le aso. Ia a la tatou tala mea faasolo le tatou mafutaga i lenei taeao i nai minute muamua, ia ona e faafofoga le isi ripoti i le tala o le tau, tala o le tai, suiga o le tupe, ia maua foi le avanoa mo faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Sosoo ai ma le polokalame o le tala faasolopito mea na tutupu i le lalolagi i lenei aso i le tala faasolopito o le lalolagi. Tala itula e 8, ia ona e faafofoga lea i le faaopoopoga muamua o tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou. Ia ona tatou tala mea faasolo ai lea i le polokalame o le ata o le taeao. Toe good morning, kia ora, kia orana, nisa bolivenaka, ia malo, shalom, assalam alaikum, ia faatalofa la lenei taeao i lo tatou atunuu. Ia lea ua amata foi ona mafuta mai le toatele i luga o le tatou Facebook ma le YouTube. Ia se taimi ona oo atu lea o le faatalofa ia te outou. Ia a o le a toe tala mai faasolo le tatou polokalame pipii mau pea i le vaa. Ia, o upu lava na ma le gagana na lelei i amataga o le tausaga. Tatou pipii mau pea i le vaa o Iesu a. O Iesu tatou pipii mau pea ia Iesu. Ia e manuia le tatou faiga malaga o lenei foi tausaga. Good morning, talofa. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao, sina vaaiga lenei i le tala o le tau, ia ma le tala o le tai aua foi au fuafuaga i le amataga o lenei vaiaso i le aso Gafua lenei, aso 13 Ianuari. O le tala mo le tau mo Wellington i lenei aso e pei ona valoia mai le Ofisa o le Vaai Tau, ia e faamalumalu ma aoao nisi o taimi o lenei aso, vaaia le matou la i le tele o taimi, ia mo tatou i le laumue Wellington, 16 tikeri le fua o le ea maualuga, 12 tikeri le fua o le ea maualalo. Faasolo atu le aso a taeao le aso lua lea mo le laumue Wellington e matagofie le sulu matagofie le la, lagi lelei le tau i le aso a taeao, 17 tikeri le fua o le ea maualuga, 12 tikeri le fua faamauina o le ea maualalo mo le aso a taeao i le laumua i Wellington nei. Tatou faasolo atu ia i le motu i luga, ia Kaitaia, ia Aukilani, Hamilton, Rotorua, Taupo, Gisborne, Tauranga, matagofie le sulu o le la, matuā manaia o le samasama mao'i o le la mo outou, ia i lenei aso e pei ona valoia mai le Ofisa o le Vaai Tau. Faasolo mai nai Palmerston North, ia faasolo mai foi nai Napier, Mastone, ia uiga foi lena o le tau lenei aso mo tatou. Vaaia le mata o le la i nisi o taimi, faamalumalu ma aoao i nisi o taimi, tuulu foi nai uaga mo outou. Faasolo atu i le motu i Saute, Nelsoni, Blenheim, Blenheim, Westport, Christchurch, Timaru, ia e faapena uiga o le tau vaaia le mata o le la i lenei aso aoaoa, faamalumalu i nisi o taimi. Se wana ai ia i nai Queenstown, ia faapena foi le motu lea o Stewart Island, ia matuā manaia le sulu matagofie o le la mo outou lenei aso, samasama mao'i foi ia le lanu lea ua aumai foi le Ofisa o le Vaai Tau mo outou i lenei aso Gafua. Tatou see atu i le tala o le tau si o tatou atunuu i Samoa i lenei aso e pei ona uiina mai e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa o le itula e 5 i le taeao nei i Samoa. O uiga o le tau, o se vaega o peau māmā o le ea o lo o i ai pea i luga o Samoa, faatasi ai ao ma timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. O fautuaga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo Samoa, ia o fautuaga foi mo lologa o lo o faamalosia pea mo vaitafe uma, ia ma nofoaga e aafia gofie. Mo Upolu ma Savaii i lenei aso e timu ma e mamafa ae pupuu i nisi o vaega faapea nai uila ma faititili, ia o savili e faatautau i nisi o taimi o le tala lena o le tau mo si o tatou atunuu i Samoa i lenei aso. Faafetai. Tatou see atu i le tala o le tai mo i latou foi sauni foi e fagotaina gataifale o le laumua i Wellington nei, faapena foi Mana ma Porirua. Wellington i lenei taimi o lo o sua le tai. O lo o sua le tai i Wellington i le taimi nei fuafua e pē i le tea o le itula e 11 i le taeao nei, ona toe sua lea i le agai atu i le afa o le 5 i le afiafi ana nei, ona toe pē lea i le afa o le itula e 11 i le pō ana nei. Mo Mana ma Porirua, o lo o pē le tai i le taimi lenei i Porirua, fuafua e sua i se taimi o le taeao nei i le toe kuata i le itula e 11, ona pē lea i le toe kuata i le itula e 5 i le afiafi ana nei, ia ona toe sua lea i le 11 i le pō ana nei. Ia manatua le saogalemu, manatua ofu faaola pe afai e agai atu i luga o ngā sami ma vai i lenei aso. Lelei foi le logo foi i le aiga, le taimi tou te agai ai, ia ma le taimi toe tou te liu mai ai. Ia manuia tele lenei aso i faiga faiva, ia ma le faagotaina o gataifale. Faafetai. O le Tala o le Tupe lenei taeao mo i latou foi sauni e lafoina a latou seleni i lenei aso mo i tatou i luga o le Faletupe le ANZ lea auina mai tatou Tala o le Tupe lea taeao ma lea taeao. Tasi le tālā Niu Sila maua ai le 88 sene Ausetalia. 88 sene Ausetalia. O le malosi o le tālā Niu Sila i le Malo tele o Amerika lenei taeao, maua ai le 54 sene. 54 sene. A o le malosi o le tālā Niu Sila i Samoa i si o tatou atunuu, tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 45 sene. Tālā 45 sene. Ia fai lava sina paʻū o le tatou tālā i lenei taeao. Ia manatua, manaia le faaaoga pea o nisi ia o auaunaga i luga o fale telefoni ma faletupe online. Ia, e le mailoa le aso gafua latou i nisi o faletupe i le momoliina o tou seleni i Samoa. Ia, o nisi na faamaumauga o lo o maua mai le ANC i lenei taeao. Ia, ua lafoina o tou seleni. Faafetai le agalelei, faafetai foi i lou sao i mea fai a nuu, ia o ekalesia, aemaise o tatou aiga i Samoa, faafetai le agalelei. O le avanoa faamanuiaga o soifua ma aso fanau, faamanatu atu pea le tatou imeli asofanau@samoacapitalradio.co.nz e mafai ona tuu mai ai sau faamanuiaga e tolaulauina atu i luga o le tatou polokalame. A lea ua taunuu mai le tatou faamanuiaga lenei mo le aso soifua o le tama matua iā Savainaea Leo Hunt o Levin. O ananafi, ia, le aso 12 o Ianuari na atoa i ai le 85 tausaga o lona soifua, 85 tausaga o lona soifua. O le molimau a Salamo o lo mataupu, ia, Salamo e 28 fuaiupu e 7, O le Alii o lou malosi ma lou talitā o ia, na faatuatua lou loto iā te ia, ona ou maua ai lea o le fesoasoani, o lea e fiafia ai lou loto, ma ou vivii atu iā te ia i lau pese. E viia lava le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i le lagi, ona o lana tausiga ma lana puipuiga iā te oe Lio, i nei tausaga e tele, ua mafai ai ona e aulia mai le 85 tausaga o lou soifua. E ui ina maua lou tino i mai, ae o lo o alofa mai pea le Atua iā te oe le toeaina, matou te tatalo ia alofa le Atua ma toe tului nisi tausaga se tele o lou soifua, tatou te mafuta ai pea i lenei olaga e le tumau. Alofa le Atua, foai lou malosi i le tino, ae silisili lou malosi faaleagaga. Faafetai mo mea lelei uma sa e faia mo tatou aiga uma i nei tausaga e tele. Momoli mai alofaaga o Berenice ma Tau Eu ma le aiga i Fasitotai, o lou uso iā Nuualiitia Peter Hunt ma le aiga uma i Vaitoloa, alofaaga o Laine mai Ausetalia, faapea foi ou aiga uma i Niu Sila nei. Faasilisili alofaaga o lau fanau, o fanau a lau fanau, ma fanau a fanau a lau fanau. Ia e ova i le masina o ou alofaaga mo oe le toeaina happy 85th birthday faamanuia le Atua soifua o Sau Hunt. Ia faafetai atu i le tinā le iā Sau Hunt ia mo le faamanuiaga le aso soifua o le toeaina iā Savainaea Leo Hunt 85 tausaga i le aso ananafi. O le mau lenei mai le Afioga Paia a le Atua mo outou uma lava faamanatuina outou aso soifua i le aso ananafi ma le aso ia faapena foi le faaiuga o le vaiaso. Maua mai lea i le tusi a Iosua, Iosua lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 9. Iosua le mataupu muamua fuaiupu e 9 e faapea le faitauina, Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma loto tele, aua e te fefe, aua e te mataʻu, auā o Ieova o lou Atua o lo o iā te oe i mea uma e te alu i ai. Manaia lenā mau lenei taeao, ou te le i fai atu ea iā te oe, ia e faamalosi ma loto tele, aua e te fefe, aua, aua e te mataʻu, auā o Ieova o lou Atua o lo o iā te oe i mea uma e te alu i ai. Ia, manaia lenā mau mo i tātou i lenei aso, aua lo tātou popole, aua lo tātou fefe, aua lo tātou mataʻu. Ia, auā e i ai Ieova lo tātou Atua iā i tātou i mea uma tātou te feoai ai, pei ona molimau mai ai le mau lenā i lenei aso. Manuia tele outou aso soifua, pesepese atu le Peace Chapel mo outou Iesu, ou te alofa iā te oe. Manuia outou aso soifua i lenei aso. Alofa tu noa ma galo ai. Toe faatalofa atu sina vaaiga lenei le tala faasolopito lalolagi i mea na tutupu i lenei aso i le aso 13 lenei o Ianuari. O le soo i le tausaga 1890, tausaga 1890, na avea ai ia le tamalii lea ia po o le susuga lea a Torpedo Billy Murphy, ia ma uluai tagata Niu Sila na manumalo i se fusuaga, ia faagatama o le fusuaga inā i le nuu lea o San Francisco, ia lea sa faiaina ai le alii Aialani le suafa ia Ike Weir, Ike Weir, i le aso la i le tausaga 1890, ia na manumalo ai Torpedo Billy Murphy ia i le featherweight boxing title i le tausaga nei 1890. Le uluai tagata Niu Sila, ia po o le tagata fusu foi a Niu Sila, na manumalo i se fusuaga ma le alii Aialani na o Ike Weir i le aso nei. O le aso lenei i le tausaga 1915, 1995, ia na i ai se mafue e tele na tulai mai nā i le nuu lea o Italia i le nuu o Avezzano, Avezzano i le atunuu o Italia, pe a ma le 100 kilomita mai sasae o Roma, na maliliu ai tagata e 30,000 ma ona tupu. 30,000 ma ona tupu. Ia, 30,000 ma ona tupu tagata na maliliu ai i le mafuie lenā i le nuu o Avezzano i le atunuu o Italia i le aso lenei tausaga 1915. O le aso lenei i le tausaga e 2000, 2000, ia, o le CEO o le auaunaga lea a le Microsoft, ia po o i latou ia le kamupani lea na faavaeina e le susuga ia Bill Gates, ia le lauiloa i le lalolagi i tulaga o computer, ia ma masini o tekinolosi fou o le Microsoft. O le aso i le tausaga i le tausaga 2000, ia na faamalolo mai ai o ia i lona tofiga, ia ma faamavae mai ai i le Microsoft i le tausaga nei, i le aso nei i le tausaga e 2000. O le tausaga nei i le tausaga 2001, na i ai foi se tasi o mafuie i le atunuu lena o El Salvador, El Salvador, ia ma na maliliu ai ia le silia i le 1000 tagata i le aso lenei i le tausaga e 2001. Ia ma le tausaga nei le le aso nei le tausaga 2012 o le vaa meli ia e faaigoaina o le Costa Concordia ia na goto pe na magoto i lenei aso ia na maliliu ai tagata e 32 ina ua faaletonu ia nisi o vaega o le vaa lena vaa meli lena o le Costa Concordia le aso nei tausaga e 2012. Ia o le tala faasolopito lena i mea na tutupu lenei aso i le tala faasolopito. Toe maua se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Faafetai. Mea ia e. Siufoa matou afio lau faipese le tipa ula, ia, o le pesepesega aua foi, ia, 50 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa. O lea ua tatou nuli itula e 8 usi mai le faafofogaaga i tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou. Ia, tatou toe talatalanoa, ia, pe a maea tatou tala fou lenei taeao. Faafetai. Ou te faatalofa atu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa mo le amataga o lenei vaiaso, o se mai le faafofoga. O le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na faamuta aloaia ai i se pepa o faamatalaga mai le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Doctor Naomi Mataafa, tiute ma galuega po o tofiga o le sa avea ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. I le maea tapunia aloaia ai o le vaiaso sa tatalo mo anapogi ma talosaga a le atunuu, sa taimua ai faauluuluga o le atunuu. Na faalauiloa mai loa le finagalo ma le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i se pepa o faamatalaga. Ma ua manino i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, tulaga tau i le Tulafono ma le Faamasinoga, peitai, e i ai aafiaga i tofiga faale-Malo ma aiaiga i lalo o le Tulafono Faavae a le atunuu. I le pepa foi o faamatalaga o lo o saunoa i le Tamaitai Palemia, ua maea ona feiloai ma le Minisita ma faailoa i ai filifiliga e lua e ao ona filifili ai, o le faamavae ma le faamuta o le tofiga. Na faamanatu foi e Fiame i lana pepa o faamatalaga o le tausaga e 2017, a o avea lava le Afioga ia Laauli ma Minisita o lea foi tofiga, sa i ai foi moliaga na faasaga ia te ia, peitai ina ua tapa lana faamavaega e faamavae i le mataupu lenei, e le i taliaina e lana afioga i lana faasilasilaga na tuuina i luga o upega tafailagi. Na i ai ni faatalatalanoaga sa tuuina mai, ou te faamavae aloaia i le Kapeneta. Peitai, tautala ma le agaga faaaloalo, e le mafai ona ou faamavae aloaia ae le i sailia le amiotonu i le Faamasinoga. Afai lava e sau le iuga o le Faamasinoga, ou te sala, ona sagatonu lea o lau faamavaega. Peitai, e le mafai ona ou faamavae i se mea o lo o taoto ai le talitonuga o lou loto, e mamā au ma nei mea uma. Ui o lea Samoa, e ui lava ina ou le taulimaina le tusi aloaia o le faaiuga mai le Afioga i le Tamaitai Palemia le faasilasila atu ai, ua ou talia, ua ou talia ma le agaga faaaloalo ma le loto maualalo le faaiuga ua aumai i le aso. Ae na faamanino foi e le Afioga i le Minisita. E le i faateia foi lou tagata, ona sa ou tapena lava, po o fea lava e aga i ai le faaiuga a le Tamaitai Palemia mo au, Samoa ma lau faafofoga, sa ou tapenapena lava ona o le finauina o le amiotonu i lenei mataupu. Le paia e o le Faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, o le a le faaiuga ua outou tuuina mai i le aso, ua ou talia ma le agaga faaaloalo. Ae ou te le tulai gugu, momoli le agaga faafetai ma le agaga faagaeetia ona o lou tofiga sa tuuina mai ia te au ou te tautua ai mo Samoa i le amataga o lenei Paeaiga. O le aso 4 o le masina fou, o le a amata faagasolo ai loa le iloiloga o lea mataupu i le Faamasinoga. O lo o faagasolo suesuega a le Ofisa o Leoleo i le maliu o se alii talavou e 19 tausaga le matua na maua o lo o taatia i luga o le alatele i le afioaga o Solosolo, o lo o masalomia na sipaka i se uaea eletise. O faamatalaga na tuuina mai e se tasi o sui o le afioaga na tupu ai le faalavelave, o uaea po o poumoli na faaleagaina mai le malosi o suiga o le tau i le faaiuga o le vaiaso, lea ua aafia ai le ua maliu. Ma ua talosaga foi le aiga o lea talavou i le atunuu ina ia tuuina i lalo ata na o latou tuuina i luga o upega tafailagi, a o taatia le latou tamaitiiti i luga o le alatele mai le faalavelave na tulai mai. E toalua lea ua molia e leoleo mai le faalavelave lea na tulai mai i le faaleagaina o meatotino o le faletalimalo o le taumeasina i se vevesi na tulai mai i vaiaso ua tuanai. O le faaleagaina o ni meatotino ua molia ai i laua ia, peitai e toatasi ua i lima nei o leoleo, ma le isi toatasi o lo o tausailia, ma e o lo o masalomia e malaga mai atunuu i fafo. Na faailoa foi e le pule o le faletalimalo o se aafiaga tele e le gata i meatotino, ae faapena foi le aufaigaluega a o taumafai e taofiofi le vevesi sa tulai mai. Ma e o se faalavelave tele muamua lea ua feagai ma le faletalimalo talu ona faavae mai. Ua momoli mai le agaga faafetai tele o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, le tina ia Siliniu Lina Chang, mo ana paaga uma o uō, o kamupani ma ekalesia ma tagata taitoatasi, na faailoa lo latou agaga alolofa i le tausaga ua mavae 2024, e ala i oloa eseese faapea foi taumafa, o seleni, o vaiinu, o galuega ofofua mai kamupani ma pisinisi i le tausiga lea i le lata i le 100 fanau o lo o tausia ma vaaia e le Toomaga mo e Puapuagatia. Saunoa le Peresetene ia Siliniu Lina Chang, e le o galo le alofa mai i le atunuu ma ana paaga. O tala fou ia mai Samoa, faamanuia le Atua i fuafuaga uma le a feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 13 Ianuari 2025. Sa faaalia le Palemia Christopher Luxon o le maliliega fefaatauaiga o le CEPA po o le Comprehensive Economic Partnership Agreement o le a faaitiitia ai i le silia ma le 98% le tiute o oloa a Niu Sila e auina atu i le United Arab Emirates. O le aso e malaga atu ai le Palemia i le United Arab Emirates e molimauina le sainiga o lea maliliega fou. Na saunoa Luxon, o le atunuu lea o lo o galulue ai tagata Niu Sila e 4,000 o lo o aumau ma galulue ai. O le a molimauina e Luxon le sainiga o le CEPA, o le a auai faatasi ai ma le Minisita o Fefaatauaiga Dot McClay. E 1.3 piliona tālā Niu Sila le tupe e maua i fefaatauaiga i le va o atunuu e lua i le taimi nei. O le a toe faatumu e se faletupe le tupe a se tamaitai na faaseseina e se tagata na vili ma faafoliga o ia o se tagata faigaluega a le faletupe. Na suesueina e le Ofisa o Sulufaiga i Mataupu i Faletupe le mataupu a lea tamaitai i le masina o Tesema i le tausaga talu ai. O le tala lea taulealea i le tamaitai, o le a tapuni mo se taimi le tumau lana teugatupe ma aveese ana tupe ua uma ona faatulaga e totogi ai ana aitalafu, ma o le a tuu atu foi i ai ni numera e mafai ona faatino e le tinā lea gaoioiga. Na siaki e le tinā i luga o le upega tafailagi le numera o le telefoni na valaau atu ai lea tagata ma iloa ai sa tutusa lelei ma le numera o le telefoni a le faletupe. O le ala lea na ia usitaia ai faatonuga na faaoo atu ma lona le iloa o se tagata taufaasese. Ae na masalosalo ina ua fai atu le tagata na vili atu e moomia le ave o lana tupe i se isi teugatupe e sefe ai. Mulimuli ane na telefoni le tamaitai i le faletupe ma iloa ai o se faiga taufaasese. Ua uma ona aveese le taulealea le $30,000 mai lana credit card, ae na toe taumafai e aveese foi se isi vaegatupe tele, peitai, na poloka ai loa e le faletupe. Ua faatonuina ai le faletupe e toe totogi le $30,000 a le tinā. Faaopoopo i ai le $1,000 ona o le faatuai o le faatautaiga o lana mataupu. Ua faailoa e le Iuni a Tagata Faigaluega i Taavale Fuimu ni o latou popolega e uiga i le tulaga faaletonu o i ai taavale fuimu ma isi mea faigaluega faapitoa, ona e i ai lo latou manatu e lamatia atu ai ma soifua le aufaigaluega faapea foi ma le atunuu lautele. Ua tele lava lipoti o taavale fuimu e leaga pe faaletonu i nai masina ua tuanai atu, pei ona faaalia e le New Zealand Professional Firefighters Union. Ua faaalia e le Sui Peresetene o le Iuni, Martin Campbell, e i ai se taavale fuimu mai le ofisa i Avondale na leaga o faatino le galuega ma sa faatalitali le aufaigaluega seia avanoa se taavale e sui atu. E faafa foi ona leaga le taavale fuimu lea na sui atu i le vaiaso talu ai. E le i lava foi taavale e sui atu i taimi ia e ave ai taavale fuimu e faaleleia ma toe faafou. E tusa ma le fitu taavale na sui atu mo se taimi le tumau. O lo o i se tulaga e le lelei atoatoa, e le i lava foi taavale fesoasoani i aso taitasi mo galuega. Ua valaau le iuni i le FENS po o le auaunaga mumu ma faalavelave faafuasei ina ia vave faia se fofo i le faafitauli. O le a tapunia le Desert Road i le va o Turangi ma Waiouru mo galuega toe faaleleia i se umi e lua masina amata atu i le aso. Na faaalia le Waka Kotahi NZTA po o le felauaiga a Niu Sila e 16 kilomita le umi o le auala lea e toe faia i ai galuega toe faaleleia ma toe sui alavai faapea foi galuega e toe faia i le ala laupapa o le maga toetoe nui. E 50 tausaga le umi faatoa toe sui le deck lea ua maea ona toe fau mo le ala laupapa i maga toetoe nui. O lo o ua i ai faasino ala mai mātu i le agai i Saute i nisi o magaala o le a aafia i lea galuega e 30 i le 40 minute o le a toe faaopoopo i le umi o taimi o feoaiga i ia auala. O le faalua ai lea ona tamoe o le alii o Stefan Oswish i Aotearoa, ma atonu o ia le ulua'i tagata i le atunuu ua faatuina lea matatia. O lo o i ai lona faanaunauga ia maua ai se tupe e tasi le miliona tālā mo le poloketi o le Last Chance Project. O ni faalapotopotoga e lē sailia ni polofiti, ae naunau e faaleleia le soifua maloloina ma le soifua laulelei o le itupa o alii i totonu o Niu Sila. Na ala ona filifili e Oswish lea poloketi ona o lona uso na pule i le ola. Sa fesootai lona uso i lea faalapotopotoga ina ua feagai ma faigata i le lua tausaga ua tuanai atu. Na amata ona tamoe Oswish i aso taitasi talu mai le aso muamua o Oketopa. Na o ni nai aso sa malolo ai ona o le faaletonu o le tau. E toatolu na fesoasoani pe lagolago i lana taumafaiga, a o lea ua totoe ai na o le toalua o lo o mulimuli lava iā te ia i ana tamoega i le atunuu atoa. O tupe uma e maua mai le tamoega, saili tupe a lea taulealea, o le a faaaluina i fomai ma fau ai se fale po o se nofoaga autū mo le Last Chance Project. E oo mai le aso ananafi, ua oo atu i le $134,172 le tupe ua maua i lea sailiga tupe. Ua faamoemoe Oswish ina ia tini lana tamoega i Cape Reinga i le aso 22 o Ianuari. E toatasi se tagata na maliu ma le toafa na manunua ona o se faalavelave tau taavale i luga o le State Highway 2 e lata i Wairoa i le taeao o le Aso Sa. Na faaalia e leoleo e tasi le taavale na tupu ai le faalavelave. Na auina atu e le falemai tagata e toafa na manunua. E toatasi foi se tagata na lipotia na maliu i se faalavelave ina ua lavevea se taavale ma se uila afi e lata i Palmerston North i le aoauli ananafi. Ua faamaonia e leoleo le faalavelave na pauu ai ni tupulaga i lalo ifo o le tai 18 tausaga le matutua i se tofe i Coromandel i le po le Aso Toonai. Sa fesiligia e le Leitio Niu Sila leoleo i se faamaoniga ma taua ai le matutua o ia talavou. Na taua le Matagaluega o le Faasao o le auala i le Hahei Beach lea na maua ai ia talavou e le o se auala a le Matagaluega ma o lo o i ai lava lapataiga a le Faasao i auala e tatau ona uia pei ona lipotia. E lua ni faigamalaga le Inter-Islander na lē faataunuuina i le aso ananafi ona o le sou o le sami o le malaga a le Aratere mai Wellingtone ma le toe foi mai Picton i le lata i le 9 i le po anapō. Pei ona tusia i upega tafailagi o le loulouā o le tau na ala ai ona tolo ia femalagaaiga. Na faaalia le Blue Bridge e leai ni suiga i a latou faigamalaga i le taimi nei, peitai e ono uumi atu taimi o faigamalaga. E oo mai le afiafi ananafi, ua maea ona tape se mū na aafia le Coromandel Peninsula. E le i faigofie le vaega tinei mū le tautinei o le afi ona o le malolosi o savili le Black Jack Road i kua o Tunu ina ua amata le mū i le aso Toonai. Na toe amata le galuega helikopa le taeao analeila e mataitu ni vaega o ono ola pea mai le afi. Na mafai foi ona tape se mū i Taupo i le aso ananafi i le pitonuu o Farewaka, a o le i oo i le 12 i le aoauli. Ae o se vaaiga i le mu i Los Angeles i Amerika, ua lipoti ai faapea e oo mai le afiafi ananafi taimi Niu Sila, ua oo atu i le toa-16 ua maliliu ai. O le malolosi o savili na vave ai le sosolo a le mu, faitau afe tagata ua leai ni mea e nonofo ai ina ua faatamaia o latou fale. Faitau piliona foi pili o le a feagai ma kamupani inisiua, ae ua folafola e Peresetene Joe Biden se fesoasoani a le Malo tele. E ono isi afi na mumu solo i vaega o Los Angeles talu mai le Aso Lua, ma o lo o i ai le talitonuga e ono faaopoopoina le numera o tagata maliliu pe a oo atu le au tinei mu i fale taitasi ia ua faatamaia. Ua silia ma le 22,000 eka ua mu. O lapataiga a le Ofisa Vaai Tau e atili faateleleina savili o Santa Ana le o lo o tapiliina ma vave ai le sosolo a le afi e oo atu i le pō o le Aso Gafua ma le taeao o le Aso Lua. O lo o faagasolo suesuega po o le a le mafuaaga o le mu. Na toe foi nisi o tagata i Altadena e vaavaai o latou fale po o i ai ni vaega mafai ona toe faaaoga, peitai o le tele lava ua liu efuefu. O le popolega o le toatele i Altadena ina ne i faamuamua i tua i ai tagata mau oloa ma iu ina le atoatoa tupe e tatau ona tuuina atu e kamupani inisiua i tagata e vaivai la latou finau mo inisiua o latou meatotino ua faaleagaina. O lo o mu ai ma fale o nisi o tagata autū iā Tatifaga. O se tau aofa'i taumatemate i lenei taimi a le AccuWeather o mea ua faaleagaina, ua oo atu i le 135 piliona tālā tupe Amerika e oo atu lava i le 150 piliona tālā. I taaloga, na toe fāiaina foi le au soka le Phoenix o Wellingtone i le taamilosaga o le A-League i le taaloga ma le Adelaide United e 2 i le 1. O le lima ai lea o fāiaina le Phoenix i a latou taaloga mulimuli e ono, ma sa toe vaai ai ni sasi na mafua ai ona maua ai a le Adelaide United. Ua tumau ai le Phoenix i le tulaga 10 mai le 13 o au o le taamilosaga, ae ua see atu nei Adelaide i le tulaga muamua e tasi le ai o lo o muamua ai le au a Aukilani. O le isi taaloga a le Phoenix e fai ai i Wellingtone e taaalo ai ma le Sydney FC. Tele le fāiaina o le au kilikiti a Niu Sila i le taaloga ma Sri Lanka i le malae o Eden Park i Aukilani. O taaloga ia e taitasi aso, e 290 ai na tā e Sri Lanka, peitai e na o le 150 ai na mafai ona tuli e le Black Caps. Peitai, e ui i le fāiaina ae ua manumalo Niu Sila i le taamilosaga e lua manumalo i le tasi. O Matt Henry o le tama taalo o le taamilosaga ona e iva pē i olo na ia mauaina i taaloga e tolu. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. Malo faafetai lena ua faafofoga le tatou atunuu i le faaopoopoga muamua o tatou tala fou ma tatou tala mai Samoa. Tatou tala mai Samoa tapenaina e le susuga ia Tasesa Sam. Tatou tala fou ia i Aotearoa Niu Sila nei ia tapenaina e le tamaitai ia Savelina Kasiano. Momoli le faafetai ma le faamalo i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao. Ia, se taimi ona ma faatasi atu lea ma le tuafafine ia Savelina. Ia, e taitoloina foi le tatou polokalame o le ata o le taeao ia i lenei aso gafua. E i le manatu o tatou faasilasilaga ia ma nisi foi o vaega e fia faalauiloa ia i nai minute muamua. Ia ona maua lea ma le tatou fesootaiga i Samoa i le afioga ia Lauano Ati Ilaoa, sina tatou ripoti mai Samoa i lenei taeao i nisi o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu, i mea o le a tutupu, ia aemaise foi ia le auai atu ai o le afioga ia Lauano i lenei vaitaimi i lo tatou atunuu. Faatalofa atu ai lenei taimi o le taeao i le susuga ia Sefelina Vahoa, ia le faletua ia Sefelina le mafuta mai lenei taeao. Faatalofa atu foi ia Ruta Mataitu le mafuta mai, good morning, talofa, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Faavale Lau Lafou Semi, a le Fua Semi, malo le soifua manuia lenei taeao, good morning. Malo le soifua manuia le susuga ia Teresa Ene, le faletua ia Teresa. Faatalofa i le afioga ia Faumuina Muagutia, le mafuta mai lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia faatalofa atu foi ia Mafoe Eric, le susuga ia Vaimalu Leafa mai nai i Lower Hutt, good morning. Ia faatalofa atu foi ia Aloma Mano, le mafuta mai lenei taeao, Eti Vala Vala, good morning, talofa. Faatalofa atu foi i le tina ia Rachel Sifa, le mafuta mai nai Glen Innes i Aukilani. Wilma Atoa Aiono, good morning. Ia Jeremiah Maua, malo le soifua manuia. Sarah Faanati, faatalofa atu nai mafuta mai nai Hobart, Tasman i Ausetalia, Auola, talofa. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau lagolago ia Leauanae Sam Uemai, good morning, malo le soifua manuia. Ia o Palepa Silago le faa bonjour mai nai Falani i lenei taeao, bonjour. Ia, good morning. Amelia Faamoana, malo le soifua manuia. Susuga i le faafeagaiga Pastor Tapuai, ia, paogo nofoaiga le mafuta mai Samoa, ia, viia le Atua fegaui i Sila. Elenoa a Kwan Him le mafuta mai lenei taeao, Pele Tagaloa, ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Silulu Bolton, ia, tina ia Silulu, malo le soifua manuia. Tarini Barb, good morning. Ia, o Amy Roberts, ia, o Papali'i Sina Leo, ia, o Ulalia Leala Manua, malo le soifua manuia. Ia, o i latou ia o lea ua faatalofa mai lenei taimi o le taeao. Vaalele Mati, good morning, malo le soifua manuia mai nai Otara i Aukilani. Faatalofa atu ai lenei taeao. Faafouina Tanielu, Papa Toetoe, malo le soifua manuia. Ia, viia le Atua, avea outou ma faamanuiaga i le tatou polokalame i lenei taeao. Le faagaloina foi a tatou paaga i luga o le tatou alaleo 106.14 mo maimau e pe ana mafai ona ou iloa atu outou suafa, ia, te outou o lo o mafai ona mafuta mai, faafeiloai atu foi outou lenei taeao. Ia, a o le faafeiloai faalauaitele lena, good morning. Talofa tatou ai sina faafiafiaga, ia, ona soo mai lea o nisi o faasilasilaga e fia logoina atu, ia, ona tatou fesootai loa lea i Samoa i le afioga ia Lauano Atilaoa mo sina tatou ripoti mai Samoa i lenei taeao. Ia, le pesepesega lenei o le Pua Samoa, e faatalofa atu ai ia i te outou uma lava o mafuta mai lenei taeao mai le 5 Stars Pua Samoa. Tau so sei i le pua Samoa Masuki sauula Me moso oi manogi Fatu sau pese i pesenga malie Fiafiagana e se le matagofie Lagi mai fisaga Tatafa mai o ata E pua Samoa E moomia e tagata Ke se laula lelei I le pua Samoa Manaia le vaai Le lalolagi atoa. Ua papae nei i fatu matie ti'a o le tautiaga nai le faasaleleaga ae tofu malemo le ti'a a tietie o le ola i le Alataua ina ua mamanu taloa sa o Samoa. Ua tofu popoto foi le laau a le tamaitai o le afa lava na falo mai le paepae tele o le Tuimanua ae taofi i fili ma puletuu auā aiga ma le toafa. Ua mau faataa ai le afenoa o ou paia Samoa, tulou. Ae se talofa i le magalafuola sa Utusalefu ua mou atu, a o le taualuga o aso tele o Manua ua tosilua. Lou taimalie foi ma le vaigaifio ua le nanea a o le vai a Sialii ua mai talu sili ma vai o fai. Ua sola lou faamoemoe, ua segia lou pale, ua lafo pulu i vai a o taumaga ua tafea ai, ina ua afe mai le finagalo o le Atua i si o matou fale tofa. I le loto ua tumu i le faavauvau e faasilasila atu ai le valaau a le Atua i si o matou tinā peleina, Totoa Tapua'i Vaa. Ua lagia ai nei matanofo e afio ai le tama taumanava a le aiga Tauaana. Ua malepe le faavae o le maota o le filemu na utu ai loimata i Matautu e afio ai nanai, auā ua tuumalo tafai faalua. Ua le susua le alofi o Malo le tau ina ua lagia sama'i lauago e afio ai Lupematasila ina ua tuumalo Amituanai. O le lagia lava lea o maota e fia e afio ai le aiga Tauaana ma la latou tama. O le lagia lava lea o Falevai auā Faasavalu ma lona aiga o Salū ma Auvaa-i-Peau. Ua le nanea upu o le galu e fa ma tulo salogo, tagata o le vavau ma Falelatai. Ua lagia le tupua i Malaeola e afio ai le faalagilagi o Satuala ia Tuala ma lona falesefulu o Salā ma lona falevalu, auā ua tuumalo le fale naoti. Ua lagia nei le tupua i Gafoaga e alaalatai ai Vaifale ma nofo o lona aiga, faapea Paepaetele auā Tevaga ma lona aiga, auā ua valaau le Atua i le afioga ia Nunuiasoelelei. A o so'u taupegaafa sa ou malu ai ua lagia ai nei i fetoloai, auā le susu o Samoeleoi ma le Maopu ma alo o le Lilomaiava. Ua usu le fono i le falesefulu o le Atotogia o le mamalu lava lea i le Alataua. Ua sala le lagoele ua oto le moemoepepe, o le finagalo lava o le Silisili Ese. Matou te faasilasila atu ai i le agaga maualalo le polokalama o ona toe sauniga. Sauniga faaleaiga, Aso Sa, aso 12 o Ianuari 2025, i le Pine River Seventh Day Adventist Church, 29 Hughes Road, East Dakabin, 4508, i le itula e 3. Sauniga falelauasiga, Aso Lua, aso 14 o Ianuari 2025, i le Tuatusi 3 Plume Street, Redcliffe, Kuiniselani, 4020 i le itula o le 8:30 i le taeao. Afe magalo ia so matou faatauvaa i le agaga e tumu i le faaaloalo, ia taofi le Malo. Sainia ma le avatele, Rev. Absaloma ma Elepise Taeleipu, Rev. Tavita Malagi Aiomata, Lupematasila Tapua'i Leilua Viali Vaa, Nanai Matuaiala, Misa Tavita, Nanai Sua Faiaoga, Nanai Etene, Nanai Lave, Salu Tilati, Losivale Tufatu, Leala Aloalii, Vaifale Malesi, Leilua Ionatana, Nanai Muliagatele Vaa, Tavita Vaa, Tevaga Allan Vaifale Suliasi, Paolo Magafa ma le aiga potopoto. Faasilasilaga tāua. E tusa ma lo matou tulaga e avea ai ma ofisa faasalalau, matou te tausisia Tulafono ua saunia e le Broadcasting Standards Authority. Afai e fia faia sau faasea i se mataupu na e faafofoga i ai i le Samoa Capital Radio, e tatau ona lafo mai lau faasea tusitusia i le Tuatusi 51 Mungavin Avenue, Porirua, Ueligitone, pe o le imeli mai tealu dot moresi at samoacapitalradio dot co dot nz. E tatau ona faia i totonu o le 20 aso faigaluega talu ona faia le faasalalauga. Afai e le o faamalieina oe i se faaiuga ua tuuina atu, e mafai ona tuuina sao lau faasea i le Te Mana Fanoga Kaipāho po o le Broadcasting Standards Authority. E maua nisi faamatalaga i le faagasologa e fai ai aloaia lau faasea i le upega tafailagi bsa dot govt dot nz. Faafetai. Malo faafetai o lena ua faafofoga le tatou atunuu i nisi o faasilasilaga e fia logoina atu. O lea i le tatou faasilasilaga lenei, ia, o le lotu faamanatu faaletausaga a le aiga Sa Petaia i Wellington. E faamanuia atu le tausaga fou i whānau uma le usoga a le aiga Sa Petaia i Wellington ma ona nuu tuaoi. E manatu sa maua e outou uma se tausaga fou fiafia ma le manuia mai le Alii. O le Aso Toonai aso 18 o Ianuari 2025 o le Aso Toonai nei, o le a faataunuuina ai la tatou lotu faamanatu e pei ona tatou masani ai i tausaga taitasi. O le a faataunuuina lea i le malumalu a le Ekalesia PIPC Newtown i le corner Constable ma Daniel Streets i Newtown. O le taimi o le sauniga o le 10:30 i le taeao. Faamanatu atu ai ia le tatou faitoanai ma le lafoga a lālā taitasi e pei ona masani ai i le Aso Toonai. I le Aso Toonai ma lafoga e faia taitasi e pei ona masani ai, ia o lea e valaau atu ai ma le faaaloalo i suli uma o le aiga Sa Petaia i Wellington ma ona nuu tuaoi ina ia tatou auai faatasi uma mai e na o le tasi lava le aso o le tausaga tatou te mafuta ai. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le telefoni 022 421 6077 022 421 6077. Talosia o le a tatou feiloai ai i lea aso i le alofa o lo tatou Tama i le lagi. Faafetai Savea S. Petaia ia Tauavea o le Failautusi, Faimasui o le Susuga ia Tiatia Liko, ia o le Taitai o le Aiga Sa Petaia i Wellington, e faasilasilaga lena faafetai. Ia, o le ua tulai mai le tatou taimi ua toe 29 minute o toe nei ona ta lea o le itula e 9. I ai le manatu, o lea la fesootai atu i Samoa i le afioga ia Lauano Ati Laoa, ia toe faatalofa atu ia Kioa Isaia Sofai le mafuta mai lenei taeao. Good morning. Faatalofa atu foi i te susuga ia Malutafa na e ma faalogologo mai nai Wainuiomata. Ia o Faapene Taanoa, malo le soifua manuia. Good morning. Ia faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei taeao. A tatou o le faafiafiaga nei tatou fesootai atu i Samoa i le afioga ia Lauano Ati Laoa mo sina tatou ripoti i lenei taeao. Ia ua foi nisi o mea o lo o tutupu ia i lo tatou atunuu i lenei taeao. Jerome Gray, faanānā Jerome Gray mo le faafiafiaga pei o a uma i lenei taeao i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua o le tatou polokalame o lo o tatou i ai ia i le ata o le taeao. Ia e faamalo atu le tatou atunuu ia o le onosai ma le lavapapale mai ia i lenei foi taeao o le aso Gafua i le amataga o galuega fai ia a lo tatou atunuu. Ia la sui atu le pese lea mai le susuga ia Jerome Gray. Pei o auma le fiu i fafati oku nei mata le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi Na ou le tiu i whamatalaoa talu le alofa ua atoatoa pele ea Le i ngalo i tai sau faasoa. E tumanu ae lilia i le feagaiga ua osia nei ni mo vave ei se miti po se lia. Lo'u alofa sa faalilo faanaunau atu e iā oe la ulupe ua gata ai lo'u faamoemoe. E pei o se ie folasia i malae le malosi o lo'u manao ua vilivili faamanu mai luga o puao. E ia tu o le fetuao tausami mai manu o le vaveao le iliaina pupu pe atamamao. Pei o auma le fiu i fafati oku nei. Ia, toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao fiafia o lea ua maua le afioga ia Lauano Ati Laoa, ia ma le tatou fesootaiga i si o tatou atunuu i Samoa i lenei taeao aua sina tatou ripoti. Faatalofa atu i lau afioga Lauano i lenei taeao, malo le soifua manuia i lau afioga. Manuia foi le tausaga fou. Talofa atu foi i lenei taeao fou, Murray, malo lava le usupo, malo foi le galulue, manuia le tausaga fou, e le gata ia te oe ma le tatou ofisa, ia ae faapea foi ona faamanuia atu ai i le mamalu tele o si o tatou atunuu i laumua, ia aemaise foi o isi vaega uma o oo atu i ai le tatou auaunaga lenei. Talofa lava, malo le lagi e mama ma le soifua laulelei. Ia, tatou fai faamalo foi i lenei taeao i lau Afioga Lauano. Ia, manaia, aumai se tatou ripoti o a mai si o tatou atunuu i le amataga o lenei tausaga i tulaga o le tau, ia aemaise foi ia le fegasoloai o le tatou atunuu i lenei vaitau o le tausaga. Malo faafetai. Ioe, o le aso ananafi na toe oso lelei ai le la, ia ma faapea ona foliga mai ua amata ona toe to'a mai tulaga o le tau. Pei ona silafia o le lua vaiaso ua mavae atu nei, ia, sa feagai ai Samoa ma tulaga loulouā ma le faaletonu o le tau, e le gata i timuga, ia, ae faapea foi i savili, ia, ma tulaga loulouā lava na tele ina afaina ai lolovaia le taulaga, e le gata i Apia nei ma le talafatai o le taulaga, ia, ae faapea foi i nuu i tua i le agai atu i Sisifo ma Sasae, e le gata i Upolu nei, ia, ae faapea ai foi ma le motu tele i Salafai. Mali. Ona o uiga faaletonu lava o le tau, pei ona faaalia mai foi e le Ofisa o le Tau, na mafua mai, ia, ona e i ai le afa lea sa i i Salane o Niue faasolosolo atu ai i Toga. Ia, pei o i ina na mafua mai ai auga faaletonu ia o le tau, ia, ma tūtū ai i luga o Samoa, pei sa umi lava se taimi o taoto i luga ae o Samoa ia tulaga faaletonu ia, e pei ona molimauina foi e le mamalu ua toe taliu atu i le lua vaiaso ua mavae atu nei. Ae pei la o ananafi i le maleifua mai foi ma le Sapati paia o le Alii, ia lea na toe vaai ai le mata o le la, ia ma amata mai ai lava ananafi, ia ona faaleaogaina ia lapataiga o matagi malolosi, Mali. Timuga, ia ma faasolo mai ai la i le aso, ia lea ua toe susulu matagofie lava le la, pei foi nai savilivili laiti, ia ae pei ua faafetai i le alofa ma le agalelei o le Alii, ia lea ua foliga mai ua toe amata ona foi i tulaga masani, ia le tulaga lautele o le tau i si o tatou atunuu. E leai se mea e faapopoleina ai ia le tapuaiga a si o tatou atunuu o lo o manatu mamafa mai ma popole mai i aiga, o lea ua toe foi i le tulaga lelei ia uiga o le tau. Ia mo le mamalu foi o lo o foufou toe foi mai i lenei vaiaso, ia pei o tulaga na e ui ai ina sa faaletonu ma louloua le tau. Malie. Sa mafai lava ona taunuu mai ma malaga ese atu ia vaalele, e ui ina sa taofia faigamalaga i nisi o aso i le va lea o Samoa tatou, ia ma Amerika Samoa, ia ona o tulaga lava ma puipuiga o le saogalemu. E oo foi i le uafu latou, ia sa le i taula ai ni vaa ona o le sousou o le gataifale, ia talosia, ia o lea o le a toe foi i tulaga masani ia uiga o le tau i si o tatou atunuu nei. Pei o le tulaga aoaotetele lena, ae o lo o manuia lava ia le tatou atunuu i le matau atu i ai, seia vagana ai la tulaga na e pei ona tele ina faaletonu ai ia nisi vaega o le alatele, ia ua taetae se i tulou, ia ona o le mamafa o lologa. Ia atonu o lea o le a faaaoga ia lenei tulaga lelei ua i ai o le tau, ia e toe fonofono ai ma toe tau faaleleia, aemaise lava le taulaga i Apia i Fugalei e pei o le vaega lava lea e masani ona afaina tele i lologa, ia o lo o tumau pea ona feagai ma na faafitauli. Ia ae o se tala puupuu atu lea i le tulaga o le tau i nei si o tatou atunuu, Murray. Malo faafetai lau Afioga Lauano, faafetai foi, viia le Atua maua foi ia si nai tala na, ia ua toe maua sina masele foi, ia aemaise foi ia le tulaga o le tau na ua toe i ai le tatou atunuu i lenei taimi. Ae lau Afioga Lauano, ia manaia ia tatou talatalanoa i nisi o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia o lo o fia faafofoga foi lo tatou atunuu i nisi foi o vaega ia ona mafai ona e auai atu ai, ia ma se vaaiga foi lautele i le tatou atunuu. Ia aua o lea e fai lava ma malaga atu le toatele o le tatou atunuu, ia i nisi foi o fuafuaga faaleaiga, ia o fuafuaga faale-ekalesia i lenei vaitau i le amataga o le tausaga. E mo'i lelei lava, e pei lava ona silafia, ia ua lelei lava nei ona po i le tele o vaalele ua mafai ai ona fesootai mai Niu Sila faapea foi ma Ausetalia, ia ua faigofie ai femalagaaiga i le tele o faamoemoega e le gata o mea faaleaiga ae o fonotaga ma mafutaga faale-Ekalesia, ia pei o lo o matauina le toatele pea o si o tatou atunuu o lo o autovaa mai fafo, e le gata iā tatou i ina i Aotearoa, ae faapea ai foi i Ausetalia latou, o Amerika, ia ma isi itu o le kelope o lo o fai malologa mai, ia ona o le fia auai. Tele ia o mea o a foi nei o safa'i, ia sa molimauina i le tele o afioaga i le vaitaimi ua mavae atu nei. Ia ae le gata i lea, o isi foi o faalavelave o mea o faaipoipoga. Malie. Ia, o le matau i ai i le fale lea sa i ai maua i le taulaga. Ia, ua le faailogaina o aso ia pei lava sa gata le fai o faaipoipoga i Aso Toonai ma weekend. Malie. Ia, o nei ono po, ua le faailogaina se aso, Aso Gafua, ua fuasau lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai. Ia, moni. Isi aso, ia pe tailua, taitolu e matauina foi lele i solo a taavale i le taulaga ma tulaga faapena. Ia, ona o le tele o si o tatou atunuu i fafo, ia pei o le agaga lea, ia e fai mai o latou aso fiafia ma o latou aso tetele, ia ma asiasi mai ai i Samoa nei, ona o tulaga faigofie o femalagaaiga ua i ai i nei ono po. Ae pei o le tulaga lautele lava ia, ia o le matau lena i ai i le a foi le tulaga o femalagaaiga, ia ma mea fai, ia o lo o faapena ona autovaa mai ai le mamalu tele o le tatou atunuu, ia o lo o nofo ai foi i atunuu mamao, aemaise i ina i Niu Sila. Malo faafetai lau Afioga Lauano, manaia, o le a se tulaga o lo o tulai mai i nisi o tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i lenei vaitau lau Afioga Lauano? Ia, e pei o le o lau faalogologo foi ma le matau atu i ai, e pei o le mea autu lava lea o lo o a foi aliali mai i lenei taimi, ia pei o mea o nai mataupu ia faaupufai o Malo. Malie. Na ua faafofoga i ai i se lipoti lata mai e tatou talafou mai Samoa nei, ia, i le tulaga ua tau i ai le mataupu i le tofi Minisita o Faatoaga e pei ona saunoa i ai foi le sa umia lea tofiga i tulaga faalauaitele, atonu o lena ua faafofoga i ai si o tatou atunuu. Ia, pei o le mataupu numera tasi lena i lau matau i ai tau upufai o Malo, ia, o lena o lo o taoto mai ai ina ua talia aloaia e Laauli ia le faaiuga a le Tamaitai Palemia ina faapea ona faamalolo mai i ona tofiga sa i ai i totonu o le Kapeneta. Ia, o lo o pei o le faaiuga o le vaiaso i le taimi foi na faatoa faalauaitele mai ai lea faaiuga, ia pei sa faapolepole nisi foi se tulaga e ono tulai mai ai ia se faaletonu i totonu lava foi o le Vaega Faaupufai o lo o tu nei i le foe. Ia peitai o lea ua tatou maua ia faamatalaga i ni fonotaga foi a le faafaletui sa i ai, ia faapea ona taunuu ai i le taunuuga i le lē talia lea e le toatele o le faafaletui o le faaiuga a le Palemia, ia e pei ona o lea ua talia nei e le alii sa avea ma Minisita o Faatoaga. Ia, o le mea la sa talosia, ia aua ne i ai se tulaga faavesilesi foi lele e aliali mai ai, ae ia suiga malie lava i tulaga masani, le va fealoaloai ma tulaga o mea tau upufai o Malo, ia ia mataupu, aua e pau atu lava foi i e ua taiulu, ia ma tofia avea ma taitai o le faigamalo. Ia lea faafetai i le Alii ua tatou maua ia le tala i lenei taimi, ia lea e foliga ia ua masuiga malie i le finagalo foi o le sa avea ma Minisita ua ia talia ai aloaia ia le faaiuga mai le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fiame, ia e tusa ai foi o lea mataupu aua ia ua silafia uma le tulaga o le mafuaaga, ia ona ua i ai moliaga a leoleo ua faia, ia ma e pei ona manino mai foi le finagalo o le Palemia e tatau lava i le faigamalo ia ona usitaia pea ma mulimulitui i tulaga faaletulafono. Ia lea ua maua foi i le aso i faasalalauga na ou faalogo atu nei i ai mai le ualesi lea faasalalau a le Talofa Fā e faapea po o le aso i le afiafi a nanei e fai ai se fonotaga a le faafaletui a le Pati po o le FAST o lo o tu nei i le foe. Ia ae le o manino mai la po o le a ia le uiga o la lea fonotaga i le afiafi. Ia atonu tatou te maua foi i ai se tala i se taimi e le o mamao. Ia e pei o le tulaga lautele lava ia i lau maitau e ui lava i ia tulaga o faavesivesi faaupufai o Malo, ia ae o lo o toamalie pea lava ia si o tatou atunuu. Ia ma ou te talitonu foi o le toatele lava o lo o tatalo ia talosia ia faapea ona suiga malie mea uma, ia faapea ona solosolo manuia pea le taitaiga o si o tatou Malo aemaise ia si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia pei o le tau maitau atu lea i ai i lenei taimi i tulaga ia e pei ona maitauina Mari e tusa o tulaga foi faaupufai o Malo, ia o lo o afaina ai ia le tatou faigamalo i lenei taimi. Malo faafetai i lau Afioga Lauano, ia mo sina ripoti foi i tulaga o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ae lau Afioga Lauano, ia o se faafesili mulimuli i le tatou faasoa i lenei foi taeao, ia ou te iloa lea e te feasiasiai foi i tulaga o maketi, aemaise foi o oloa faatau i le tatou atunuu, ia i tulaga o tau. Ia aemaise foi ni fautuaga mo i latou o le a malaga fai atu foi i so tatou atunuu i lenei amataga o le tausaga i so tatou atunuu. Malo, ioe, e taua tele le vaega lea mo le silafia aua o tatou, ia, tele lava seiloga o faalavelave se i tulou, ia ona faapea lea e malaga mai ma faapena ona asiasi mai. Ae o lau maitau e leai lava se mea e le o maua i Samoa. Malie. Ina, ina tau i ai si eseesega foi o le tau, ae o le mea taua i lau maitau, o so o se ituaiga oloa lava o lo o maua i ina, ia faapea Ausetalia ma nuu uma i fafo, ua maua uma Maua lava foi i ina. i inei. Pei la o le uiga o se fautuaga foi lele a faapea e faafuaseia mai ona o faalavelave, taua lava le uu mai o le seleni se i faatau i inei, aua e leai lava pei ona ou taua, so o se fale lava ua maua uma lava ia Malie. mea uma e moomia mo faalavelave, ia aemaise lava le tausiga o le soifuaga. O le tau lava o oloa latou ia, ia e fai si a foi i eseesega, ia o lo o tau feoloolo le tatou tālā mai Niu Sila, ia ma nuu i fafo. Ia atonu pei o le tulaga lena e faale o lagona tele ai e tatou ia le tulaga o le tau. Ia ae o le faalogo atu lava foi i le mamalu o le atunuu, pei o tau taugata ia oloa. Ia ma tulaga faapea, ae pei o le o le o le o tulaga taua i so o se ituaiga oloa lava e moomia, po o le a le ituaiga faalavelave, po o le a ia le tulaga e i ai, o lea ua maua uma ai i si o tatou atunuu. Pau lava le mea o le sauni malaga mai, faaolatia mai, ia ona faataunuu lea o fuafuaga. Ae o le tulaga lava ia lautele, ia o lena, e a foi e leai lava se mea e le maua, ia ma o le tulaga lelei lena i le matou maitau i ai, ia e ui lava ina ia e leai lava se atunuu e le o afaina i tulaga o le maualuga o le tau o oloa, ia ona o tulaga faapena e pei lava o le tau masani o le soifuaga, ae o le aoaotelega lava ia ma matagofie si o tatou atunuu i le tele o le aufaioloa, ia ua faapena ona pei e tauva ai foi lea, ia maua ai foi si fesoasoani aemaise lava o tatou faalavelave fai, ia e tele mea e moomia ai pe a oo ina fai ni saofai ma ni faaipoipoga ma mea faapena, ae o lo o manuia lava i le tulaga i lau maitau i ai i le tele o fefaatauaiga ma pisinisi, ia o lo o taufai tauva lava, ia aua le manuia lautele o si o tatou atunuu. Ia, malo faafetai lau Afioga Lauano ona o le tatou taimi, ia, lalafo atu i lena itu aua se tatou tala faaiu, ia ona faaiu ai foi lea o le ta ripoti i lenei taeao ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia, faafetai tele lava foi mo le avanoa. O le isi tulaga ia faafautuaga mo le mamalu o lo o faamoemoe e malaga mai i lenei vaiaso, ia aemaise foi latou sa fai malologa atu o le a toe taliu mai, o lo o maualuga lava le pepesi o le faamai i inei. Malie. O le, ioe, o lo o i ai pea lafataiga e le asa ia le aso i i TV, ia aemaise foi o leitio ma nusipepa, lafataia ai le faaeteete. O le tala vivini, o le matua malosi lava i Samoa nei. Ioe, o lona uiga, ia tatou faaeteete lava tatou ia e malaga mai i mea tumutumu aemaise o faaipoipoga, ia ma faiga saofai ma tulaga faapea e tumutumu ai le mamalu o le atunuu ina ia e lelei lava le fai pea o le mask latou e le o faamalosia ae popole lava oe i lou saogalemu ma lou soifua maloloina. Ia e le tuuia lea vaega e tatau lava ona fai la oe talipuni lea o fofoga ia pe a e finagalo i ai. O le mea lena e le gata i le flu, o le talavivili, ia ae o lo o i ai foi ma le Koviti latou, tele tatou sa malolo mai ua foi atu, ia ae valaau mai e tiaki atu i ina ua maua i le Koviti. Malie. Maua atu i inei. O le faaeteete lava la i tulaga faapena, ae o le tulaga lautele lava ia, e fia, o le tagata ia e pau i ai ia lona soifua maloloina, ae ina ia beware i ai ia faaeteete i le taimi e taunuu mai ai foi i le atunuu. Ae faafetai mo le matou avanoa ona o le taimi Murray, manuia tele ia le tiute fai o lenei foi aso fou ina i Laumua, ia aemaise foi lenei vaiaso ia ua tatou aulia i le manuia, ae matou faatofa ma faasoifua atu i lenei itula o le taeao. Ia, faafetai atu i lau Afioga Lauano, faafetai mo le tatou report i lenei taeao. Manuia tele ia lenei aso i lau Afioga, ia faapea foi ia le auai atu ai i Samoa i lenei taimi i nisi o foi o fuafuaga. Faafetai tatou te fetoai pea i luga o le tatou polokalame. Le Afioga ia Lauano Atilao, o le sui o le tatou alaleo, ia mai Samoa i se tatou report i lenei taeao, ia aua foi le faafofoga mai o le tatou atunuu. Tatou agai atu i se faafiafiaga, ia toe taliu mai faaauau le tatou polokalame i lenei taeao. Sa ou savali i le ala Manatua le teine tausala loi mata e maligi Fia vaai ia oe le suiti. Sa ou savali i le ala Manatua le teine tausala loi mata e maligi Fia vaai ia oe le suiti. Ae molimau fetu o le lagi Ia ea pena tafeoai I nei mau tala ua pisa A o ai nau ua o talima O ai ea, o ai ea Ua mamama I le lalolagi o agasala e filo ai Ma Satani le faaselega. Come back to me I want to hear o se upu e pau mai i lou fofoga E le galo ʻoe i ou mafaufauga. Come back to me I want to hear o se upu e pau mai i lou fofoga E le galo ʻoe i ou mafaufauga. Ae molimau fetu o le lagi Ia ea pena tafeoai I nei mau tala ua pisa A o ai nau ua o talima O ai ea, o ai ea Ua mamama I le lalolagi o agasala e filo ai Ma Satani le faaselega. Ae molimau fetu o le lagi Ia ea pena tafeoai I nei mau tala ua pisa A o ai nau ua o talima O ai ea, o ai ea Mamama I le lalolagi o agasala e filo ai Satani le faaselega. Faafiafiaga mai le Samoa Pearl of the Pacific, ia i lenei taimi o le taeao ina ua toe 6 minutu toe nei ona taleo le itula e 9, le faafiafiaga faaigoaina Sa Ou Savali. Fiafia lea ua maua lenei avanoa i lenei taeao le ua faatasi mai foi le tuafafine ia Savelina Kasiano, ia aua foi le tatou polokalame o le Ata o le Taeao. Good morning, talofa Savelina, malo le soifua manuia. Talofa lava Mari, malo foi le soifua manuia. Ia faatalofa foi i le mamalu o lau faafofoga i lenei taeao, talofa, talofa lava. Ia, malo le soifua Savelina, ia ua tao mai foi i lenei taeao tautua le tatou atunuu. Ia, mai le faaiuga o le vaiaso. Fai si pisi. Ia, tatou ia e pisi foi ia i sauniga lotu ma tulaga faapena, ia o tapenaga foi i totonu o aiga, tele ia o feau e fai, e le taitai uma a mai. Faapea foi e maua se Aso Toonai e malolo ai, ia ae o atu foi ia o le faiga lava o feau ma galuega masani, ia e le mafai ona tuua, e tatau lava ona fai. Malo, ia ua vaavaai atu foi i le tulaga o le tau i lenei, lenei aso mo i tatou i le laumua. Ia manaia le sulu matagofie o le la i lenei taeao aua foi e fuafuaga fai. Ia aemaise foi o le aso a le tagamea pe afai o le tulaga lea o le tau. Sao lelei lava. E ese lava le tau i lenei vaitau a. Lea tatou te tatalia le mafanafana ma le vevela, ia a o le aso ua vevela, o le aso ua mafanafana, o le aso foi ua malulu. Malulu mai foi lenei taeao, faatutugata i le usu i le taeao Aso Gafua. Ia ae faamalie atu i le tuai mai o matou e ua misi le pasi usu, ia a faatalitali loa le pasi lona lua, ia taui lelei lava ma le taimi nei i le ta o le 9. O le mea lea e maofa ai le atunuu, faapea, lea ua uma tea le ia tala fou o le 8. A lea ua e toe oso mai foi i tatou, so, ia o tulaga o le galuega, malo foi i tatou tala fou i lenei taeao. Tele foi ia nai tala fou ia o mea o lo o tutupu i le gata i lo tatou atunuu nei. Ia o mea foi o lo o tutupu i tulaga foi ia o, ia o lo o gasolo pea le mū lea o lo o faagasolo pea i Amerika. Ah. Moni lelei talofa e a. Ia e i ai foi nai tamai mū ia e Ia tātou ia nei. tātou. Ia ae talosia aua ne i faateleina aua e pei ona vaai atu ua toe ua toe ola mai le mū lea i i Coromandel. Ia lea o lo o galulue ai i latou foi o le au tinei mū ma i latou e faatinoina galuega laveai, ia ae talosia e e faigofie ona toe tape ma vave ona toe mou atu ia afi ma ia faalavelave faalenatura e ono afaina ai tatou nei foi atunuu o tatou i ai. Malo, malo, e sao lelei lava Savelina i le fautuaga lea e avatu foi mo tulaga. Ia aua e pei ona talanoa foi i nisi o taimi, o le tatou atunuu i inei lava ia i Wellington e fiafia fai foi e susunu ia tulaga o ni lapisi ma ia e pei e, la e faataga pea i le taimi nei. Ia ae i ai Tulafono o vaega nei ne i Ia, aua o tatou o le savili ia o tatou i nei Wellington. Sao lelei. Ne i, ne i ave e savili ia tulaga o tulaga o le afi le, ia, ono sosolo atu foi foi. Ia, ua pei o lea matau atu i nisi foi o tala mai Amerika. E pei e mafua mai le mū lea i nisi foi o fatoaga ma ni faapena. Yeah. Ia, e tāua tele le tatou mulimulitaia i tulaga o Tulafono mea nei o le faaaogaina o, e pei o le fai o se afi. Sao lelei lava. Ma mataitu e i ai lava vaega o lapataiga o lo o faapitoa aua e le tutusa uma itumalo ia po o pitonuu foi o Niu Sila. Lea e i ai lapataiga mo lea itumalo ma lea pitonuu ia i tulaga o le tutuga o afi ma mea faapena. Malie. Ae moni ai oe po o le faalavelave lea po o le mū tele lea i Amerika, ia lea lava e pei o le savili lea e tele ina tapiliina le afi ia ma vave ona afaina ai ia e le gata o laufanua, ia a o fale o le tele o nai tagata ia ua, ia ma soifua ia ua faasolosolo atu lava ina faaopoopoina ua maumau ai ia faalavelave. Ma o ae o le tulaga lea e tulai mai pei o nai Hollywood lea ua vaai atu foi i le sign foi lea o le Hollywood. Ia, tailo i pea latou e maua mai ni ata tifaga mo i latou ia fiafia i ata tifaga ua i ina lea e pue mai tele o ata foi ia o movie. Ia tatou onosaia pea aua e ua aafia uma tulaga na. Ah. Sao lelei. E vaai atu i le sign a, ae pei e mumu mai tua o le sign lea Hollywood. Ia le faapea ita, a e tilotilo i isi, a faapea o se tagata foi lea lea faatoa vaai i le ata, faapea ai se ata tifaga la e pue a. Ae le iloa le mea moni a lau tupu la ua ua oo atu i ai le afi i ina i le i vaega ma tele o fale o tagata ia e omai i ata tifaga ia ua faatamaia i ina i le afi. O le fale o Mel Gibson, ia le fale o toeaina lea Hopkins se isi ata ia e sau ai, ia o nai isi tagata matutua i, ia, e le faapea e, o le tagata e tele tupe ma, a, ma tautaua e, e foi ai le afi. O tulaga foi o tama na, ai ua la ua leva nai isi fale foi faapea, ia, ua lau fale lea, le lau le, le le sau fale lea ua uma ona faatau e. Ia aua o tama ia e tele o tupe, a, fia miliona. Sao lelei ia ma nai kamupani insure foi ia le a tigaina i le va lea, a. O mea malie nai insure, a. Fiafia e tapa le tupe foi lele ma, ae oo loa i taimi o o atu tagata e claim. Ia ona tupu foi lea faafiu e faatalitali. Ia e talosia ia vave ona toe maua ni tupe o ni tagata na aua e ia aemaise lava la i latou na fai le insurance. Ia o i latou foi la e le i insure ina ni fale, ia Matua. Tele ia o le faafitauli. Tele ia, ia ia faafitauli, ah, tele tele nei vaega o lo o tulai mai i le tatou lalolagi i lenei tau, i nei vaitau, ia ae tatou te mataitu foi le tulaga o le suiga o le tau a o ulua foi ma le Afioga i le Alii Pule lea na malaga i le fono lea sa fai i Samoa. Talitonu lava sa talanoa ai foi mataupu nei o le suiga o le tau ma, a ia e pei o siosiomaga uma ia o lo o mafai ona tatou molimauina i nei vaitau. Ia foi tatou te lagonaina le aafiaga o suiga o le tau i nei vaitau. E aua ne i, aua foi ne i mafaufau le tagata, ia, e le o, e le o mafuaaga ia o le suiga o le tau. Leai, o tulaga ia ua tulai mai, ia o mafuaaga o aafiaga o le suiga o le tau, e sao lelei lava Savelina, ia o mataupu ia o lo o talatalanoa atu ai pea, ia o aafiaga uma nei o le suiga o le tau, ia ae tatou mataitu. O lea ua ta le itula e 9 Savelina, ia ae toe talatalanoa pe a maea ia tatou tala fou, ia ma tatou tala mai Samoa i lenei taeao. Faafetai. Ou te faatalofa atu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa mo le amataga o lenei vaiaso o se mai le faafofoga. O le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na faamuta aloaia ai i se pepa o faamatalaga mai le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Dr Naomi Mataafa, tiute ma galuega po o tofiga o le sa avea ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. I le maea tapunia aloaia ai o le vaiaso sa tatalo mo anapogi ma talosaga a le atunuu, sa ta'i mua ai faauluuluga o le atunuu. Na faalauiloa mai loa le finagalo ma le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i se pepa o faamatalaga. Ma ua manino i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, tulaga tau i le Tulafono ma le Faamasinoga, peitai, e i ai aafiaga i tofiga faale-Malo ma aiaiga i lalo o le Tulafono Faavae a le atunuu. I le pepa foi o faamatalaga o lo o saunoa ai le Tamaitai Palemia, ua maea ona feiloai ma le Minisita ma faailoa i ai filifiliga e lua e ao ona filifili ai, o le faamavae ma le faamuta o le tofiga. Na faamanatu foi e Fiame i lana pepa o faamatalaga o le tausaga 2017, a o avea lava le Afioga ia Laauli ma Minisita o lea foi tofiga, sa i ai foi moliaga na faasaga ia te ia, peitai ina ua tapa lana faamavaega e faamavae i le mataupu lenei, e le i taliaina e lana afioga i lana faasilasilaga na tuuina i luga o upega tafailagi. Na i ai ni faatalatalanoaga sa tuuina mai, ou te faamavae aloaia i le Kapeneta. Peitai, tautala ma le agaga faaaloalo, e le mafai ona ou faamavae aloaia, ae le i sailia le amiotonu i le Faamasinoga. Afai lava e sau le iuga o le Faamasinoga, ou te sala, ona sagatonu lea o lau faamavaega. Peitai, e le mafai ona ou faamavae i se mea o lo o taoto ai le talitonuga o lou loto, e mamā au ma nei mea uma. Ui o lea Samoa, e ui lava ina ou le taulimaina le tusi aloaia o le faaiuga mai le Afioga i le Tamaitai Palemia le faasilasila atu ai, ua ou talia, ua ou talia ma le agaga faaaloalo ma le loto maualalo le faaiuga ua aumai i le aso. Ae na faamanino foi e le Afioga i le Minisita. E le i faateia foi lou tagata, ona sa ou tapena lava, po o fea lava e aga i ai le faaiuga a le Tamaitai Palemia mo au. Samoa ma lau faafofoga, sa ou tapenapena lava ona o le finauina o le amiotonu i lenei mataupu. Le paia e o le Faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, o le a le faaiuga ua outou tuuina mai le aso, ua ou talia ma le agaga faaaloalo. Ae ou te le tulai gugu, momoli le agaga faafetai ma le agaga faagaeetia ona o lou tofiga sa tuuina mai ia te au ou te tautua ai mo Samoa i le amataga o lenei Paeaiga. O le aso 4 o le masina fou, o le a amata faagasolo ai loa le iloiloga o lea mataupu i le Faamasinoga. O lo o faagasolo suesuega a le Ofisa o Leoleo i le maliu o se alii talavou e 19 tausaga le matua na maua o lo o taatia i luga o le alatele i le afioaga o Solosolo, o lo o masalomia na sipaka i se uaea eletise. O faamatalaga na tuuina mai e se tasi o sui o le afioaga na tupu ai le faalavelave. O uaea po o poumoli na faaleagaina mai le malosi o suiga o le tau i le faaiuga o le vaiaso, lea ua aafia ai le ua maliu. Ma ua talosaga foi le aiga o lea talavou i le atunuu ina ia tuuina i lalo ata na o latou tuuina i luga o upega tafailagi, a o taatia le latou tamaitiiti i luga o le alatele mai le faalavelave na tulai mai. E toalua lea ua molia e leoleo mai le faalavelave lea na tulai mai i le faaleagaina o meatotino o le faletalimalo o le Taumeasina i se vevesi na tulai mai i vaiaso ua tuanai. O le faaleagaina o ni meatotino ua molia ai i laua ia, peitai e toatasi ua i lima nei o leoleo, ma le isi toatasi o lo o tausailia, ma e o lo o masalomia e malaga mai atunuu i fafo. Na faailoa foi e le pule o le faletalimalo o se aafiaga tele e le gata i meatotino, ae faapena foi le aufaigaluega a o taumafai e taofiofi le vevesi sa tulai mai. Ma o se faalavelave tele muamua lea ua feagai ma le faletalimalo talu ona faavae mai. Ua momoli mai le agaga faafetai tele o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, le tinā ia Siliniu Lina Chang, mo ana paaga uma o uō, o kamupani ma ekalesia ma tagata taitoatasi, na faailoa lo latou agaga alolofa i le tausaga ua mavae 2024, e ala i oloa eseese faapea foi taumafa, o seleni, o vaiinu, o galuega ofo fua mai i kamupani ma pisinisi i le tausiga lea i le lata i le 100 fanau o lo o tausia ma vaaia e le Toomaga mo e Puapuagatia. Saunoa le Peresetene ia Siliniu Lina Chang, e le o galo le alofa mai i le atunuu ma ana paaga. O tala fou ia mai Samoa, faamanuia le Atua i fuafuaga uma o le a feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao o le aso 13 o Ianuari 2025. Sa faaalia e le Palemia Christopher Luxon o le maliliega o fefaatauaiga o le CEPA po o le Comprehensive Economic Partnership Agreement o le a faaitiitia ai i le silia ma le 98% le tiute o oloa a Niu Sila e auina atu i le United Arab Emirates. O le aso e malaga atu ai le Palemia i le United Arab Emirates e molimauina le sainiga o lea maliliega fou. Na saunoa Luxon, o le atunuu lea o lo o galulue ai tagata Niu Sila e 4,000 o lo o aumau ma galulue ai. O le a molimauina e Luxon le sainiga o le CEPA, o le a auai faatasi ai ma le Minisita o Fefaatauaiga Dot McLeay. E 1.3 piliona tālā Niu Sila le tupe e maua i fefaatauaiga i le va o atunuu e lua i le taimi nei. O le a toe faatumu e se faletupe le tupe a se tamaitai na faaseseina e se tagata na vili ma faafoliga o ia o se tagata faigaluega a le faletupe. Na suesueina e le Ofisa o Sulufaiga i Mataupu i Faletupe le mataupu a lea tamaitai i le masina o Tesema i le tausaga talu ai. O le tala a lea taulealea i le tamaitai, o le a tapuni mo se taimi le tumau lana teugatupe ma aveese ana tupe ua uma ona faatulaga e totogi ai ana aitalafu, ma o le a tuu atu foi i ai ni numera e mafai ona faatino e le tinā lea gaoioiga. Na siaki e le tinā i luga o le upega tafailagi le numera o le telefoni na valaau atu ai lea tagata ma iloa ai sa tutusa lelei ma le numera o le telefoni a le faletupe. O le ala lea na ia usitaia ai faatonuga na faaoo atu ma lona le iloa o se tagata taufaasese. Ae na masalosalo ina ua fai atu le tagata na vili atu e moomia le ave o lana tupe i se isi teugatupe e sefe ai. Mulimuli ane na telefoni le tamaitai i le faletupe ma iloa ai o se faiga tau faasese. Ua uma ona aveese le taulealea le $30,000 mai lana credit card, ae na toe taumafai e aveese foi se isi vaegatupe tele, peitai, na poloka ai loa e le faletupe. Ua faatonuina ai le faletupe e toe totogi le $30,000 a le tinā. Faaopoopo i ai le $1,000 ona o le faatuai o le faatautaiga o lana mataupu. Ua faailoa e le Iuni a Tagata Faigaluega i Taavale Fuimu ni o latou popolega e uiga i le tulaga faaletonu o i ai taavale fuimu ma isi mea faigaluega faapitoa, ona e i ai lo latou manatu e lamatia atu ai ma soifua le aufaigaluega faapea foi ma le atunuu lautele. Ua tele lava lipoti o taavale fuimu e leaga pe faaletonu i nai masina ua tuanai atu, pei ona faaalia e le New Zealand Professional Firefighters Union. Ua faaalia le Sui Peresetene o le Iuni, Martin Campbell, e i ai se taavale fuimu mai le ofisa i Avondale na leaga o faatino le galuega ma sa faatalitali i le aufaigaluega seia avanoa se taavale e sui atu. E faafa foi ona leaga le taavale fuimu lea na sui atu i le vaiaso talu ai. E le i lava foi taavale e sui atu i taimi ia e ave ai taavale fuimu e faaleleia ma toe faafou. E tusa ma le fitu taavale na sui atu mo se taimi le tumau. O lo o i se tulaga e le lelei atoatoa, e le i lava foi taavale fesoasoani i aso taitasi mo galuega. Ua valaau le Iuni i le FENS po o le Auaunaga Mumu ma Faalavelave Faafuasei ina ia vave faia se fofo i le faafitauli. O le a tapunia le Desert Road i le va o Turangi ma Waiouru mo galuega toe faaleleia i se umi e lua masina amata atu i le aso. Na faaalia e le Waka Kotahi, NZTA, po o le Felauaiga a Niu Sila e 16 kilomita le umi o le auala lea e toe faia i ai galuega toe faaleleia ma toe sui alavai faapea foi galuega e toe faia i le ala laupapa o le maga toetoe nui. E 50 tausaga le umi faatoa toe sui le deck lea ua maea ona toe fau mo le ala laupapa i maga toetoe nui. O lo o ua i ai faasino ala mai matou i le agai i Saute i nisi o magaala o le a aafia i lea galuega e 30 i le 40 minute o le a toe faaopoopo i le umi o taimi o feoaiga i ia auala. O le faalua ai lea ona tamoe o le alii o Stefan Auschwitz i Aotearoa, ma atonu o ia le ulua'i tagata i le atunuu ua faatuina lea matatia. O lo o i ai lona faanounauga ia maua ai se tupe e tasi le miliona tālā mo le poloketi o le Last Chance Project. O ni faalapotopotoga e lē sailia ni polofiti, ae naunau e faaleleia le soifua maloloina ma le soifua laulelei o le itupa o alii i totonu o Niu Sila. Na ala ona filifili e Auschwitz lea poloketi ona o lona uso na pule i le ola. Sa fesootai lona uso i lea faalapotopotoga ina ua feagai ma faigata i le lua tausaga ua tuanai atu. Na amata ona tamoe Auschwitz i aso taitasi talu mai le aso muamua o Oketopa. Na o ni nai aso sa malolo ai ona o le faaletonu o le tau. E toatolu na fesoasoani pe lagolago i lana taumafaiga, a o lea ua totoe ai na o le toalua o lo o mulimuli lava ia te ia i ana tamoega i le atunuu atoa. O tupe uma e maua mai le tamoega, saili tupe a lea taulealea. O le a faaaluina i fomai ma fau ai se fale po o se nofoaga autu mo le Last Chance Project. E oo mai le aso ananafi, ua oo atu i le $134,172 le tupe ua maua i lea sailiga tupe. Ua faamoemoe Auschwitz ina ia tini lana tamoega i Cape Reinga i le aso 22 o Ianuari. E toatasi se tagata na maliu ma le toafa na manunua ona o se faalavelave tau taavale i luga o le State Highway 2 e lata i Wairoa i le taeao o le Aso Sa. Na faaalia e leoleo e tasi le taavale na tupu ai le faalavelave. Na auina atu e le falemai tagata e toafa na manunua. E toatasi foi se tagata na lipotia na maliu se faalavelave ina ua lavevea se taavale ma se uila afi e lata i Palmerston North i le aoauli ananafi. Ua faamaonia e leoleo le faalavelave na pauu ai ni tupulaga i lalo ifo o le tai 18 tausaga le matutua i se tofe i Coromandel i le po o le Aso Toonai. Sa fesiligia e le Leitio Niu Sila leoleo i se faamaoniga ma taua ai le matutua o ia talavou. Na taua le Matagaluega o le Faasao o le auala i le Hahei Beach lea na maua ai ia talavou e le o se auala a le Matagaluega ma o lo o i ai lava lapataiga a le Faasao i auala e tatau ona uia pei ona lipotia. E lua ni faigamalaga le Inter Islander na lē faataunuuina i le aso ananafi ona o le sou o le sami o le malaga a le Aratere mai Wellingtone ma le toe fo'i mai Picton i le lata i le 9 i le pō anapō, pei ona tusia i upega tafailagi o le loulouā o le tau na ala ai ona tolo ia femalagaaiga. Na faaalia e le Blue Bridge e leai ni suiga i a latou faigamalaga i le taimi nei, peitai e ono uumi atu taimi o faigamalaga. E oo mai le afiafi ananafi, ua maea ona tape se mū na aafia le Coromandel Peninsula. E le i faigofie le vaega tinei mu le tau tineia o le afi ona o le malolosi o savili le Black Jack Road i kua o Tunu ina ua amata le mū i le aso Toonai. Na toe amata le galuega helikopa le taeao analeila e mataitu ni vaega o ono ola pea mai le afi. Na mafai foi ona tape se mū i Taupo i le aso ananafi i le pitonuu o Farewaka, a o le i oo i le 12 i le aoauli. Ae o se vaaiga i le mū i Los Angeles i Amerika, ua lipoti ai faapea e oo mai le afiafi ananafi taimi Niu Sila, ua oo atu i le toa-16 ua maliliu ai. O le malolosi o savili na vave ai le sosolo a le mū, faitau afe tagata ua leai ni mea e nonofo ai ina ua faatamaia o latou fale. Faitau piliona foi pili o le a feagai ma kamupani inisiua, ae ua folafola e Peresetene Joe Biden se fesoasoani a le Malo tele. E ono isi afi na mumū solo i vaega o Los Angeles talu mai le Aso Lua, ma o lo o i ai le talitonuga e ono faaopoopoina le numera o tagata maliliu pe a oo atu le au tinei mu i fale taitasi ia ua faatamaia. Ua silia ma le 22,000 eka ua mū. O lapataiga le Ofisa Vaai Tau e atili faateleleina savili o Santa Ana le o lo o tapiliina ma vave ai le sosolo a le afi e oo atu i le pō o le Aso Gafua ma le taeao o le Aso Lua. O lo o faagasolo suesuega po o le a le mafuaaga o le mū. Na toe foi nisi o tagata i Altadena e vaavaai o latou fale po o i ai ni vaega mafai ona toe faaaoga, peitai o le tele lava ua liu efuefu. O le popolega o le toatele i Altadena ina ne i faamuamua i tua i ai tagata mau oloa ma iu ina le atoatoa tupe e tatau ona tuuina atu e kamupani inisiua i tagata e vaivai la latou finau mo inisiua o latou meatotino ua faaleagaina. O lo o mua ai ma fale o nisi o tagata autū i ata tifaga. O se tau aofa'i taumatemate i lenei taimi a le AccuWeather o mea ua faaleagaina, ua oo atu i le 135 piliona tālā tupe Amerika e oo atu lava i le 150 piliona tālā. I taaloga, na toe fāiaina foi le au soka le Phoenix o Wellingtone i le taamilosaga o le A-League i le taaloga ma le Adelaide United e 2 i le 1. O le lima ai lea o fāiaina a le Phoenix i a latou taaloga mulimuli e ono, ma sa toe vaai ai ni sasi na mafai ona maua ai a le Adelaide United. Ua tumau ai le Phoenix i le tulaga 10 mai le 13 o au o le taamilosaga, ae ua see atu nei Adelaide i le tulaga muamua e tasi le ai o lo o muamua ai le au a Aukilani. O le isi taaloga a le Phoenix e fai ai i Wellingtone e taaalo ai ma le Sydney FC. Tele le fāiaina o le au kilikiti a Niu Sila i le taaloga ma Sri Lanka i le malae o Eden Park i Aukilani. O taaloga ia e taitasi aso, e 290 ai na tā e Sri Lanka, peitai e na o le 150 ai na mafai ona tuli le Black Caps. Peitai, e ui i le fāiaina ae ua manumalo Niu Sila i le taamilosaga e lua manumalo i le tasi. O Matt Henry o le tama taalo o le taamilosaga ona e iva pea i olo na ia mauaina i taaloga e tolu. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. Se'i fai. 22 minute le ua tea nei le itula 9 le tautua mai o le siufofoga o le Laumua i Wellington e taualuga atu le faaopoopoga lona lua o tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou. Faafiafiaga na ua faigoaina tala o le malaga mai le susuga ia Suao Felice Mikaele. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le taeao. Ia, o lo o ma galue atu pea ia ma le tuafafine ia Savelina Kasiano i lenei taeao. Ia, toe faatalofa atu ai nisi o tatou paaga lea ua mafuta mai lenei taeao. Savelina. Malo lava Mari. O lea na vaai atu nei ai le ata lea e tuuina i luga le tatou video le vaai atu la e fisi mai le sia. Ia. Amuia tagata i fisi mai latou le esi Samoa. Ah. O le taugata ia o esi i le taimi nei, Savelina, na tatou talanoa ai foi ma le afioga i le alii pule i le tau o le esi lea e i ai i le taimi nei. Pe a e maua i le $7 ma le... Ia, a na ta talanoa atu i le taugata, a o le saunoaga a le afioga i le alii pule, afai faalavelave ma e alu fia selau ma a. Sao lelei. A o le soifua maloloina o le tagata e moomia ia tulaga ia tatau lava na faamuamua le soifua maloloina. Pe taugata, ia o mea e faaleveleva ai le soifua ma le Sao lelei. E tatau loa e tusa pe $5 le tau o le esi. E te mafaufau pea, oka oka, se taugata a, ae sao lelei ia. A mai nei le faalavelave, ia sao tai 150 mai. E maua a faapea o nei sao mai. A, e maua a taeao. A le $5 lenei o le esi e sao ai oe, faaleveleva ai lou olaga nei. Malo, malo. Savelina, ia, vaai atu foi nisi o tala mai lei taeao na e aumai foi tatou tala fou. Ia, nisi foi o vaega e manaia foi e logologo puialii foi le tatou atunuu. Ioe, o le vaega lea o lea la a tapunia le Desert Road lea, lea ua tapunia pe na amata nei pe 2 masina. Manatua e tele tatou tagata o lea e malaga i taavale a, ma uia foi lea auala. Ia, ou te le iloa la po o lea faapea e 30 i le 40 minute la faaopoopo ai le umi o le taimi o faigamalaga tagata e uia lea auala. Ia, ou te iloa foi e masani ona e uia, Mari, aua tatou uma ai sa e tele foi ina o i taavale i luga i Aukilani ma toe foi mai. E moni lelei, o lea ua vaavaai atu o le auala lea le State Highway 47 ma le numera 41 ma le 4. Lea la faaaoga mai. Ia, a o le a tusa lea la ui mai tua o Taupo agai mai luga i le isi itu lea e usi mai le National Park. Ia. Ia ona agai mai ai lea i Waiuru. Ia a o le a tapuni atoa le ala lea o le State Highway 1. Ia o le a faaopoopo ai sao lelei ai pe 40 i le. Ia e mafai lava ona oo atu i le itula le umi pe a oo nei ina poloka auala i le fegasoloai o le tatou atunuu. A o le mea malie foi ta talanoa foi i tua. Ia. Ia, na o le lua lava pamu penisini lea i le pamu penisini lea i Turangi. Ia. Ia, na e fiu lea e toe sue se pamu penisini pe a e ui mai i tua i le National Park. Ia, faatoa toe maua lava le isi pamu penisini lena, ia, i le nuu lea o le vaavaai atu i ina i, ia, i ina i le National Park. Ia. Ia, toe tuli mai loa i ina i Waiuru. Ia, e lelei lava mo fautuaga mo i latou e malaga mai. Ia, mautinoa ua lava na, ia tumu lelei taavale i ina i Turangi faatoa ui mai i tua i ina i National Park. Ia, aua o isi tagata pe na o le oso lava i le taavale faapea, ia matou le malaga, ia, ae le o, ailoga o vaavaai po o a ni mea o tutupu i luga o auala tetele i le, i le va la lea, a, ae pei la ua manaia tele le fautuaga lea ua aumai a Mari, utu le taavale faatumu lelei, ia, ona e i ai vaega na e te fiu e sue atu se pamu, i te i ua tuu le taavale ae savavali e sue le pamu. Ua atili ai le mamao. O le tulaga lena e ono i ai pe a le matala. Manaia foi le upega tafailagi lena a le NZTA. E manaia ona siaki ai pea i nisi foi o suiga. Ia ma o lo o i ai foi laupapa i luga o alatele o lo o faailoa mai lava i nisi o taimi. O le auala lea le tapuni, o fea le faaaoga. Ia ma mulimuli aua e tele ia faailo e faailoa atu ai. Ia le nofoaga e tatau ona, le auala e tatau ona e agai i ai, ia pe afai le malaga atu i ina i Aukilani. Ia ae ua lelei foi aua o lea ua silia e fia tausaga talu ona toe faaleleia le deck lea po o le auala laupapa lea lea la, ia ma toe sui alavai i le auala lea o le Desert Road. Sao lelei. Aua o lea faapea e 50 tausaga e toe faaopoopo ai le umi i le deck fou lea la toe fai ai le auala laupapa. Ia e manaia, a, o galuega, o la foi e fua latou i le tulaga o le o le tau la e ala ai ona fai i le taimi lenei le galuega ma le taimi o le, pei o lea e tau mafanafana e le o malulu tele ma tulaga faapena. Faigofie ona faatino galuega a i latou o lo o galulue ai. Ia ma tautuana le saogalemu a Mari, o lea e o i taavale, fautuaga masani lava lea lea e masani ona tatou faalogologo i ai. Ia aua le tulia lou sao pe a vaai atu o le faalavelave e tupu pe a faapea lea o le a e taumafai leai ou te sao au lava le sao. Ae galo ai, ia o le faalavelave lea e tupu pe a faapea e. Fautuaga ia masani ona ou faalogo ai ia Tasi. Ia. Ma le, ma le afioga ia, ia Sua. Ia. Susuga ia Sua. E sao lelei o le polokalame o leoleo. Ia, e taua tele le tautuana le saogalemu. Manaia le fautuaga i lenei taimi o le taeao. Mari, e i ai le vaega i si tama lea lea e, e a foi e, o lea e faagasolo, pe o le faalua ai lea na faagasolo lana tamoega lea e fai i totonu o Niu Sila e saili ai tupe. O le tulaga o le soifua maloloina, o le itupa o alii i le soifua laulelei, le mafaufau, ia ma le tino, Pei o lea e faagasolo ai lana tamoega lea e saili tupe. O le faamoemoe autu lava lena o lea e fai ana sailiga tupe i le tulaga lea. Ia ma soo atoa ai Niu Sila. Ia, e pei o se faaosofiaga lea na mafua ai ona alu foi e fai lea galuega, ia ona o si ona uso lea faapea sa tulou lava foi i nei mataupu maaleale, na pule i le ola. Ia, e pei la o faalapotopotoga ia sa fesoasoani i ai ma, ma sue saili fesoasoani i ai le, le uso i si tamaitiiti lea na maliu. Ia, pei la o lea e faaosofia ai lava si tama lea e alu e, e fai le tamoega e saili ai tupe. A o le mea taua i le vaega lea, o lo o i ai auaunaga e mafai ona maua ai le fesoasoani, a, e mafai ona fesootai pei o le Lifeline, Depression Helpline, la e i ai lava latou telefoni, ia ma isi auaunaga na e o lo o lisi mai ai vaega ia. Taua tele le, le vaega lea ua e aumai foi i tatou tala fou. Aua o lea e matau atu po o Oketopa lea na amata mai ai ona tamoe. Ia, ona ua faatuai foi ona tulaga o uiga o le tau. Ae faafetai foi Savelina lea ua e aumai foi tatou tala fou ia numera nei ma, ia, ma auaunaga nei. Ia, e taua tele o le i auaunaga ia o le pei o le Healthline, o le Youthline, ia, o le tulaga lea o le Rainbow Youth, ia, o le Outline. Ia, e mafai foi ona toe maua i luga o tatou tala fou lea la tuu atu i luga o lupega tafailagi. Ia. Ia, mo i latou e fia moomia. Ae, o le feau lea e momoli mai e taua ia o le fesoasoani. A i ai ni mea o lo o tutupu ma, ia, aemaise lava itupa o, o, o le itupa o alii lea e pei ona faataua ai foi lea vaega. Ia, o tatou uma, Sao e le na o le itupa o alii pei o lea e faataua i le mataupu lea. Ia, a olaola aualuga ai pea i lenei taimi ia tulaga o le soifua maloloina o le mafaufau ma aafiaga e oo mai. Na. Ia, ae lelei le talanoa i se, ae le mafai ona e talanoa i se tagata o lou aiga. Ia. Ia, le i ai nei tagata ia o tagata ua uma ona train, ia po o Ia. toleni, tu, o toleni, ia, ae ua, ua fai ona maua ia se fesoasoani e talanoa mai ai i ni mataupu o lo o feagai ma le tagata. Sao lelei. Ia, tele ia auaunaga. Ia, Mari, e manatua foi, aua foi ne i galo ia i tatou, le aufaigaluega paia a le Atua. Moni O lelei. tatou talitonuina, ia ma faatuatuaina foi. Ia, i se mea talatalanoa e lelei vaega foi na, e atu e fai lelei le talo mo oe Ia, i lou sao faafitauli, lelei. a, atonu e, e, e fesoasoani malosi i lea foi vaega. Ia, vaavaai i le tele o auaunaga o lo o avanoa mo tatou tagata. Nei foi atunuu tatou i ai. Mai ma ua e le i ni ia mea i aso ia a se. E le i ni mea ni vai ni ni foi toe a polokalame faapea. Ia pei e le i faapea na taua tele ia ia aafiaga faapea e alu atu tagata ia e feagai mai ia ia faafitauli. Ia a o le taimi lenei ua faataua le talatalanoa ma ma faasoa i le isi tagata. Sao lelei iloa po o le mea lea faapea e sue lava le mea e ola ai le initia ia. Ia o nei vaitau, ia o ka e oso atu i i, ia ua iloa uma foi fai ia upega tafailagi, alu i le tekonolosi e a, saili ai, ia faaaoga lelei na avanoa manaia. Malo, o lea ua afa le itula e 9, o le a vave tatou faasoa i se faafiafiaga, Savelina. Malo. Ia, tele o isi tala fou manaia ia, ou te iloa lea alu malie foi le taligasua nei o tatou matua i lenei taeao. O le faamanatu masani ia tulaga o fualaau aua ne i galo, ia ma ni feiloaiga foi a fomai i lenei aso. Sao lelei, aua ne i galo lau appointment, na ua uma ona faatulaga ae le avanoa, ua te i ua i ai se, se tuatuagia le maalofia, ia, vili, vili e ta'u ua le mafai ona e avanoa atu, tuu ai le avanoa mo le isi tagata na e mafai ona alu e faaaoga lena taimi. Ia ma piki au fualaau i le fale talavai pe afai ua uma au fualaau o lo o o inu i le taimi lenei. I le tuloto le atu laulau e siosiomia oe e i afe ai o le parataiso o oe Samoa te mitamita ai. O le. Ia o lo o e faafofoga mai pea i le tautua a le siufofoga le laumua, ia po o le Samoa Capital Radio i lenei taeao. Manatua o le tautua lenei a le Samoa Capital Radio po o le siufofoga le laumua i lana manulauti e faafiafia aoao, faailoa lapatai, ia ma faaolaola tu ma aganuu Samoa, ia faatasi ma le soifuaga faaleagaga e ala i le faaaogaga o lana lava gagana. Ia, o le, pe a faapea o lea faatoa e faafofoga mai i le tautua lenei, o le leitio lenei Siufofoga Laumua, o lo o resitalaina i lalo o le igoa Siufofoga Laumua Trust i le Komisi o Kamupani, Ofisa ma Faalapotopotoga Fesoasoani faagalueaiina i lalo o le igoa Samoa Capital Radio, ma o le uluai auaunaga faasalalau Pasefika lea na faavaeina i totonu o Niu Sila mai le aso 29 Iuni o le tausaga e 1992. Ia o le tele lava la o ana faasalalauga e faia i le gagana Samoa, ae o polokalame mai Matagaluega a le Malo e aofia ai polokalame o le soifua maloloina ma aoga, tele lava ina faaaogaina ai le gagana Samoa po o gagana uma e lua o le Faa-Peretania ma le gagana Samoa. Pe a faapea o lea ua faatoa e faafofoga mai ae le o mafai ona faasalalauina i luga o le Access Radio i le 106.14 mo ia ua i ai foi auaunaga ia upega tafailagi po o upega fesootaiga, le Facebook, o le YouTube, ia ma le tatou radio app, mafai ona e maua uma mai lava ia tatou faasalalauga i lenei foi vaitau o le soifuaga. A o lona ofisa autu lava ia i nei i Porirua, 51 Muncavan Avenue, i Rānui, Porirua, totonu o Wellington, Niu Sila. Malo lava le faafofoga mai. Mari, e manaia ai foi le faasalalauga po o le lipoti lea na aumai e a le Afioga ia Lauano i le tulaga o fautuaga mo i latou foi o foufou ni faigamalaga i Samoa, o lo o fai si pesi o faamai aemaise foi o le talevivine, ia tautuana puipuiga. Lea lava e faasalalau tui puipui o lo o faagasolo, ia manaia siaki vaega ia le i malaga a Mari. Manaia le fautuaga lea Savelina aua e moni lelei o lea tatou te i ai foi i lenei vaitau o le pesi o faamai. Sao lelei. Ia, o le tale vevini lava lea pei o lea o lea na saunoa foi le Afioga ia Lauano, o lo o i ai pea ma le Koviti i si o tatou atunuu i Samoa. Ia, o lo o tatou feola ma le faamai, faamai i lenei taimi. Ia lelei le tautuana o tulaga ia, ona o lea e fai lava siaki i le taimi lenei ma mafai ona fai ia tulaga o tui puipui. Ia. Ia ae i le tele i malaga ifo, e lelei lava le malaga i Samoa, ia a la e malupuipuia i tulaga o le soifua maloloina. Sao lelei, ia ma lava au, au fualaau e ave. Ia, manaia le saunoaga foi a Lauano vaai le mask. Ah, ua e moni lava le tele foi, tali mai foi le tele o le pefu latou ia. Ia ma le malosi o le savili lea e feaveai solo siama, ia, tele a vaega e puipuia mai ai. O le tulaga lea i fualaau, ia lava fualaau, ia e le sao lelei ia o le fautuaga foi lea na avatu foi i le tatou polokalame lea o le soifua maloloina. Ia. Ia aua ne i oo atu i Samoa ae aua e taugata ia fualaau i Samoa. Ia o le mea la e lelei ai lou alo e fai muamua sau appointment ma lau fomai. Ia, e te logo ai foi lau fomai lea la e malaga i Samoa a ni mea e logo mai faasoa mai ai foi ia le fomai latou ia. Ia e tautuana i le agai atu i lo tatou atunuu. Ia o fautuaga masani lava lena, ia e tautuana aua le agai atu i le amataga o lenei tausaga. Ia, aemaise foi, ou te manatuana, ou te manatuaina lava ia fautuaga tamaitai fomai ia sa talanoa atu foi i tatou polokalame. E le tutusa ia le tulaga lelei o vailaau ma fualaau ia e maua e tatou i atunuu nei, nai si o tatou atunuu i Samoa. Ia, e mea lena e faaaoga lelei le avanoa lea, pe a faapea o ave ia lava au talavai, tulaga faapena aua e te alu atu, te ua le maua lau fualaau lea e te faamoemoe i nei, e te alu atu e le maua i Samoa. Ia ona faigata lea ona fetuunai o lena vaega ma afaina ai le tulaga o le soifua maloloina. Malo lava. Manaia, malo, malo, manaia lea fautuaga. O lea vaavaai atu i au tala fou i lenei taeao, Savelina, le tala tumu o le taeao nei. Sole, faafetai foi i le ofisa lea o sulufaiga i mataupu tau i faletupe a. Ia. O lo o i ai se auaunaga faapea e mafai ona sulufai atu ai le mamalu o le atunuu e ia aua a matau atu i le tala lea na aumai, 30,000 ma ona tupu lea na aveese e le tagata lea. Ia faafetai lea la toe totogi mai e le faletupe. Ia ona o tulaga ia o le tau faasese ma ua tatau foi lava ona tatou o le mea ou te ofo ai, o le numera lea e tutusa lelei ma le numera o le faletupe lea e i ai. Pe faapefea ona fai e le tagata tau faasese lea le ituaiga le numera e avatu e sue. O le lelei foi o si tinā lea ona o lea sa tago sue lelei pe tutusa a, pe sao le numera lea. Ae o se fautuaga lelei foi mo i tatou, o se faamanatu aoga foi mo i tatou. Ona o ituaiga mea la faapea, ana faapea o taita foi lea e sue, ia, e tatago foi lava talia le valaau lea aua o la e vaai atu e tutusa numera a. Ia. Ae pei e lelei le tuu i lalo o le telefoni ae toe tago atu ita vili le faletupe a, pe a i ai tulaga faapea. Ua tele tele tau faasee le misi le aso ma le tatou vaai ai i ituaiga mataupu faapenei. Ia, 30,000 tele o tupe a le Sorry, tele o la. Pei se le popole atu ita i ua e leai ni tupe. Au tu a mai tau 30,000 ia tele o lea tupe ia. Ae faafetai lea ua toe, e lea la toe faafoi e latou totogi e le faletupe ia, ia tulaga ni. Ia ae mo tatou, ia e lei le ofisa lena o le o sulufaiga i mataupu tau faletupe. Ia. Ia, a, a, te ua, ia, te, te ua aoa o isi si o tatou ia mataupu, ia a lea ua iloa ia ala e mafai ona no uia. Ia e toe taumafai ai. Ae lelei pe a i ai le fautuaga lea na aumai e Savelina, toe tape le telefoni, toe vili ai. Toe vili, ah. Ia, ma o la e aumai ai le fautuaga tele, aua te ave ai ni au faamaumauga i luga o le telefoni Ah, sao. i ni, i ni tagata e faapea e moomia au. Ia, e tatau lava ona faamaonia tulaga nei. Ia, ma ou te iloa, ua leva ona tatou taulogologo i lea mataupu. Ia, e aoga pea le toe faamanatu i lenei taeao. Sao lelei lava. Ua vaai atu i le faitioga a nai tagata ia e i totonu o le iuni lea a le au fui mu, ia ma i latou e galulue i galuega ia mo fesoasoani i faalavelave faafuasei. Mm. Pei o lea e faailoa mai e tagata faigaluega ni o latou popolega i le tulaga faaletonu o i ai taavale fui mu. Sure. Ia, ma isi mea faigaluega faapitoa e faaaoga i le latou galuega. Ia, o, o tala ia o lo o aumai i lipoti nei, pei o, o, o tagata ia. Manatua e le faigofie, lea tou te vaai ai i mu ia e tutupu mai taimi nei. E le faigofie foi la le galuega a tagata nei. Ia, a lea ua aumai le, le, le faaaliga a le Peresetene o le Union mm. tagata faigaluega nei. O lea e, e i ai le mu na o atu e fui, ia, ae pei o la e le i uma ae, ae faaletonu le, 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 le taavale ma mea faigaluega. Ia faatalitali lea ia se i sau le isi taavale e sui ai. Ia, ae a la e sosolo le mu, a, ituaiga tulaga la faapena. E le gata la e lamatia ai soifua o nai tagata faigaluega o lo o faatinoina nei galuega. Ia, a o le soifua foi o tagata lautele, lea la e ave ai le latou talosaga se i mataitu ia vaega o, o taavale ia e, ia faaleleia mo le latou galuega. O, o, o le tala faanoanoa lena i le faalogologo atu. O auaunaga lava nei patino e, e, e moomia e tagata le fesoasoani, o le tinei mu, ia o leoleo, o falemai, e tatau lava ona lava ta, faatupeina, ia lelei lava le faatupeina o auaunaga nei. Sao lelei. Ia aua o le soifua ma le ola o tagata lea e aafia ai foi i mataupu nei. A le lelei la ia auaunaga nei, ia e tupu faalavelave. A o lea ua i ai le ta valaau Savelina i luga o le laina. Talofa le valaau, faafetai le onosai mai. Talofa Murray ma Savelina. Ia, talofa tinā matafua. Ia, malo le soifua. O mai le tau i nai Aukilani i lenei taeao. Oh, manaia mai le la, matou lau saunoaga Murray. Ia, malo viia le Atua. Ia, maua lou avanoa i le tatou faasoa i lenei taeao, tinā matafua. Faafetai. Leai e, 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 e laitiiti lava si o si vaega lea na ou valaau atu i le tulaga i le si tinā la lea ma lana account. Ii. Foi lea e, atonu pe le o se Pasefika le tinā, ia ae faafetai i le lua lagalaga mea lelei e faatupu manatu aua e O le vaega foi lea e, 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 ta te le iloa i, i le tele o isi faletupe, ae e pei o le, o le bank lea ou te faaaoga e au. E aumai lava latou latou imeli pe e aumai foi ia le, le fautuaga e latou te le valaau mai ia latou customers. Ah. Oh. E inform lava e latou. We will never call you. Se vagana la e ese mai tulaga foi e o ia ini ni vaega o la na, na query i le bank e pei o, o nogatupe ma mea faapena ma le au faataufale. Ia, o la la i ai le process. Ah, e ono expect ai se call. Foi lea, atonu o se vaega lelei e faamanatu foi i nai o tatou tagata e le aoaia foi le le atunuu ma ulua susuga, ae ia manatua, Ia leaga o le technology a ia ua fa ia saosaoa. E oo lava i e oo lava i mō mea o a foi o numera o telefoni e le tatau ona toe trust ina as an evidence. Moni. Tau na tilotilo ai i le tulaga lena pei ona manaia le saunoaga a Savalina. Hang up ae toe call ina ia ma faamautinoa lelei ai. Po o le bank moi le call mai ia ua langa o le mea la lena e maua ia e soia ia faafetai. Nga la koe refund na tupe. Mali. But mo le alu i luma foi lea, ia na se faamanatu atu lava. Pe no fai atu, ta te le iloa i le tele o faletupe, but I, o te iloa o le process lava lena, e le mafai na e send mai se tusi po o se imeli pe a i ai se mea e fia fesootai mai ai le bank e se vagana ai la isi vaega pe na ta fai atu taimi ua tea. A manaia le fautuaga a Savalina. Afai e koe alu atu se call i lenei taimi, ia ua ua oo ai i numera o telefoni foi ia a tatou. Ia e aapa mai lava lima o le au hackers faaaoga tatou numera ae fai ai call. So, Mali. Ia na pau na o si vaega na ou valaau atu ai, ae momoli atu le faafetai manu lea ua maua le ta avanoa Mari. Ia, maua le avanoa. Seasea na foi. Seasea na host mai ia Savalina. Ae faafetai tele lava Savalina mo lau service, mo lau tautua i kako news. Faafetai. Faafetai i le Atua i lau afioga i le tamaitai tulou ia au tafatafa i sa ma faiga le avea. E faafetai mo le gagana faaaoga. E, o le mea lena e ta te tulituli ai taita ia taimi o kako o kako o le update mai o kako bulletins ona e ta te fia faalogo i le gagana faaaoga ma le kalama e kiliva mai ai ia news ia agalelei le Atua maua le Faafetai lava. Maua pea le malosi ma le atamai ia tautuaga ma oe aua nei nei alualu se taimi e sola i se mea ae ia ai tatou le fio. E leai, e le sola i se mea. Faafetai tele lava. Ia. Manuia lenei aso e tau tinā ma tafua. Ia, pēlā foi, ia, soifua ia. Soifua. Ia, Malo. Faafetai atu le tinā ia Matafua mai Aukilani. Tasi o tātou paaga e mafuta mai ai Aukilani. Manaia ia o fautuaga e, manaia ia, e ese foi le tele o le silafia o le mamalu o lau faafofoga, ae faafetai i le faasoa mai e faalautele atili ai ia mataupu ia ma iloa ai foi e moni me tou te taumafai e talatalanoa atu ai. Malo lava i le susuga ia Matafua. Malo. Manuia lava galuega o lenei aso. Tātou e foi mai ai tulaga o le tinei mu, Savalina. Ia, o lea ua ave le talosaga. Ia, e pei ona taua i se taimi ua sola. Ia, o auaunaga nei e le tatau ona faapaole i le tulaga o le faatupeina. E tatau lava ona ave lava le faamuamua i le Malo i auaunaga nei e lelei le faatupeina aua o soifua ma ola o tagata ia e aafia ai i mataupu nei. Moni lelei Mari, e sao lelei. A faapea o lota fale lea ua mu nei, ae sau le taavale e fui ae te u vaai atu ua uma le vai pe leaga le le a foi le fagaau po o le a. Ia ona a lea e mafai lava ona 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 faasaoina le isi itu o lota fale. Ia ae ona ona faatali ai lea o le isi taavale, ia o lagona uma na e oo iā tatou ma e moni ai oe. Ia o vaega ia e tatau lava ona ave i ai le faamuamua ma tulaga faapena ona e taua tele la latou galuega o lo o faia mo le tautuaina o le atunuu. Malo, malo faafetai. Ia, malo. Ia, ae i ai foi nai vaega ia ou te le iloa, Mari, lea e te vaai atu e te fiafia ai i taaloga. Sorry. O lea e faagasolo lava taaloga, talofa i le tatou Phoenix a. Ia lou tulaga 10, mai le 13 o au. Ae pei lava sa i luga lea na tauva mai ma le au lea Aukilani. Aukilani. Ia manatua lea na fai ai loa e Aukilani. Ia. Tolu. A foi o le tulaga 10 mai le 13. Ia maoae foi ia tulaga ia tatou talu tapuaia pea ia tulaga o le au lea Wellington, ua o si au lea. Ia e faifai lava i a taimi fai ma alu i luga. Ia, Ia, sao lelei. Ia o le isi mea lea ngai, ia e omai ai si au avatu tatou tama lelei. E pei o le isi na mea o vaai atu i isi taimi. So, ua omai foi, vaai atu lea, fai le konekarate a lea tamaitiiti Wellington. O ina e iloa, la e lelei, lelei tatou au. Ia ma tatou tama fanau ia e faaaoga mai i le tatou au. Ia o la e faaaoga mai, la e lelei mai isi au. Sao lelei ia. Ma le, ma le tatou au lea a le Black Caps, ah. Ia, so, ia. Tusa e, ia, lea ua malo ana faiaina ia, ia Sri Lanka ananafi i o i le, ia, i le faaiuga o le vaiaso, ia, a lea ua, ia, a, tusa lea ua tatou malo i le taamilosaga lea ua lua tatou malo. Lea ua lua malo, a, manaia tele. Aua e i ai foi le isi, e i ai le isi vaega lena o le, o le Champions Trophy, a, lea amata le aso 9 o Fepuari. Ia, lea la toe taaalo ai, ia talosia ia na aua tatou Black Caps, o kilikiti. Ua e fiafia toatele i kilikiti, a. Ou te iloa ia oe pe te fiafia i le kilikiti faa-Samoa po o le kilikiti lea e pei e ta ma poloka le pola. Pau, pau lava lona lave o le taaloga o le kilikiti lea faapalagi. Ia. O le, o le umi o le taimi e tau ia le mahia le kilikiti Samoa. Ia o le avanoa foi o le Samoa e, e tā uma lava le auma. Ia. A. Ia e le pei la aua e tuli lava ai. Ia o le vaai atu e 290 ia, ia ai ia na tā e Sri Lanka. Ia. Le i taitai ona na maua e, e New Zealand ia, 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 ia tā ia na maua e, e Sri Lanka. Ia, o tulaga na o nisi talo, tātou tapu i pei o lena e saunoa, le ua agai mai le Champions Trophy lea, ia, tātou mataitu po o a tulaga e ono tulai mai, ia ua toatele o le tātou atunuu e mulimulitaia tulaga o taaloga. Ia, aua o le la amata foi le vaitau o amata foi ia, Ia. Se toleniga o lakapi latou ia. Ia. Ia pe na toma mai ia lakapi i le amata i le faaiuga o le tausaga na mavae atu nei. Ia o taaloga na lea ua amata ona agai mai foi. Ia lea ua vaai atu foi ua amata ona toe tapena au aua le pre-season o lenei tausaga 2025 ua tatou i ai. Ia, ae pei ua galo atu ia tatou le taitoafitu lea faava o Malo, aua pei lea sa fai ai se taamilosaga i Perth, a. Ia ona ua leai se tatou au. Ua tatou le ano atu. Ia, ae manatua foi lea le au Niu Sila, e tatau ona tatou e tapuai ma vaavaai i ai, ia ae se i tatou mataitu pea taalo. La e foi faagasolo le taamilosaga lea o le tenisi Ausetalia, a, le Open Australia. Ia, aua lea ua uma le taamilosaga lea sa fai i luga i Aukilani. Ia lea foi sa vaai sa i ai nai nisi tagata foi ia iloga i le i le tenisi. Ia e uma loa i ina faasolo i Ausetalia, ia ma vaai po o ai e malo. O le, o le manaia foi o taaloga ia e ese le tetele o manumalo a, pe tai fia selau afe pe oo atu foi i le miliona. Ai, Jody, ia, o, Jody, ia o mea na e, e so taaloga la o le tenisi ua e, e pei e filemu le tapuaiga i le taimi la e tata ai. E faatoa toe pisapisaoa le taimi ua pe, ua pe le polo pe. Ia. Ia, e taaalo tama ia i tulaga o le fia miliona agai i luga. Ia, e pei o se matatia na e tuliloa e le isi tagata. Ia, ia, na o le tatou matamata ama, ia, ae tatou te le iloa tulaga, ia, faigata foi, ia, ma tulafono foi o lea taaloga o le tenisi. E oe lau talanoa i le laufalie, ia le umpire e faasala ai oe pe a ono, ia, pe te talanoa foi lau coach, e le mafai ona fesoasoani lau coach i le taimi o le taaloga e faasa tulaga na. Ia, o tulaga uma na, ia o mataitu ai nei taimi o taaloga ma ia fiafia foi o le tatou atunuu, ia e maimoa taaloga i luga o televise, ia ma auaunaga eseese, ia mataitu vaega nei. Ia. Ae Savelina, nisi o tala nei i lenei taeao, ia, ou te iloa o lea ua amata ona toe faagasolo nisi o malaga a le vaa foi lele, le ferry lele, Island lea na aumai foi i tatou talafou. Ia. So, ma le fai ia, ia, e fua i le tau tulaga o femalagaaiga i le va o motu ia e lua a tatou. Ia, sao lelei ia. Ia, ta te alofa foi nai tagata i ia na fuafua, aua o isi tagata, pe ia taimi nei e malaga i e tafafao, a, i le va o motu po, aemaise lava i le, le motu i Saute. Ia, o tulaga faaletonu faapea i le tulaga o le tau ma, ma poloka ai latou faigamalaga, ia ona toe faigata foi lea o le fesuiaiga o latou malaga ma tafaoga i lenei vaitau. Mea pei e le manaia i vaitau nei aga e fesuisuiai lava tala o le tau, ae manaia le fuafua i nisi taimi, ia ona o taimi foi o faigamalologa a, ma tafaoga. A le vaega lea e tele tupe. Ia aua e, ou te le iloa pe tau, pe ou te vaai atu pe taugata le tau o mea ia o ave o taavale i luga o, Sao, a. o vaai e lua. Ia ona o tagata foi ia e o i mea o caravan ma a, mea o camper foi ia e feoai i luga. Ia. Atu lava ma momoe ai latou. Aemaise lava loli ma tulaga na. Ia, e o atu lava feoai ai ma, ia ae tatou talia pea ia nisi o tulaga. O le, o le mataitu lava o tulaga o le tau, ia ma faalogologo pea ia i lapataiga e aumai e, e le tatou Inter-Islander ia po o le le vaega ia le New Zealand Rail, ah. Sao lelei. Kiwi Rail. Kiwi Rail. Ia manatua foi lea i ai lava le vaega foi ia o fauga o vaa, ah, fauga o vaa ia e mafai ona avatu ai mo mea o, mo mea o, o train, ia tau ia train, e, ia. Foafi nama, so. O le vaai atu pei e mamafa le lagolago a tagata ia pei se faafesili sa tuu atu i le mamalu o le atunuu, ah. Pei o la e toatele lagolago ia Fai vaa e i ai ma mea na e faigofie ona ave ia, ia, ia mea o taavale ia o train i totonu. Ia ae e le tau te faatalitali po o le a le tulaga o le faigamalo i tulaga ia o aua le pei na faavesevese ai foi i le la tausaga. E maoae foi le, le, le tulaga o fausaga o nā vaa pe a mafaufau ai pe a oo nei tulai mai. Ia, ana, ana mulimuli ai le mea sa aumai, manu e leai se vevesi i tulaga o i le faigamalo talu ai. Ia manu o le, o le lelei ni vaa o faaaoga i lenei taimi. Ia, a o nei mea uma, ia, e fua i luga o le faigamalo. Tala mulimuli lea na aumai foi, John, tele le tupe lea o le a saini foi lele i tulaga o, a, i fefaatauaiga i le va o tatou ma le, ma le atunuu lea o Ala, se tasi o nuu i le, le atu Alapi. Sole. Ia, lea la, fai malaga atu foi le Palemia ia, o se tala, o se tū lelei mo Niu Sila ia i le tulaga o le tamaoaiga ma pisinisi. Ia, faatauaiga saoloto ia le e manaia, e sao lelei a e manuia ai nai o tatou tagata ia e fai pisinisi e, e auina atu o latou oloa i atunuu i fafo. Ia aua e, e, e 98.5% e pau ai le, le tiute, Tiute, a, po o le lafoga lea e totogi mo oloa. O le matua tele lava le faamama-avega, ia aemaise la atunuu ia e pei e tele latou tupe. Ia ou te le iloa po o a oloa ia e aofia i totonu o le, o le maliliega lea o fefaatauaiga ia saoloto, ia, ae o se faamanuiaga lelei, a, aua e sasaa mai foi tupe i totonu o le tamaoaiga o Niu Sila ina ia foi feagaiga. Ia, e sao lelei ia. Tatou mataitu pea tulaga o lenei tausaga i tulaga o upufai latou ia e le gata i Samoa ia o nei Niu Sila. Ia tatou mataitu ma tatou tuu atu pea tulaga o lo o i ai le atunuu. Ua mea tutupu i nei ia e aafia ai uma lava tatou pe aafia pisinisi. E ui lava ina toe fai mai mea ia e aafia ai lava tatou ia o tagata i o tatou aiga. Ia ae ona o le tatou taimi Savelina, ia manaia lafo atu foi i lena itu, ia e taualuga mai le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ia, malo lava Murray, malo foi le usupo i lenei taeao. Ia, ae mo le mamalu o lau faafofoga, faafetai tele lava i lau lagolago e ala i lou mafuta mai ma lou faafofoga mai i le tautua masani o le siufofoga o le laumua, pei ona i ai i lenei foi taeao le Aso Gafua, 13 o Ianuari 2025. O le tatou polokalame lena o le ata o le taeao, ae o le a faagasolo foi nisi o vaega o le tatou polokalame e pei ona masani ai i aso Gafua taitasi. Ia, ae tumau pea le ki o lau leitio pe afai o lena e i ai i le 106.1 Famo, ia ma luga i a tatou upega o fesootaiga o lo o mafai ona tuuina atu ai lenei tautua masani. Faafetai tele lava, manuia lenei taeao. O le nuu ou te sau ai, O le sami lava e tua i ai, Le vaaiga faamoemoe i loto lea i le vaai. Matagi Timuga, le vevela tele o le la, Le alofa na fai ma ona talita. Susulu ma ua malamalama ai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O au taulaga ua ola ai o agaga. E le gata i le tina. sea Tuitui Fugafuga limu ma le gau Figota ia Na momoli mai a le feau Susulu ma ua malamalama ai Le alofa na fagota i le tina tautai Le fatu sa lulu ma loimata O tulaga ua ola i ona Siufoga matagofie o le aufaipese le Oski Band ma le faafiafiaga lena Siona Paopao taualuga atu i le polokalame o le ata o le taeao ia i lenei aso gafua. Ia, toe maua le isi faaopoopoga o le polokalame o le ata o le taeao i le aso a taeao le taimi masani i le afa o le itula e 7. A o lea ua 3 minute lea ua tea nei le itula e 10, ia, la tatou see atu i faafiafiaga sui fifiloi musika o lenei taeao. Tala itula e 11 ona e faafofoga le isi tasi o polokalame toe auina atu i luga o le tatou tautua. Tala itula e 12, ia o tatou talo fou faaopoopoga mulimuli. Ia, ona tatou see atu le faafiafiaga. Tala itula e 1, taliu tatou faasalalauga i Samoa, ia, o le a toe amatalia mai foi polokalame, ia, o le tautua mai Samoa, le susuga ia Tasesa Lam Sam, tou mafuta ai le itula e 1, ia paia foi le itula e 3 i le aoauli nei. Ia, pe a tala itula e 1, tauluga atu tautua siufoga o le Laumui Wellington, ia e faaauau i Samoa le tatou evaga o lenei foi aso gafua. Ia, malo le onosai, tatou atu i masika sui fifiloi ma faafiafiaga o lenei taeao. Faafetai. Tangi. Nofo toatasi Mafau Fau ia oe honey O oe Lava ua sili Wale ai Ma se isi Se uia Se e fai mai Ua na o ita E pele ai Au lou tino ma lou loto Ua na o oe My darling, you're the one, the only one. My jaded Samoa, ua sili oe. Maligi ai o loimata I aso uma o le mafutaga Lau pele e o oe lava I taimi uma o lenei olaga I nei o maualuma Dia ia i o mafaufauga Au lou tino ma lou loto Ua na o oe My darling, you're the one, the only one. My jaded Samoa, ua sili oe. Se uia tafatofa E le galo oe Ia Aisea ea ua e tagi ai, La'u pele ea se i e ta'u mai. Te fia faalogo a o e fetalai, O o ita ea ua mafua ai. Aisea ea ua e tagi ai, Fatuitui ma le tiga E iti o afo i Solomona Faafiti talu le alofa Wai uvale mo o moonga O o wa mo nei le polonga Se pagota solo atoa E ai ae le maona Se pagota solo atoa E ai ae le maona. Tofai soifua O te toe manatua Ai e vale sa usaka fai E tali ai au matua Ai ona olo uvalea Ua fai ai faapea Le ulae o le alofa moni Ua silisili lava lea Le ulae o le alofa moni Ua silisili lava lea. O ona o tauina E mai le tele fungala au Na tafiaina Ua tonu lou mafaufau O alo ma tama whanau Ua sili e se naunau tafetoto ala A o e alo atu e te tau Tafetoto ala A o e alo atu e te tau O oe o le toa E te taumolo malo O te tapuai He ala i le tatalo ia lala o alou liu Ia manuia ou faiva E lua au pelu O lou fatu ma le Atua. Na tautavita Aua na faauuina i le tama Na alaga Iosua Aue ina ia tumau o le la Lona finagalo ia faia O manuia na o le taua Malo o oe o se auauna le aoga A e malo o oe o se auauna le aoga. O oe o le tuaiga Loimata o matua Le tapuaiga Le atunuu atoa Ia e lototoa O mama umanau Uso peleina Ia lele malie lau ti'a O uso peleina Ia lele malie lau ti'a. O oe o le toa E te tau mo lou malo O te tapua'i E ala i le tatalo Ia lala o lou liu Ia manuia ou faiva E lua au pemu O lou fatu ma le Atua. O oe o le toa E te tau mo lou malo O te tapua'i E ala i le tatalo Ia lala o lou liu Ia manuia ou faiva E lua au pemu Lou fatu ma le Atua E lua au pemu Lou fatu ma le Atua E lua au pemu Lou fatu ma le Atua. Siufofoga matua o feo le susuga ia Vania Toloa ma le faafiafiaga lena i lenei taimi o le taeao. O lo o tatou i ai faafiafiaga sui fuifiloi o le taeao. Lea ua tulai mai le tatou taimi ina ua toe 23 minute o toe nei ona talo le itula e 11. Talo le itula e 11 o lea ua i ai le polokalame o le suesuega faasaienisi. Talanoa atu ai le susuga ia Alo Brian Duffy ia ma le susuga i le aoao ia Tufu Efiso. O se polokalame na uiina atu i le tausaga 2019, ae toe faafofoga ai le polokalame na i le tatonu o le itula e 11. Ae toe faatalofa atu i uo paaga le tatou alaleo Alan Pai Malaysia Vai, le mafuta mai lenei taeao. Faatalofa atu foi ia Papali'i Sinaleo Judith Meke Make Reem, le mafuta mai lenei taeao. Ia faatalofa atu foi i le faletua ia Rika Maoe, le mafuta mai Aukilani, le fai mai ia manaia le susulu le la ia ma le tau i nā i Aukilani lenei aso. Ia malo fegaui i Sila, faatalofa atu Nesi Iosefa, faatalofa atu malo le onosai Fish Fishy, ia faatalofa atu malo le soifua manuia. Tatou i faafiafiaga nei, silia utai ma le faafiafiaga ia o tofiga o aso mua, ia ona soo atu ai lea le pese faafiafiaga le susuga ia Alesa Lio Tuanai Ulafala, toe taliu mai ia faaauau pea tatou musika ma faafiafiaga sui Floi o le taeao lenei aso Gafua, aso 13 o Ianuari. Faafofoga mai a Samoa, ae se i fai atu lau tala. Le lau muso o i nene, saute o le tua masaga. O si umu lo unu malo i tumalo e pele tasi ia ita. Te masani tele i faafiafiaga o ufaiva lofili malena. O fakamoemoeina o mea atoatoa. Talofa, siufofoga o le laumua. Lo'u aula u'ula fala e tiu ai ia ue vanga o lou manogi e iloa ai oe lo'u alofa mo oe. Lola lelei manogi sasala la'u pele la'u ula fala e le uma le mana'o ia oe o la'u fa'asolo e. Samoa o lo'u atunu'u e laei e ali'i ma tupu e iloa gofie ai oe o la'u ula la'u fa'asolo e. Agi mai matagi mai Tonga ua ina manogi mai mauga o lo'u fatu o la'u tausala o la'u ula fala. Agi mai ia matagi mai Tonga ua ina manogi mai mauga o lo'u fatu o la'u tausala o la'u ula fala. Samoa o lo'u atunu'u e laei e ali'i ma tupu e iloa gofie ai oe o la'u ula la'u fa'asolo e. Samoa o lo'u atunu'u e laei e ali'i ma tupu e iloa gofie ai oe o la'u ula la'u fa'asolo e. Siufogoga matagofie o le susuga ia Lesaliu Tuanai, ia ma le faafiafiaga o le ula fala i lenei taimi o le taeao. Le uto e 14 minute o toe nei ona tali o le itula e 11, ia tatou se atu i nisi faafiafiaga o le tiamaa, ia ma le faafiafiaga o le valaau alofa. Tali 11 ia o le polokalame suesuega faasaienisi. Te moe ala e iloi mata o ai ka whai. I so toe naunau o taumafai i le ola e faavavau. Ae talofa i lo tautiga ai a maumau. E sili lava Iesu e moni ai lou fiafia, e alofa toe faamaoni o ia, e fita le ala, ae e te maua uma ona manuia. E sili lava Iesu e moni ai lou fiafia, e alofa toe faamaoni o ia, e fita le ala, ae e te maua uma ona manuia. E afaina tele lou loto pe afai e sao ia i le tiapolo, i le tuuina nau ma le agasala, aemaise o lou vaai fua lava i le tagata. A ia ao ona e manatua lou valaauina o se mea e taua. Ia e iloa e tofotofoina foi lou alofa i le Atua. Le auaiga e o Keriso, e tasi le agaga, tasi foi le tino. Ua maotu ai le faamoemoe o oe mo au, o au foi ma oe. Vaai alofa ia Samoa, ua tele o agaga ua le iloloa. Tulai tasi i tia Iesu ai le o taigoa. So ia lou uso e tulai o ta loto ia tuufaatasi, o te taliaina ma le fiafia pe afai o le a e manaomia. Sa'u tatalo mo lou olaga, ia tupu malosi ma mafanafana, moomooga o le loto ia tafetau i le sitiaga. E sili lava Iesu e maua ai lou fiafia, e alofa toe faamaoni o ia, e fita le ala, ae te maua uma ona manuia. E sili lava Iesu e moni ai lou fiafia, e alofa toe faamaoni o ia, e fita le ala, ae te maua uma ona manuia. E fita le ala, ae te maua uma ona manuia. E fita le ala, ae te maua uma ona manuia. Popole, se ia maua mai i le ofe, hau le tufa i nā. Aue le tufa, ia le faafiafiaga mai ia Lagi Matautia, ia i lenei taimi o le taeao. Ua tatou lulu i itula e 11 usi mai le faafofoga le polokalame o le suesuega faasaienisi. Talanoa atu ai le susuga i le Aao Atufu Efiso, ia ma le afioga ia Alo Brian Duffy. Faafetai. E fiafia foi ua maua le avanoa e feiloai i le afioga ia Alo Brian Duffy, ia o le tamalii foi o le atunuu, e pei ona i ai tatou polokalame suesuega faasaienisi mo ona faamatalaga, ia a o le polokalame lenei, e mafai ona tatala atu ai le laina i nisi o fesili o lo o nonofo, ia po o lo o e ia nofo foi ma oe faatatau i suesuega faasaienisi. Ae o le tele o vaega ia e talanoa ai le polokalame lenei, ia e i ai ia nisi o mafutaga po o ekalesia o lo o asiasi ai le afioga ia Alo, ia na aumai i ai fesili, ia o lea la e faagasolo le tatou polokalame, e tatala atu lava le laina. Muamua, lua, o le tele o nei suesuega sa aofia ai le afioga ia Alo. Tolu, ia o le mau lenei faasaienisi i le tele o mataupu, ia o lo o fia maua ai foi se malamalamaaga ma se silafia o le tatou atunuu. Ia, o le ava ma le faaaloalo e faafeiloai atu i lau afioga Alo, malo le soifua. Faafetai lau susuga Tufui. Ia, e muamua ona faafoi lava le viiga i le Atua ona o Lona tausiga ia te i tatou. Ia, e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua maua lenei avanoa tatou te mafuta ai i luga o peau o le ea. Ia, malo lava le soifua manuia. Na mai lenei foi vaiaso ma tiute ma faiva sa feagai ai lau Afioga. Faafetai Tufue. Ia, e fai lava si pisi o lenei vaiaso. E. Pisi ia o le tele foi ia fuafuaga fai. Ia, o le isi mea na o matou e, o le matou team lea i tai i Victoria. Ia, o le fai faauuga lenei vaiaso. Ah. Ia, te iloa foi te auai atu i le faauuga taeao a le Pasefika. I taeao. Ia, pisi o lenei vaiaso. Moi. Malo lava, fiafia foi i le tatou au faauu e pei ona faailoa, ia ae faamalo foi i lau Afioga. Ia ou te iloa lea o le a sosoo le tatou polokalame. Tele foi nisi o le atunuu o lo o i ai ni fesili, ae manaia foi le ta amata mai fesili na ua uma ona faaoo atu ia te oe. Pe a lena tonu? Ia, faafetai Tufu, ia manaia tele lena vaega. E faafetai atu lava i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu maua mai maua mai ai nei fesili i Ekalesia sa oo atu ai le faasologa o le polokalame. Ae o le faamalulu atu lava i tina ma tama matutua lea sa maua foi se feiloaiga i nofoaga faatau po o supamaketi ma filimaketi. Na faafesili mai lava i le tulaga lea pe faapefea ona faaoo mai latou fesili. Ia o le O le tali lava na ave i ai, se i ou talanoa muamua i le susuga ia Tufue ia ma le afioga ia Afamasaga e maua mai le tonu, ia, na iloa ai lea le taimi le po e faapefea ona faaoo mai fesili, ae pei ona taua e Tufue o fesili nei e talanoaina, o fesili mai Ekalesia. Moi, ae e mafai ona tatala atu le laina i le 385 241 385 242 i Wellington a ia, a o le 0800 000 531 i so o se vaega o Niu Sila e te fesili mai ai. A lea la a tatou amata i le fesili muamua lenei ua tapena mai sa aumai i Ekalesia sa i ai le Susuga ia Alo. Faafetai. Ia, faafetai lau Susuga Tufue. O le fesili muamua lea, e pei o le fesili lea e sosoo mai ma fesili ia sa uma atu i le isi tatou polokalame uma atu i le fuamoa. O le fesili la na tuu mai e le tina lea e faapea, faasalalau mai i le TV e toaga e taumafa le fuamoa ona e, ona e aoga mo le soifua maloloina o mata. Pe sao ea nei mea? Ia, e manaia le fesili, atonu o lea e sosoo mai lava ma fesili ia sa maea atu i le isi tatou polokalame. O le fesili lea, ia, e pei lava ona matauina e le tatou atunuu, o le tele lava o vaega ia e omai i le TV, o mea tau pisinisi, o mea o suegatupe. O le tulaga lea e faafesiligia, e sao lelei le, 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 le vaega lea. O mea o, o vailaau ia e maua i le fuamoa, e fesoasoani tele ai i mea o fofoga po o mata se i tulou. Ae ona o le, o le, o le, o le tulaga lea, o le tele tele naua'i o mea o laau, o fualaau aina, o fualaau faisua, na tatau ona faatalanoaina i le tulaga lena, tatau ona faapea e faaaogaina mea ia. Peitai ane, ona o le au, o le au faipisinisi, ua latou, so o se mea e sau e muamua faaaoga ia tulaga ia e faataulia ai, ia pei o fuamoa. Ae tele nau vailaau ma mea o fualaau faisua, ia vailaau ia, e lua vailaau ia e aoga i fofoga. O le, o lau tali atu la i le fesili lea, muamua, e i laau e faaaogaina mo o vaega o laau faisua, mo mea o lau o fualaaui-aina. Vaega na e maua uma ai vailaau ia. Le maua le fuamoa. Le maua le fuamoa. Pei la o ala ia. Ia, o tele, ia o le karoti. Karoti le isi vaega na e tele na ua ai le vaega lea. Ia o le isi, o isi vaega e maua ai, ia pe me, te pe loa tatou ia mea o le, ia le lettuce. Lettuce, ia. Tusa se va, se se so se so se fualaau faisua le mea mata, e tele le vailaau ia. Pe a taumafa mata pe? Pe a taumafa mata, pe taumafa foi, ioe. E ia, e ia vaega ia e mafai na kuka, ae alu i luga le malosi. Kai pei foi la le karoti, le na faamatala i isi polokalame. E ia laau a faapea e faavelaina, e faaopoopoina le malosi o vailaau aoga nei. Pei o tulaga na, o le vaega la lea ua, lea la o tau faamatala, le tele o le mea o le laau ia e aoga, Ae pei ona ou faamalamalama, pei ona ou faamalamalamaina atu, o le tulaga lea i mea faapea, o le aufaioloa, Ia. O le mea ia o le, o le a foi, o le spinach, o le mea o le, o le a foi, o le corn mo le sana, Ia pei o le laau ae sili ona maualuga, o le, ia e faailoa atu pai ma le malu atunuu, ia e fai foi si, atonu e ia alo ma fanau na e fia silafia foi nei mea o le aoaoga. O vailaau ia e lua lea e aoga i le mata lea sau le, lea na faasau le, le faatalanoa le tina lea. O le lutein, o le lutein le isi vailaau, a o le zeaxanthin le isi laau. O vailaau na e lua e Tonu o le fuamoa e tonu aoga o i le le mata. fuamoa. Ae silasila i laau, e sili mamao le maualuga o vailaau na i laau. Oh, pe nai lo le fuamoa. Nai lo le fuamoa. Ia, o le laau e sili ona maualuga le vailaau ia. O le mea lea o le kale. Le la pe se kapisi, le pe se kapisi ae pe e Mingimingi lona lau. Ia nga, kama la ngai maualuga tele. E aoga i mata. E aoga i mata. E faavela pe, ua e faavela? E faavela, la, la, o la, o le kale la pe a cook, e 8,000 le maualuga o le vailaau. A o le Fuamoa. Ia, e vaai la le fuamoa, o le fuamoa a cook, na le 200. Ae 8,000 le kale. Ae 8,000 le kale. O le matua aoga la i mata o le tagata. O le spinach, spinach maka, e 6,000. O le asparagus, pe a faavela, e 900. E le kaikai lakalaka i le fuamoa. Mo Ia, o le fuamoa mata, le sa talanoaina foi i isi fesili e polokalame o tea nei, na le 280. A faavela le mea o le mea samasama foi na le fuamoa. Lega, ia. Ia na le 600 ua alu ua faaopoopoina. Ae gata i ina, o le fuamoa atoa la pe a faavela, e 237. Tusa, e leai ma se vaega o le faiga o le fuamoa e latalata i kama ia o spinach, o le kale, kama e faifai mea o le tai afe a. O le spinach pe a faavelaina, e 12,000. Pe a kuka. Le fai kuka kākou le tu e se eleni o a. Ia. Kusa la, a e koʻaga la i kama ngā, la a lelei a lau silasila, ona e fesoasoani la tama le le a foi. I mea o le mata, a. E taumafai foi na le puipuia le mata mai le aafia i nisi mea o, ua e ia, e tele mea aafia mata o le soifuaga nei, a. Lau Afioga Alo, o suesuega foi na aumai i matou faasalalauina foi i polokalame foi o le aso. O le augatupulaga lea tatou te i ai i le tele o mea o telefoni, o laptop, o computers, pei ua malosi tele le sesega, aemaise pe a tape moli ma tulaga faapena. O lona uiga la e taua tele vailaau nei i le augatupulaga nei ma taimi nei i le afaina o mata i. Sao lelei Tufue. E i ai polokalame ia te iloa sa uma ona faatalanoaina a o le isi foi ua uma ona. Ia o o i ai polokalame ua faatalanoaina ma polokalame o lea e le i faia, a. E aafia ai la ia tulaga na ua e faafesiligia i mata, a, i tamaiti. O le tulaga lea e aafia ai tamaiti, te manatua na ou faamatala muamua faamasaga, le mea o le toothpaste foi gale le faaaogaina. O le tele o aiga o te asiasi atu i ai, e faaaoga uma mai lava le toeaina ma le lomatua se o tamaitiiti laitiiti, a, e faaaogaina uma le toothpaste e tasi. E le aafia le aufaioloa. ona ua uma ona faafasega. Ae vaai e alu atu i le faleoloa, e i ai lava le toothpaste e faaaoga e tamaiti, e i ai le toothpaste e faaaoga e tagata matutua. A o le tulaga lea tatou, o le toothpaste lava e tasi e alu uma ai lava. O le tulaga la lena o le toothpaste lena, na i ai le mea o le vailaau lena fluoride. O fluoride la na, na te e aafia ai le vaega na i le faiai, e tau o le pineal gland. O le tama la na lea e tupu i tamaiti, lea e aafia ai tamaiti. I latou mata. I latou mata. O le tama na lea e le taitai momoe tamaiti. E le, a moe foi, a moe atu e ala. Ona o le alu atu o le malamalama lea, le malamalama lanumoana, lea e sau i le computer ma mea o cell phone ma tulaga na, ua seetia ai le maka, faapea le maka ia o le la. Lea la e faaaoga i le po, ua pei ua concentrate la le la, le malamalama lea, la e aafia ai tamaiti. A o le pei o le mafuaaga mai o nei mea uma, aua e tatau lava ona tatou o lava e vaai po o fea e mafua mai nei mea. Ia o le tele lava la o tamaiti e aafia le mea lena o le gland lena le faiai i mea o le vailaau lea toothpaste, mea o le fluoride. Te o le toothpaste ua leva tele ona faatalanoaina i le council ma le ma le Tuu le vailaau DHB o Wellington e tuu le vailaau i le vai. E oo mai le aso e le i faia. O la e la e fefaloai le council ma le ma le DHB. O la e fai atu le council, ia o outou e tuu i ai le vailaau. Ae mai le DHB, leai, o outou. Ua leva ona iloa mai e saienitisi e aafia ai le soifua. Ia, le i le tafalaau i luga o le laina alo. Ia, ua lelei, ia. Faatalofa i le tafalaau, malo le soifua. Malo lava le soifua. Maia po Tai lava, ia saunoa maia. O faafesili atu lava faamolemole le fualaau na o le keiolo. E faafefea ona faavela na fualaau? O le keiolo. O le keiolo. Ia, o le, o, o, o vaega na tai pei o mea o falo faisua lea e maua e tatou. A. Ei. E, e, e tuu sina vai totonu o le, o le ulo, e le he faavela atu i lea. Half cook. Ia half cook, e tusa e tau o le steam, a. Oh. Tusa la pe na punga le vai ka pe ia. Ioe. Ae fuafua la nga ua, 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 e sili atu le mea o le elegi, a, ua le elegi ala ua vela. Pe ko e lau elegi e faamanogi ai le taumafataga. Ia, na tuu loa le tama na, tama na na le steam ai le, e le faavela. Sa la pe sa ka muamua le vaemoa faatoa tuu ai le ia. Nga la, sao na tonu lava la le tama, a. Okay. E tuu loa i ai la ia, so se fualaau, fualaau faisua. Aua le faavela, aua e maumau lava le taimi e, o le a e le maua le mea na e manaomia, a. E na o le tuu ai i totonu o tama ia na e mafai lava ona ai maka. Okay. Ia faafetai lava. Ia, ua lelei, faafetai. Tai lava, soifua. Tatou leina lea ua tatala atu, o le, o le, o le fualaau faisua lea o le kei, o le, o le au aiga o kapisi e i ai. Ia, o le au aiga uma na o fualaau na le, o, o, o vaega na le, le tai pei o kapisi a le lanu mea mata. Mea mata, ia. Pe malosi lava le mea mata. Malosi le mea mata. Ia, malo. Faaauau pea la lau saunoaga Alo. Ia, pei o le tulaga, o le isi vaega lea ou te, a faapea e maua lava e le tatou atunuu le malamalamaaga ma le silafia, o vaega uma ia e omai i le TV, o faasalalauga a le aufaipisinisi mo le au papae. Te i e faamalie atu te i ua, ua, ua popole se isi i le talanoa atu faapea, ona o, o nei atunuu o tatou i ai, pei lava ua e maualuga ia, ia nai vaega lea mai Europa, o faasalalauga uma, e leai se faasalalauga te, te silasila i le TV faapea, ia faasalalauga lea mo Europa, a o le faasalalauga lea mo le Pasefika, leai. Faasalalauga lava lea e faasau i le TV mo le au papae. Tai pei la le faasalalauga mea o mea ia o sunscreen, e le taitai tatau ona papai se sunscreen i le tino enaena. O le sunscreen e aoga i le tino o le palagi ona ua maualalo tele le mea le vailaau lea e pau e tau o le melanin. Ia le ua i le isi tatou valaau. Malo soifua, talofa. Malo lau susuga i le EO. Ia, saunoa mai lau fesili. Ia, ae ou te fia fia i le susuga i le tatou Malo. Ia ou te fia malamalama i le vitamin C ma le vitamin B po o le a foliga o ia, ia mea. O le a foi lona aoga? Ia, mo le a lona aoga la, ia, lau susuga i le ia o au pupue. Ia faatali mai, ia le la atu atu i le afioga ia Alo. Ia, faafetai lava mo le faafesili. O le mea lea e tau o le vitamin D, o vaitamini ia e manaomia e le tino po o vailaau ia e manaomia e le tino. A, o vitamin D, e i ai foi ia vaega e maua ai, e maua foi le vitamin D mo mea ia o mushroom, po o le faiga o tatou pulou aitu, le faatau i supermarket. E maua le vitamin D i le fuamoa, Ae pei o le, e laitiiti la vaega o le vitamin D e maua mai le vaega lena. O le vaega e maualuga ai le vitamin D, o lou, o lou a foi, o lou savalivali lea i le la. Na fai faapitoa e le Atua le vaega lea. A faapea e papai le malamalama o le la i le, i le, i le, le tino, o i ina e fausia ai le vitamin D. O le vitamin, o le vaega la le, po o le pau se i tulou, pau o le tino, o, e tutusa foliga o le, vai, o le, o le vailaau le i luga o le, o le pau o le tino, ia ma le cholesterol, le pisa i nei. E le, e le, e le, e le faapea e tutusa e, o le, o le vailaau, e eseese, ae tai tutusa foliga. O le vailaau la lena, e sui e le la. E sui e le la le vailaau na i luga o le pau o le tino, ona maua ai loa lea mea e faaigoaina o le vitamin D. O le vitamin D la, e alu i totonu o le tino, e faaaoga la, a faapea e leai le vitamin D, e le mafai ona mikiia e le tino le mea o le, o le o le calcium, le mea o le, o le, o le, o le nutrient le faaaoga, le maua mai le susu ma, ma laau, e gaosi ai pona ivi o le tino. A leai la le vitamin D, ia, e le mafai, e te fiu lava la e taumafa vaega lea, e le, e le, e le apoina e le tino. Ia ma le tele na ua mafai ana, e, o le isi lava polokalame atoa, le isi 2 itula e mafai ona faatalanoa ai mea ia. Pei o le taua lena ua ala ai ona faasavali i aulotu, ia maua e aulotu le taimi atoa e sau ai fesili ma maua le faamalamalamaina. Ae le gata i lea, o le a silasila i foliga o vailaau ia e talanoaina, aua a ou talanoa atu lava i mea ia e faigata ia, ioe. Ae pei o se faamalamalama puupuu lena, vitamin D mo le vaitamini e fesoasoani i le tino. O lona, o le, o le, o le, o lona gaosiga, e gaosi mai le la. A o lona aoga i le tino? A o le aoga i le tino o pogaifi. Faamalolosi i pogaifi. Faamalolosi. Ua matou lio o le vailaau lea o le calcium. O le vailaau lena e gaosia pogaifi. A faapea la e le mafai ona sopoia e le vailaau lena i le vaega e fai pogaifi, ia o le a vaivai foi la pogaifi ma mai ma. Vitamin C la? Vitamin C. O le vitamin C lea e maua mai le moli ma le vaega ma isi tele, a tele la naua ia mea o faamai e a foi, e foia e le vitamin C. A, vitamin C lea e maua i le moli ma fualaau aina. A. Fualaau ia taumafa mata. Taumafa mata o le apu, ae pei e maualuga i le moli. Ia ma le, ma le, o le isi, o suesuega lata mai nei lea na o i ai, e maualuga i le mea lea le kuava o Niu Sila, le faaigoa o le feijoa. Maualuga tele la tama i le fualaau aina lena. A o le vailaau la lea o le vitamin C, e aoga i le tele naua ma'i o le tino e aoga i ai. O suesuega la lea ua leva ona ua uma faasalalauina i le lalolagi, o le tama foi la lena e a foi, e foia ai le cancer, ae le talanoaina la le cancer i luga o le ea, ona pei o tulaga faapena. O le mea la lena e ala ai ona faasavali polokalame aulotu, e mafai ona ou talanoaina ai mea o le cancer, ae pei o le isi fofo lena o le cancer o le vitamin C. Ae e taua le tele o le vitamin C ma le vitamin D i le tino o le tagata? Taua, taua tele. O le o tulaga ia i mea o le natura, mo mea ia o fualaau faisua ma fualaau aina ma a, pe fia faafia ma faafia ona e taumafa, ua uma ona fua lelei e le Atua ia vaega e tuu i totonu o vailaau ia, e te fiu e taumafa, e te le mai. E aoga ai le tino. Ioe. Ae a e alu nei e inu le Coca-Cola, e 2 3 fana Coca-Cola, matua e kigaina. Ona o tusa o mea ia o vai e fau e le Atua, e i ai vaega i totonu o vaega ia, e latou te taofiofia foi nale, e tuutuu malie mai, pei uma ona talanoaina mea tau o le faipa. Pei la, e leai ni faipa i fana Coca-Cola. E leai se faipa i fasi povi. O mea uma ia tou te mamai ai, e leai ni faipa. Tusa o le a le faipa? O le faipa. Ae tago nei e, a faapea nei e te tago e, e se mea whangale pe saka se, pe, le apu, a. Ae tago kakau le sua o le apu ma vese uma. O le vaega la e koe, mea o le faipa. O le pegu. O le pegu. Ia. Ma kaulia, a faapea e, faapea nei ua maualuga lou cholesterol, ae o le fofo o le cholesterol, cholesterol maualuga, o le taumafa o fualauaiga ma fualaau faisua. O le faipa lena e alu atu kilia uma cholesterol e ova. Ia, faafofoga mai le atunuu aua ne i faaaloalo foi le gagana. A faapea e te, ua tele a tatou lea e foi lea mo faaipoipoga ma aso fanau, mo o tatou e le taitai pai se isi o tatou faisua, a. O tatou o le fasipovi mamoe, o le sosisi mea uma lava na, a. Sau loa i le fale ma'i manava se i tulou, a. O le tulaga lena, a faapea e maualuga le cholesterol ae faapea e taumafa ia faisua ma fualaau aina, e ma'i lou manava, ona o faipa, na ua tago toso mai fafo o cholesterol. O cholesterol la na lea e ma'i ai le manava. E le ma'i se manava se gao, tulou. Pe a pea le fasipovi i le aso fanau, lea faapea na o le uma le fasipovi, ma'i foi se manava, tulou lava le gagana. E le o le gao, o le faipa, o ia o le mea o le cholesterol. Ma ko lia cholesterol, lea na faamatala e se tasi na fesili mai, o ia na te tago apo le mea o le gao. A faapea e alu se gao i totonu o le, alu na le, tulou lava, alu faapea na le gao i totonu o le, o le alatoto, e le umi ae maliu. Aua foi e poloka le gao alatoto. Ae manaomia e le tino gao. O le cholesterol la, pei se taavale foi lea o ia na te, e ukaga i totonu ia le gao, na alu lea kiliva ia alatoto. Ae i ai lava le cholesterol i le tino o le tagata. O le cholesterol lava na fai faapitoa e le Atua le, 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 le mea o le liver po o le ate. Le ate o le tagata. O i ina e gaosi ai le cholesterol. Ah. A faapea la e te alu atu i le fomai, fai mai le fomai, maualuga tele lou cholesterol, ah. Atonu le fomai e tusi atu iā oe le, le mea o le fualaau e tau o le statin, e faamaualalo ai le cholesterol o oe, ah. E le tatau lava ona faia lena tulaga. Ua mataulia, e fai e le tino, e mafai lava ona ese le tino ma faamaualalo e le tino, ah. E a, o, o, e se tali faa, se, se faafaigofie. O tatou uma ia taumafa pia, le, e, le faaigoa o le belly button, o la foi o le, ah, pia, o le, la foi le, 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 le manava lapoa, ah. Tusa o le vaega na, o le maualuga o le cholesterol. I le pia. Nei le, i le, i le tagata pe a inu pia. Oh. Mataulia o le pia e le, le, ma le tele suesuega lea e faasaulata mai nei, lea e fai mai e leai, e le o toe i ai se fua o le pia e faatanu ai le tino. Tau ana o, uiga e fai mai, aua ne i e taumafa pia. Aua ne i toe pai le pia. Ua le sa alu, o le fua sa i ai le pia, na fua i le mea foi lena o le, o le ave o le taavale, pe, pe fi, tasi lau fagu, a. O le fua na sa i ai. Lea la ua mai suesuega i le tausaga nei, fai mai, o, le te le toe manaomia se pia i lou tino, aemaise lava ia tina maitaga, a. Mea na e tele foi ia tamaiti e mai i tulaga na. O le tulaga la lea i le vaega la e taumafa pia, aemaise lava le vaega lea e malosi taumafa pia, maualuga o le cholesterol. E te le o taumafaina la ia fasipovi lea i le cholesterol, a o le pia. Ona o le cholesterol, o le sii lena mea faigaluega a le tino, e alu na te, na te toe e faafouina le tino la ua mu, e faaigoaina inflammation. O le cholesterol la, e lelei, e alu e lipea vaega, aua o lea e faalogo tatou i le mea o le, o le LDL, o le low density lipoprotein. E fai mai la tatou o le bad cholesterol. Ua faaigoa e tatou mea, faaigoa e le media, e le o saienitisi. Le fai mai o le bad cholesterol le, le LDL, a le good cholesterol le HDL, le high density lipoprotein. A le tulaga sao lava ia, o vaega uma lava na o gaoioiga a le tino na faia e le Atua. A ona o seetia tele tatou i mea lea ou te naunau ai lava, a maua le malamalama a le tatou atunuu, ia faigofie foi lea ona tatou soifua maloloina. Fualaau aina, fualaau taumafa mafua o laau, lau o laau. Ioe. Tuai aoga mo tatou. Aoga mo tatou. Tā valaau lea ua i luga o le laina. Ia. Malo soifua, talofa. Talofa lava. Ia, faafetai le onosai mai, saunoa maia. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Lau fesili faamolemole, ke ua ese lau fesili anga e talanoa ia fualaau taumafa maka ma fualaau faikuka. A o ka fia fesili atu le, o le a le, o le a se view a lau susuga i le, i le tagata foi le e fiafia tele e munch le mea o le ice cream. O le tau Is it safe? Se toe faa mai le fesili faamolemole. Mo le tagata foi le fiafia tele e munch foi le pei e faavaiaiga ia mo mea o ice cubes. Ice cube. Yeah. Is it something e recommend le ua fa mai ia isi manatu e aoga e e e train e fit ai ia oloa tulou lava le afiafi. O a faamolemole e le o e le o maua lelei po o le a le uiga sao o le fesili. O le a le ice cube le te ui faauiga ai? Aisa. Ia, Aisa. Ia. Aisa foi e mo ice cube. I le faatau mai McDonald ma. Ia, ia, or any other ice, manatua foi e ia aisa e faatoa foi e tagata latou O ia, e i ia, lana aisa. I. Ai e ia la sa tau ke loa e fiafia tele e faifai lava e fiafia lava e e a foi e suck le aisa tulou pe pe paagugu foi le pe ua fai ma ma habit. Ah. Does it cause any problem foi lele i totoga le tagata a le tagata? Ia, faafetai ma le fesili manaia o le fesili a le tina. Vaai, o le, o le tino o tatou, e 37 le vevela e i ai. Celsius. Celsius, ah. E le manaomia e tatou le vevela po o le malulu. Ah, ua a vevela, vevela tele lou tino, ua amata ona e mai. Vaega la na e ala ai ona sau le afu i fafo e momoli mai fafo le vevela. A pena foi la le aisa, le malulu, ua i tagata ia e le ae mauga. Ia o latou la na toatele o latou ua, ua, ua foi na le ua, a le, ua le, ua tipi ese le vae se i tulou po o le lima a, ua pe ia sele ona o le malulu. A ona o le, o le aisa ia na e te talanoaina, te iloa e leai se aoga, e, e le, e leai se sona iloa faasuesuega i tulaga na, ona e le, o le, o le aisa ia o le vai. Atonu e lelei i le taimi foi lena o le vevela, e faigofie foi lea ona, ona, ona tuu i lalo le vevela o le tino pe a taumafai le, le, le aisa aua o la e malulu. A o se tulaga soifua maloloina e leai e... Po, maua mai le fesili? I see. Ia, ua lelei. Faafetai lava, la ua manino atu le fesili. Faafetai lava i lau afioga. Ia, ua lelei. Faafetai. Ia, o lo o i ai pea le avanoa o le tatou laina. Nisi o faafesili, ia, ua i ai se tatou valaau. Malo soifua, talofa. Talofa le valaau. Tai lava, saunoa mai. Ke faamolemole, o au ou te fiafia i tele faaaoga le mea le tipolo. Ou te faaaogaina le pao o le tipolo e fai ai lau ipu ti. A ou te faaaogaina foi la ma le sua o le tipolo. A o le a se fesoasoaniga mo le tino faapelea le mea ma le faaaloalo lava. Faafetai, malo le fesili. Pei lava o lea sa uma atu ona faatalanoaina le vaega lena o le vitamin C, a. O le tipolo ma le pao o le tipolo e maualuga ai le vitamin C. O le vitamin C o le tele naua vaega i le tino e aoga ai le vitamin C. So o se vaitamini ia e aoga i le tino. Ae O pei le o le faaaogaina le mea foi o le kumalika ma le mea o le Ia, ia. o le ginger, ia ma le mea foi o le agiagi saina. Sao lelei. Ou te taumafai lava foi lele e faaaoga e fai ai lau vai. Ia. Ia, ma ou taumafai foi e inu foi lele e mix la le susu le isi taimi. Ia, e aoga ia mea. Leai, e fautuaina aua le faaaogaina le susu i tulaga lena. Faaaogaina, faaaoga le vai mafanafana. Okay. O, o laau uma na e te tauina mai, e le vasega o vailaau e tau o le phyto nutrients, po o vailaau mai laau. E le maua i ni, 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 ni fasipovi ma tulaga faapena vailaau na. O vailaau na e aoga tele i le tino. O mai lava, mai lava tuga le aafia ai le tino e aoga tele ai laau na, e pei foi o le kanesa latou, ae e faamalie atu e le mafai ona ou talanoaina ia kanesa i luga o le ea. Ae o isi fofoga o le tulaga lena, e aoga tele i le tino. Okay, ia, leai o le mea lena na ou fesili atu ai foi lele, e ke o faaaoga, faaaoga ai se afaina, ia ae lea Leai. ua maua atu e aoga tele. Pei lava ona ou taua muamua, so o se vaega o laau e faaaogaina e tatou, na fai faapitoa e le Atua mo le tino, o le Atua na ia fausia le tino. O le, o le talitonuga lea e i ai latou e le talitonu i le Atua, fai mai leai o le tino ia na mafua mai lava i le ea e le, a, leai. O le tino na fausia e le Atua, na fai faapitoa e le Atua meaai laau ina ia fesoasoani i le tino. E te fiu lava la e taumafa ia laau e te le mai. E atili ai ona e malosi. Okay. Ia, aua o le isi foi lena mea ou te fiafia foi e fai o lou alu e aumai le mea o le kaloti maka ma le mea o le kapisi lapotopoto foi lele. Ia. Ia ona fai ai lava lea o le meaai foi pe a laka ke ai meaai ago vaku le Sa o lelei. E faafetai ia oe tama i le tulaga lena. Ae, ae, ae taumafai e alu tulaga na, e le taitai paʻi se maʻi i lou tino se i tulou. Ok. Oi, ia faafetai ai mo le polokalama. E aoga uma le vaega na i le vaega lea aafia ai tatou e tau o le prostate cancer. A. Ok. O le vaega la na e puipuia oe. E, a e taumafa la le tama na, e le taitai latalata atu le vaega na o le prostate iā oe. Ok. Oi, ia, faafetai lava. Ia, ua lelei. Ia, ua lelei. Ia, manuia lava toe taimi o le polokalama. Ia, faapena foi. Ia. Ia, soifua. Faasoifua. Lau Afioga Alo, taua le tama le tipolo, lea e ave i totonu o le iputi, e alu ai i lalo le malosi o le vitamin C, pe alu i luga pe a faavevela. O le vitamin C e faaeteete-gata ia o le tele o le vevela, ae ou te iloa o le iputi, a, e le o malosi tele le vevela e oo i luga po o le 400, a, ua matua e puna le vaivela e 100. 100. Ia, ua i le isi tavalau, malo soifua, talofa. Ia, fakaalofa atu i lua susuga. Ia, mai lau fesili. E faamolemole fia fesili atu i le susuga a le fai polokalame. I le mea lea o le vegetarian ma le ai lea o mea o aano o manufasi. Ia, ia. E a foi nei, e i ai se afaina o le tagata pe a faapea foi lea ua tausisi lava na o fualaau aiga ae ae le tausamia, taumafaina ia le aano o manufasi faamolemole. Faafetai mo le fesili. Ia, lea foi e uma foi na tali atu i tulaga na, taumafa mea o fualaau faisua, fualaau aina, tulaga uma na, a, natura. O mea ia o mea ia o manufasi, e leai se eseesega o le vaega lena ma tatou. O tusa, a, o, e tutusa lelei lava le vaega lea, tai pei foi la o te taumafai e faaaloalo le gagana ona o luga o le ea. Tai pei la o mea ia o mea tuaaulo, a, ia ma le manupalagi. O latou, e le taitai paʻi latou i ni manufasi. O latou ia o laau na o le muti lava i le aso atoa ma le olaga atoa. A, a o le la popoa ia o tama, a. A o tatou, a o tatou la, e tele mea o le taumafa i fualaau faisua ma fualaau aina, ae toe taumafa foi ma manufasi. O i ina la le maua ai le mai. O le mea la, io, o le mea la, Foi lau la kala o e saunoa lau susuga faamolemole. E o lona uiga la e pei e atagia mai e pei e lelei tele atu la le foi e taumafai e faaitiiti le taumafa i le manufasi ae faatele i le fualaau aiga a. Sao lelei. A silasila i mea o fuafuaga a le soifua maloloina o le lalolagi, o lena e sau ai le fua. O lena e sau ai le fua, o le maualalo ia o le manufasi e tatau ona faaaogaina. A. Pe a fuafua le sipuni foi lea lapoa le sipuni le faasuka nei le sipuni le faaaoga e taumafa ai. O le tele lena o se fuasi povi po o se e faaaogaina e oe i lau taumafa. E le tatau ona afa lau plate foi po o lau ipu taumafa i se meat. Tatau ona, ia, tatau ona tumu lau ipu taumafa i fualaau faisua ma fualaau aina ia ma le talo ma le fai. O ia ua malamalama le fesili, faafetai tele lava i lau susuga. Ia manuia foi le lua polokalame i lenei afiafi. Ia faapena foi. Alo, tatou laina, o lo o i ai pea ia minute o le tatou polokalame. Tatou atu le valaau. Malo soifua, talofa. Malo soifua, tua. Ia, saunoa maia. A foi o le mea lea ua taua le mea lea o le mea foi o Costco lea a lea i ai mea ia o fualaau foi lele o le simvastatin Mylan. Ia. O isi tagata ia latou te igoa le mea lea mo le olaga atoa. O le a se saunoaga a lau susuga lea i le mea lea? O le tulaga na faapea faapea o lau susuga na e faaaogaina le fualaau na. Ae fesili nei le fomai, pe aisea? A pau le tali le fomai iā oe, ou te alofa iā oe e tuutuu i lalo lou cholesterol. Ona o le pau lava lena o le tulaga e mafai ona ou fesoasoani ai iā oe. A o le tulaga lea e fautuaina, o le tele ia o vaega o lou tino o le a aafia. O la e iloa lelei lava e le alii fomai. Pei lava sa i ai le fesili lea na tuu mai muamua i le polokalame o tuanai atu lea na faapea mai se tina e 5 ana fualaau. Ia, e ese le fualaau o le statin na e faamaualalo ai le cholesterol. Sau ma le fualaau e faatea ai tina o ou maso, sau ma le fualaau e puipui ai lou fatu. E vaai, o fualaau uma na, e le tatau ona faaaogaina, a lenei lava fualaau e tasi lea e te taumafaina, ona o le faamaualaloina o le cholesterol. Na aafia lou fatu, aafia ou maso, aafia lou fatunao. Sorry. E a foi e, o ala ia meaai ia taumafa foi e o veggie e aoga mo le mea lea. Ia, o so o se fualaau aina lava ma fualaau faisua, e maua ai le faipa. O le fai, o le, o le, o le, o le fofo lava lena o le cholesterol. Na fai faapitoa e le Atua ia, ia, ia le faipa. E na te, na te tosoga mai fafo ia le mea o le cholesterol ua ova, po o le cholesterol faaopoopo. E, e tatau la ona tuua le mea lea, fualaau lea. O le, o le, e faigata ia aafia lau, ia, ia au. Ia, A o ia, lau fautuaga, talanoa i lau fomai. Ia sau sao lava le fomai le faamatala, e faamatala atu le fomai ia oe le tala lea ou te faamatala atuina. Ia, Ona o fomai, na aooga faapitoa lava fomai mo le faaaogaina o vailaau. E i ai fomai ua aveeseina o latou resitala ona ua faamatala ia meaai, meaai o le natura. Ei, ei. A o sa aooga faapitoa lava fomai mo faaaogaina o vailaau. O le uiga la e tatau ona toaga le toeaina lea e taumafa, o a la ia lau laau ma fua o laau. Ia. O le Alo, te fesoasoani ai. Ia, faafetai. A o le, o le tulaga lea, e manaomia e oe mo le faipa. A faapea, e faapea na e vaai le fomai ae fai mai le fomai ua maualuga lou cholesterol. Taimi tonu lava la na, tuu loa le fuamoa, fasipovi, mea uma kau meat. Ae taumafai e faaaogaina le mea o fualaau faisua, fualaau aina. O le isi lua vaiaso e toe alu ai le fomai, e ofo le fomai ua maualalo. Ah. Tusa e te le o taua e le fomai le tulaga lea ua e faia. Tuu le fasipovi, tuu uma mea tau meat, faataitai mo se lua vaiaso. Ia na e toe alu e vaai le fomai, ia na o talitonu o le, e tei le fomai. O le ua tala tala atu lava o le mea foi lele ua fai si leva. Ia. Ae o le tala foi na ta fai ai foi lea, faamata ai se mea e mafai ona tuu le mea lea. Ona aua la o le olaga atoa o le tala a le tamaloa e leai. O le mea lea o le fualaau foi lele lea e o le lea e maua ai le gugu. Ia, ia. Na pau lena o le fualaau foi lea fai mai le tamaloa, ai o le fualaau na e aafia ai le fatugao, se i tulou lava. Ah, e tau sao mai e fai mai e inu, ae vaai o le, o le fualaau na e, Ia, e, sao. e, e afaina le. Ia. Ae leai se tala i le mea lea. A manatua le mea lea o le olaga atoa. Sao. Ia ta te ofo foi lele i le leai o se mea e mafai ona fai i ai. Ah. Ia, o le pei o le tulaga lena e ala ai ona ave le polokalame lea i aulotu. Ia. Ona o le, o, e i ai lava nisi e talanoa, e, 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 latou te faafofoga i luga o le ea, ona latou atuaina loa lea o au i ituaiga polokalame faapenei. O le ala la e ala ai ave i aulotu, ona e le, e le, e le saogalemu ai lau galuega i le Malo. Ia, A o le tulaga lea i lau fautuaga, a e taumafa, a faapea na e taumafa i le, i le statin, mo, mo le maualuga o lou cholesterol, taumafai e tuu ia, ia mea o, o fasipovi ma tulaga uma faapena, mo se lua vaiaso. Ae taumafa na fualaau faisua ma fualaau aina. Talitonu mai oe, o te toe alu atu i le fomai, fai mai le fomai ia oe ua, ua maualalo tele, tuu le fualaau. Ei, ia ua lelei, leaga o le mea lena foi lele, o lea ua leva ona fia tuu ae te musu e tuu. Ae lelei faafetai tele mo le avanoa. Ia, faataitai mo se lua vaiaso. Aua ne i toe taumafaina se fua, se, se fua, se mea o se meat, a. Ia. Ae taumafa na o fualaau aina ma fualaau faisua. Pau lava le mea foi lele ou te popole ai, ne i te i ua pe faafuasei lou fatu, a. Leai. Ae. E le, e le o fai atu le saienitisi e tuu lau fualaau, fai atu e tuu ia le meat. O le meat le fai atu. Ae sui i fualaau aina. Ae inu pea le fualaau, a. Inu, E oo ina toe vaai le fomai. O le tulaga lena i le, i le, i le faiga o le fualaau, o, ina, o le fomai e sau ai le fautuaga e tuu pe le tuua. A o lau tala lea e fai atu, a faapea e tuu le, le mea o fasipovi ma mea uma na o, o, o manufasi, mo se lua vaiaso ae tago e faaaoga na o fualaau faisua ma fualaau aina, e te alu atu e vaai le fomai, fai mai loa le fomai, tuu, tuu loa le fualaau lena ua maualalo lou cholesterol. Tusa o le fomai e sau ai le faaiuga. E le o au. O pau mea la au le fai o le faamalamalama. A. Malo faafetai. Ia, ua lelei. Ia. Manuia le polokalame. Ia, faafetai lava. O ituaiga faamatalaga foi ia e faapea ne i ave sese se isi, a lea e sao lava. E le o saunoa atu le afioga ia Alo e tuu le fualaau, o lea e saunoa tuu le aano manufasi aua le tausamia mo le lua vaiaso, ae faatele le taumafa i fualaau aina ma fualaau faisua ma tulaga faapena. Faatalofa atu tatou valaau, ia ua alu le valaau. Faatalofa atu tatou valaau saunoa mai. Talofa atu ia lau susuga atu foi. Ia, manuia lau Talofa foi i le afioga. Ese le manaia o le polokalame, ese le taua. Ia, o ka ika foi e ka te manava mai a ko koe sau koe tuka. A le lea la ua ou faalogologo, ia e aoga i totonu o nai o tatou tama ma tina, ia aemaise foi o nai o fanau. Ese le taua tele o le polokalame. E pe manaia ai lava ia le tasi lava le elegi ae matua faahafu loa ia mo mea o fualaau ae pei o le manaia lena o le polokalame o lo o tau faalogologo le Tulaga lena. O lau vili atu lena e manaia o le polokalame e taua. O nei o i nei o Kilagi. Ia, malo. Ia, a tele lava le fualaau aina, fualaau taumafa mata e e fai mai le, a, leai lava se mea o le a mama'i ai fua. A tele loa tatou i le meat, ia, mama'i loa. O le manaia lena o lau vili atu lena faafetai tele lava, manaia tele le polokalame e ese le taua tele o lenei polokalame. Faafetai atu i lau susuga. Ia, faafetai. Susuga foi o lo o faia mai le polokalame, ia faapea foi e fuafua. Ai lau. Ma tiute o faafeagai lenei afiafi, ia manuia tele lenei afiafi. Faafetai. Ia, soifua. Talofa le isi tatou valaau, malo soifua, talofa. Talofa lava. Talofa lava Tupou. Ia, mai lau fesili. O lau fesili lava faamolemole ia Alo. O lou, e i ai lou aunty e sa matou o i Samoa i le tausaga na tea nei. A, e fiafia tele le loomatua se i vaai ane le faafofogaaga a le atunuu. E, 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 e tausami le mea lea o le ativa atu foi o le puaa. Yep. A, Yep. ona fai mai lana tala, a maualuga lona, ona o le mea la na e foia i faamaulalo ai lona cholesterol. E fiafia ia pau lava la o le mea e fiafia ia i ai na ou vaai ai ina ua matou o i Samoa foi ou vaai ai e pei lava pei lava o le pauaga o lana mea e fiafia ia e tausami ai pe a pe a oo ina maualuga lona cholesterol. Ke le iloa lea la ou te faalogologo atu e pei lava o fualaau aiga ma fualaau foi ia e la e faamaulalo ai po e pe i ai se afaina i lea itu. Faafetai ma le fesili, manaia le fesili. Ou te, ou te masani foi i le tulaga lea e tau e tatou Samoa o le mea o le, o le, o le au, o le au o puaa. O le au o puaa. Aua o le tulaga lena, e, e, sa ta vaai ai la aso pei o la e sao la ta vaai. Ae o suesuega ia i taimi nei faasaienitisi, e fai si le soifua maloloina ona o la foi e faaaoga ma le toto o le puaa se tulou. A o le, o le, o le tulaga faafesiliga, e sao lelei le mea lea ou te, ou te ofo ai i le, i malamalama o tatou tuaa matutua. E omai nei saienitisi ta omai, ae, ae le faasuesue atu, e sao lelei ia, ia tatou, ia tatou tuaa. A. E, o le vailaau na e gaosi e le liva e faamaualalo ai le cholesterol, na la e maua, na e faaaogaina, a, lea e taumafa ai le au, ia na e, na e maua, ae so, o le, ou te le fautuaina la, ona e, o totonu o le liva, o i ina e detox pe e faaitiitia ai le oona o vailaau lea e maua i taumafa. Ou te le fautuaina la e faaaogaina i le taimi nei le tama lena. O lea ua maua ia, ia, ia suesuega tele i mea o, a foi, o fualaau faisua ma, ma mea o fualaau aina, a. Ae le fautuaina i le taimi nei e toe faaaoga le tulaga la e faaaoga i aso la. Ae sao lelei le, le aikia, o vailaau ia e faaaoga e le, e le, e le liva e faamaualalo ai le cholesterol, na e maua i le, i le liva. O le puaa. O le puaa, a. Ae le tele. Aua foi le, o lea ua le, ua le, ua, ua mate si mea se i tulou, si mea ola, a. Ia, la la ua e, e laitiiti le vaega la e totoe, ae toe faavelaina foi, ua atili ai le laitiiti, a. A o le aikia, la e sao lelei le aikia. Ae le fautuaina. Faapea o le liva fou lava mai le puaa lea faatoa e le o i ai se vailaau. A foi la, lea ou te fai atu ai, o le liva, o pe o i ina e detox ai, pe faaitiitia ai le ooooga. A sui, a faapea, aemaise lava ia, ia tulaga ia faapea ua, vaega ia o mea, o meaai lea e taumafaina a, e alu atu i totonu o le liva o i ina e sui ai, e sui ai le liva, mo, ina ia faigofie ona alu le toto, ae maua ifo ai vailaau sili atu ona oona. Lea la ae taumafa atu loa, e tau, tata e taumafaina le liva i le taimi nei, ia ua ona atu ai ma ia. Okay. Po ua maua le, po ua faamalieina le. Ia, le ua malamalama pei o le mea lena lea ua ou O faalogologo atu i le polokalame pei lava e leai na tele ai na e taumafa E ia sao fualaau aiga ma a. Ia, e Ae sao pei lelei ua le ou tulaga vaai le i ai le i si ou aunty le matou uo. Ia. E fiafia tele pei e le o le vaega lava lea na ou fesili ai loa laia lea i ai. Ia. Ai te ou fai mai e faaitiitia ai lona cholesterol le mea la lea o le liver o le puaa. Ae Sao i ai lelei. la le isi ou fesili faamolemole a. Ia. Le mea a lea a. Ia, ia. E i ai si au friend foi ma te faigaluega. Ia. E le tausami foi la le teine i le mea o le tamato. Ia. E le feketai na fai lana sanuisi e fai atu le pe aisea. Ae fai mai e oso ai i luga lona cholesterol. E oso ai i luga. O le pusa la le ua maia o le polokalame. A, Ia. se i ou alu atu ai. Pe o le a la se tali mai la i i. Na ou alu atu lea o faamatala i ai i le Ia, o le tali la lea e te faamatalaina lau Fai mai e uo. maualuga ai lona e le taitai na tausami i se tamato. Ia, le la faamatala atu lau tali e fai lau uo. E le Ia. maua se cholesterol i mea o laau. E leai ma se cholesterol e maua le tamato. E leai ma se cholesterol e maua le apu. O le pea, o le kapisi, o le karoti. I le lalolagi atoa, e leai ma se cholesterol e maua se laau. Ona foi o le cholesterol e fai e le ate o le, o le, o le, pei o le manupapalagi, po o tatou foi tagata. Ia. O ina e gaosi ai le cholesterol, e le gaosia e laau le cholesterol. O le tulaga la lena, a faapea mai e, le, e alu i luga le cholesterol o le tamato, ia atonu o faaseseina i se isi mea, a e le maua se cholesterol i le tamato. Ia fai mai o le kala ngā langa fomai, e kanga ngā la ai ngā kausami i isi fualaau. Ai ngā le kamako ai le kaikai kausami e le lou matua. Atonu e le o le cholesterol, e atonu e isi, nisi mai, tai pei o le fatu, e tulaga faapena, e la e silafia e fomai, e tatau ana e a faapea te iloa ma le lomatua, faafesili le fomai po o a mafuaaga. E tatau ana na e malamalama i mea uma ia tusi e le fomai. O tatou, na o le alu atu ana faatalitali se i tusi e le fomai le pepa e tala ai le talavai. A sau lava la e faaletonu ai, ua faaletonu. Leai e ao ana e te tilotilo muamua i le pepa fai le fomai. O le a le aoga o le fualaau lea? O le a le aoga o le fualaau? O lau aiatatau lena. Faamalosia foi e le Malo. Fesili i le fomai, fesili i le fomai, o le a le aoga o le fualaau, o le a le aoga o le fualaau. Ae le maua se cholesterol i le tamato. O faamolemole a, ia lea ua malamalama. E i ai se isi, e i ai se isi au polokalame foi lea i se isi vaega o le tino o le tagata pe na o le na o le vaega lava lea le tau faamalamalama mai e lau susuga. Leai o le polokalame lea a au, o vailaau. E le o le tino, o le, o le, o le, lea o taumafai e faaaloalo ese ma le vaega fomai. O au ia e talanoa i vailaau, e faapitoa au i vailaau e ou te alo ese lava ma le galuega a alii fomai ne i feteenai ia le matou galuega. Ua leva ona ou nofo ma lou fesili lea ona ou faalogologo soo i lau polokalame. Ia. A. Ia. Ona sa i ai le isi foi a ke le iloa pe se fomai pe se a foi o le Samoa foi si si le toeaina. A o ngā ia la le nga aumai le vai ona sa maua ai foi si ou toalua i se mai. E aumai la ia ke le iloa pe talafeagai lau fesili ma lou Nei faasau pea. Ma lau polokalame. Ia la ia o nerves o le tino. Ia. Lea lenga a ka le le mai le ka o le motor neuron. Ia. Le fai mai le ai ma secure. Ona fai mai le ona ke le iloa po ua too late le fai mai le tamaloa po o pe le work pe le ia e pe ka i ua kuai ia. Anga fai mai la ia ke au i ka kau ai ngā ola po. A kong foi ia ngā i sisi o fia mau se fesoasoani. Mea ia o whangai, koe whangai oi ai po ngā iwi ua ua. Makauri ua le koe mwhai ngā ngai oi po ngā iwi o le kingo a. Ia ngā makalangoa la i fai mai la ia ke au. E whaonga le mea o le apasusu koko'o. E mix ma le mea o le Marmite, le lango re le lid. Ia. E kasi le sipungi, kasi foi le mea o, ai afa la le mea o le susu koko'o i le ipu. Ai kasi le sipungi la po le taumafa ai. O ngā mix la ia lea, faamafagafaga, o ngā igu loa la ia lea. Fai mai e koe aoga e makala ai la mea ia o le o koe ola mai ai nerves ma koe mawhai ai ngā ngai o ia. Ia po ngā iwi o le kingo se tulou. Ia, ia pa, e ngā ngā ukango la whai. Ia ke loa ua too late ua kuai au. Le i se konga fiki ua leva ngā mai. Ia, o le fesoasoani atu i tulaga na, e i tatau lava ona faia lena vaega. E le o e le o le e le o pogaivi le le, le mafuaaga o le tulaga lena, o le faiai. Ia, o le i ai suesuega a le University la i luga lea ou te i ai o lau lau supervisor le professor la i ai, o lana suesuega lena, o le faiai na e mafua ai le ma'i lena, e le o ponaivi. No, o ke, o ke iloa, o ke iloa e le o pogaivi. A, ae pei le pe sa koe taumafai ia fuga le pa o ke iloa wa o le kala ia fomai especially se e leai se cure o le ma'i lea o le motor neuron. Ua ua tele foi tagata ua maliliu ai pa e leai lava se cure. Ia. O le Ae pei o lau o le ala o lau fesili. O le fautuaga, matua faatele lava falau faisua ma falau aina. Ma vaai la ia le vaega la lea e taua foi e le isi tama mo le o le turmeric ma le mea o le o le agiagi saina, a, mea la ka o, o phytonutrients o va, e mai laau. Ae, ae taumafai, matuai tuu lava le meat, aua ne i toe i ai se meat. O, va, o, o, o vailaau na e omai i laau, e fesoasoani e toe tatala ma, ma toe, ma toe soosoo ia mea o nerves o le faiai. Aua o nerves o le faiai na e faatonutonuina ia muscle ma ponaivi o le tino. Uiga, aua ne i toe tuu i ai se fasipovi ma tulaga faapena, ae faaaoga ia, ia laau. Ia, okay, ua ke iloa e au ia a o soifua si ou si ou ai. E le se tagata e fiafia i le meat, e fiafia ia ia i mea o mea ia o fualaau. A, e le se tagata e gaugau ni ni meat. Ia. E le e le tausa fiafia ni meat ai. Kai ai e pei a pei a na e saunoa e pei o le sipungi le tele. E faapena lana meat. E fiafia ia ia i fualaau ma mea O mafuaaga o le ma'i lena, e le na o meat. E maua i, i vailaau u, i, i oloa uma ia e faaaogaina. Tai pei o, o sunscreen, o, o mea o, o shampoo, o mea o spray, a. E le, e le se e tasi, a faapea foi e ulaula, o le sikaleti le isi vaega maualuga e aafia ai. E le ulaula. Ae inu pia, o le pia le isi vaega. O vaega uma e le tasi se vaega e aafia ai. Mea la na e aoga ai, faaaoga ia, ia laau. Aua foi o laau la te toe faasoosooga uma vaega ia o faaletonu o le tino. Ia. Ia faafetai ia mo le ua fanoa. Ia, faafetai ia ma manaia foi le polokalame faalogologo atu. Ia, faafetai foi. Ia, ia, ko fa soifua manuia le po. Tai soifua. Alo, ia, le ua mai tāua le faaiuga o le tā polokalame. Talitonu foi se isi taimi o luma ona toe faaauauina lea. Faafetai Tufue, faafetai mo le avanoa. Faafetai muamua atu lava le tatou atunuu lea na, na faasoa mai. Manaia tele le faasoa, ae ua e, e, e a foi, faatupu manatu. Ae a maua foi se, se, maua atu se tali, e aoga i le tatou atunuu, ina ia, a tatou malamalama, e le faapea o le a fai tasi a le a tatou o ai i tulaga ia e tuu mai i TV ma mea uma faapena, a. Ae e tatau ona i ai sou choice, tatau ona i ai seu filifiliga, ia ona fuafua lava lea e oe i le tulaga e te silafia mo lou soifua maloloina, ae faafetai tele lava mo le avanoa. Faafetai Tufue. Faafetai lau Afioga Alo. Faafetai tele, faamanuia foi le Atua i le faaiuga o le vaiaso ma fuafuaga. Faafetai. Faafetai. Ia soifua. Ia, lena ua faafofoga le tatou atunuu i le polokalame ua faaigoaina ia o suesuega faasaienisi. Talanoa atu ai le afioga ia Alo Brian Duffy ma le susuga i le alii aoao ia Tufue Fiso pei ona taua i le taimi ua sola. O le polokalame lena na auina atu i le tausaga 2019 i le masina ia o Me, le aso 16. Ia, manaia lena polokalame lea ua toe faamanatu mai ai nisi o vaega. Ia, aua foi, ia, le soifua maloloina o nai o tatou tagata i tulaga o fofoga taumafa. Ia, o polokalame aoga mo i tatou toe fagufagu mai ai pea. Ia, e ui lava o le polokalame 2019, ia, ae pei e fou i le faafofoga o le tatou atunuu, ma e o lo o aoga pea ma talafeagai feau o lo o molimoli mai ai lea polokalame mo le tatou atunuu. Toe faatalofa atu ai le tatou au faafofoga lenei taimi o le taeao. Lea ua tulai mai le tatou taimi ina ua toe toe fia minute ona ta lea o le itula e 12. Lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 12. Lea ua tapena mai tatou tala fou, ia, i lenei aoauli ma Savelina Kasiano. Ia, tatou tala mai Samoa le susuga ia Tasesa Lam Sam, maea, ia, ona soo atu lea, ia, o le tatou kalame o faafiafiaga ma musika sui fifiloi o le aoauli, ta le itula e tasi, tatou lululima ma tatou faatofa, Ta le itula e 1, see tatou faasalalauga i Samoa, ia aua le polokalame o le tautua mai Samoa le susuga ia Tasesa Lamsam i lenei aso Gafua. Ia, ae faatalofa atu ia Susana Sanonu, ia ola le mafuta mai lenei ta taimi o le taeao. Sefelina Vaoa, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia Michael Stowers, faatalofa atu foi ia Aaron Sila le mafuta mai i lenei taeao. Good morning, talofa, malo le onosai tatou tala fou. Ia, i le itula e 12 lea ua toe 5 minute toe nei ona ta lea o le itula e 12. Faafiafiaga o lenei taimi o le taeao. Ia, Tia Esther, ia, o le malo lea. O le malo lea, o le malo lea, Samoa ua ea, Samoa E ui ina tele tausaga o tatali pei o le vai o lena itulagi Samoa e lenei ua aumai faaliali. E tangi le fatu, fatu ma le eleele, Ua fai au, fai au mau fala seesee. Samoa e, aua e te mateletele, O i taua masani, masani le faiva o see. O le malo lea, Samoa ua ea, Samoa E ui ina tele tausaga o tatali pei o le vai o lena itulagi Samoa e lenei ua aumai faaliali. O te le tala ole, fesilisili tama o le lole, E alaala po fai sau sofe matumu faavave sau kofe, Aua lou moa ne i mole, Tamoe faavave ma le ofe, E seu mai se gatala ma se safole, Tali ai o lou popole. Afai ta te nonofo, Tuu lou ataata solo, Ne i masalosalo vale lou loto, Pole oe ma faatotolo. Tuu lou ata i tama, O tamaiti ula leaga, Ne i ou mao alu atu se malaga, Ae soli mai oʻu tofaga. Taua mai fusi atu au, Ma faamafanafana i lou fatu, Na ou tago atu lea opo mai oe, Ma popo faamoemoe. Taua mai fusi atu au, Ma faamafanafana i lou fatu, Na ou tago atu lea opo mai oe, Ma popo faamoemoe. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo lenei aoauli. Ua faailoa le le fiafia o tagata e feoai nofoafi i le aso ina ua toe faamanatu atu e le felauaiga Aukilani le fesuiaiga mai nofoafi i pasi ina ua toe taliu atu mai faigamalologa o le Kerisimasi. Ua tapunia feoaiga a nofoafi i le masina nei i Aukilani ona e tele ni galuega o lo o tau faaleleia. A tatala le City Rail Link i le tausaga e 2026, o le a manuia ai tagata uma i Aukilani ona o le a tele nofoafi e faatuatuaina a latou auaunaga, faigofie foi fesootaiga agai i le taulaga, ma o le a tele foi taimi faaitiitia mai feoaiga pei ona taua le felauaiga a Aukilani. Ae o le tele lava o auaunaga a nofoafi o le a toe amataina i le aso 28 o Ianuari, ae o le aso 3 o Fepuari o le a toe foi ai auaunaga uma i le tulaga e pei ona masani ai. Ua faaalia le Met Service o le tele o vaega o Niu Sila o le a malū i lenei vaiaso, e ui o le a le tele ni timuga. Na faaalia e John Loa o se faitofā o le tau, o savili mai Saute agai atu i Mātū. O le a tumau pea ona i ai e oo atu i le faaiuga o le vaiaso, ma o le a malū ai faatasi ai ma ao faataamilo i vaega i sasae o Mātū. E 16 tikeri le fua o le mafanafana i Wellington i le aso, ae o Aukilani e 22. O se tulaga lelei, peitai atonu e le o le tau lea na faatalitali i ai le toatele i lenei vaitau o le tau mafanafana. O le a faaauau pea mo nai aso lumanai le malolosi o le fafati o galu lea na tolopua ai faigamalaga i le va o motu. O le a faapuupuu e le Palemia Christopher Luxon lana malaga i le United Arab Emirates ina ia mafai ona toe vave foi mai i Niu Sila mo le fale lauasiga o le tamaitai leoleo Lynn Fleming lea na maliu i Nelesoni. O le taeao analeila na tuu ai le atunuu e le Palemia e molimauina le sainiga o le feagaiga o fefaatauaiga a Niu Sila ma le United Arab Emirates, ae ua fuafua e toe taliu mai ina ia auai lea sauniga i le aso Tofi nei. Na maliu Fleming ina ua soa i se taavale a o asiasi i le Buxton Square i le aso le tausaga fou. O le itula e 1 i le aoauli o le Aso Tofi e fai ai toe sauniga o le tamaitai leoleo i le Trafalgar Centre i Nelesoni. O le a faia se solo a taavale, o le tulai faaaloalo a leoleo ma isi vaega taua o le a faatinoina ai, ma o le a faasalalauina tuusao i upega o fesootaiga. O le a sisi faavaeloto fua i maota o le Malo i lea aso o se faailoga o le faaaloalo i le maliu fasia ai o le tamaitai leoleo. Sa faaalia e le Palemia Christopher Luxon o le maliliega o fefaatauaiga o le CEPA po o le Comprehensive Economic Partnership Agreement o le a faaitiitia ai i le silia ma le 98% le tiute o oloa a Niu Sila e auina atu i le United Arab Emirates. O le aso e malaga atu ai le Palemia i le United Arab Emirates e molimauina le sainiga o lea maliliega fou. Na saunoa Luxon, o le atunuu lea o lo o galulue ai tagata Niu Sila e 4,000 o lo o aumau ma galulue ai. O le a molimauina e Luxon le sainiga o le CEPA, o le a auai faatasi ai ma le Minisita o Fefaatauaiga Dot McClay. E 1.3 piliona tālā Niu Sila le tupe e maua i fefaatauaiga i le va o atunuu e lua i le taimi nei. O le a toe faatumu e se faletupe le tupe a se tamaitai na faaseseina e se tagata na vili ma faafoliga o ia o se tagata faigaluega a le faletupe. Na suesueina e le Ofisa o Sulufaiga i Mataupu i Faletupe le mataupu a lea tamaitai i le masina o Tesema i le tausaga talu ai. O le tala a lea taulealea i le tamaitai, o le a tapuni mo se taimi le tumau lana teugatupe ma aveese ana tupe ua uma ona faatulaga e totogi ai ana aitalafu, ma o le a tuu atu foi i ai ni numera e mafai ona faatino e le tinā lea gaoioiga. Na siaki e le tinā i luga o le upega tafailagi le numera o le telefoni na valaau atu ai lea tagata ma iloa ai sa tutusa lelei ma le numera o le telefoni a le faletupe. O le ala lea na ia usitaia ai faatonuga na faaoo atu ma lona le iloa o se tagata taufaasese. Ae na masalosalo ina ua fai atu le tagata na vili atu e moomia le ave o lana tupe i se isi teugatupe e sefe ai. Mulimuli ane na telefoni le tamaitai i le faletupe ma iloa ai o se faiga taufaasese. Ua uma ona aveese le taulealea le $30,000 mai lana credit card, ae na toe taumafai e aveese foi se isi vaegatupe tele, peitai, na poloka ai loa e le faletupe. Ua faatonuina ai le faletupe e toe totogi le $30,000 a le tinā. Faaopoopo i ai le $1,000 ona o le faatuai o le faatautaiga o lana mataupu. Ua faailoa ai le iuni a tagata faigaluega i taavale fuimu ni o latou popolega e uiga i le tulaga faaletonu o i ai taavale fuimu ma isi mea faigaluega faapitoa, ona e i ai lo latou manatu e lamatia atu ai ma soifua le aufaigaluega faapea foi ma le atunuu lautele. Ua tele lava lipoti o taavale fuimu e leaga pe faaletonu i nai masina ua tuanai atu, pei ona faaalia le New Zealand Professional Firefighters Union. Ua faaalia le Sui Peresetene o le Iuni, Martin Campbell, e i ai se taavale fuimu mai le ofisa i Avondale na leaga o faatino le galuega ma sa faatalitali le aufaigaluega seia avanoa se taavale e sui atu. E faafa foi ona leaga le taavale fuimu lea na sui atu i le vaiaso talu ai. E le i lava foi taavale e sui atu i taimi ia e ave ai taavale fuimu e faaleleia ma toe faafou. E tusa ma le fitu taavale na sui atu mo se taimi le tumau. O lo o i se tulaga e le lelei atoatoa, e le i lava foi taavale fesoasoani i aso taitasi mo galuega. Ua valaau le Iuni i le FENS po o le auaunaga mumu ma faalavelave faafuasei ina ia vave faia se fofo i le faafitauli. O le a tapunia le Desert Road i le va o Turangi ma Vaiouru mo galuega toe faaleleia i se umi e lua masina amata atu i le aso. Na faaalia le Waka Kotahi, NZTA, po o le felauaiga a Niu Sila e 16 kilomita le umi o le auala lea e toe faia i ai galuega toe faaleleia ma toe sui alavai faapea foi galuega e toe faia i le ala laupapa o le maga toetoe nui. E 50 tausaga le umi faatoa toe sui le deck lea ua maea ona toe fao mo le ala laupapa i maga toetoe nui. O lo o ua i ai faasino ala mai matu i le agai i Saute i nisi o magaala o le a aafia i lea galuega e 30 i le 40 minute o le a toe faaopoopo i le umi o taimi o feoaiga i ia auala. O le faalua ai lea ona tamoe o le alii o Stefan Auschwitz i Aotearoa, ma atonu o ia le ulua'i tagata i le atunuu ua faatuina lea matatia. O lo o i ai lona faanounauga ia maua ai se tupe e tasi le miliona tālā mo le poloketi o le Last Chance Project. O ni faalapotopotoga e lē sailia ni polofiti, ae naunau e faaleleia le soifua maloloina ma le soifua laulelei o le itupa o alii i totonu o Niu Sila. Na ala ona filifili e Auschwitz lea poloketi ona o lona uso na pule i le ola. Sa fesootai lona uso i lea faalapotopotoga ina ua feagai ma faigata i le lua tausaga ua tuanai atu. Na amata ona tamoe Auschwitz i aso taitasi talu mai le aso muamua o Oketopa. Na o ni nai aso sa malolo ai ona o le faaletonu o le tau. E toatolu na fesoasoani pe lagolago i lana taumafaiga, a o lea ua totoe ai na o le toalua o lo o mulimuli lava iā te ia i ana tamoega i le atunuu atoa. O tupe uma e maua mai le tamoega, saili tupe a lea taulealea, o le a faaaluina i fomai ma fau ai se fale po o se nofoaga autū mo le Last Chance Project. E oo mai le aso ananafi, ua oo atu i le $134,172 le tupe ua maua i lea sailiga tupe. Ua faamoemoe Auschwitz ina ia tini lana tamoega i Cape Reinga i le aso 22 o Ianuari. E toatasi se tagata na maliu ma le toafa na manunua ona o se faalavelave tau taavale i luga o le State Highway 2 e lata i Wairoa i le taeao o le Aso Sa. Na faaalia e leoleo e tasi le taavale na tupu ai le faalavelave. Na auina atu e le falemai tagata e toafa na manunua. E toatasi foi se tagata na lipotia na maliu se faalavelave ina ua lavevea se taavale ma se uila afi e lata i Palmerston North i le aoauli ananafi. Ua faamaonia e leoleo le faalavelave na pauu ai ni tupulaga i lalo ifo o le tai 18 tausaga le matutua i se tofe i Coromandel i le po le Aso Toonai. Sa fesiligia e le Leitio Niu Sila leoleo i se faamaoniga ma taua ai le matutua o ia talavou. Na taua le Matagaluega o le Faasao o le auala i le Hahei Beach lea na maua ai ia talavou e le o se auala a le Matagaluega ma o lo o i ai lava lapataiga a le Faasao i auala e tatau ona uia pei ona lipotia. E lua ni faigamalaga le Inter Islander na lē faataunuuina i le aso ananafi ona o le sou o le sami o le malaga a le Aratere mai Wellingtone ma le toe foi mai Picton i le lata i le 9 i le po anapō. Pei ona tusia i upega tafailagi o le loulouā o le tau na ala ai ona tolo ia femalagaaiga. Na faaalia le Blue Bridge e leai ni suiga i a latou faigamalaga i le taimi nei, peitai e ono uumi atu taimi o faigamalaga. O se vaaiga i le mū i Los Angeles i Amerika, ua lipoti ai faapea e oo mai le afiafi ananafi taimi Niu Sila, ua oo atu i le toa-16 ua maliliu ai. O le malolosi o savili na vave ai le sosolo a le mū, faitau afe tagata ua leai ni mea e nonofo ai ina ua faatamaia o latou fale. Faitau piliona foi pili o le a feagai ma kamupani inisiua, ae ua folafola e Peresetene Joe Biden se fesoasoani a le Malo tele. E ono isi afi na mumū solo i vaega o Los Angeles talu mai le Aso Lua, ma o lo o i ai le talitonuga e ono faaopoopoina le numera o tagata maliliu pe a oo atu le au tinei mu i fale taitasi ia ua faatamaia. Ua silia ma le 22,000 eka ua mū. O lapataiga le Ofisa Vaai Tau e atili faateleleina savili o Santa Ana le o lo o tapiliina ma vave ai le sosolo a le afi e oo atu i le pō o le Aso Gafua ma le taeao o le Aso Lua. O lo o faagasolo suesuega po o le a le mafuaaga o le mū. Na toe foi nisi o tagata i Altadena e vaavaai o latou fale po o i ai ni vaega mafai ona toe faaaoga, peitai o le tele lava ua liu efuefu. O le popolega o le toatele i Altadena ina ne i faamuamua i tua i ai tagata mau oloa ma iu ina le atoatoa tupe e tatau ona tuuina atu e kamupani inisiua i tagata e vaivai la latou finau mo inisiua o latou meatotino ua faaleagaina. O lo o mua ai ma fale o nisi o tagata autū iā Tatifaga. O se tau aofa'i taumatemate i lenei taimi a le AccuWeather o mea ua faaleagaina, ua oo atu i le 135 piliona tālā tupe Amerika e oo atu lava i le 150 piliona tālā. I taaloga, na toe fāiaina foi le au soka le Phoenix o Wellingtone i le taamilosaga o le A-League i le taaloga ma le Adelaide United e 2 i le 1. O le lima ai lea o fāiaina a le Phoenix i a latou taaloga mulimuli e ono, ma sa toe vaai ai ni sasi na mafai ai ona maua ai a le Adelaide United. Ua tumau ai le Phoenix i le tulaga 10 mai le 13 o au o le taamilosaga, ae ua see atu nei Adelaide i le tulaga muamua e tasi le ai o lo o muamua ai le au a Aukilani. O le isi taaloga a le Phoenix e fai ai i Wellingtone e taaalo ai ma le Sydney FC. Tele le fāiaina o le au kilikiti a Niu Sila i le taaloga ma Sri Lanka i le malae o Eden Park i Aukilani. O taaloga ia e taitasi aso. E 290 ai na tā e Sri Lanka, peitai e na o le 150 ai na mafai ona tuli e le Black Caps. Peitai, e ui i le fāiaina ae ua manumalo Niu Sila i le taamilosaga e lua manumalo i le tasi. O Matt Henry o le tama taalo o le taamilosaga ona e iva pē i olo na ia mauaina i taaloga e tolu. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. Ou te faatalofa atu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa mo le amataga o lenei vaiaso o se mai le faafofoga. O le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na faamuta aloaia ai i se pepa o faamatalaga mai le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Fiame Dr Naomi Mataafa, tiute ma galuega po o tofiga o le sa avea ma Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. I le maea tapunia aloaia ai o le vaiaso sa tatalo mo anapogi ma talosaga a le atunuu, sa ta'i mua ai faauluuluga o le atunuu. Na faalauiloa mai loa le finagalo ma le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia i se pepa o faamatalaga. Ma ua manino i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, tulaga tau i le Tulafono ma le Faamasinoga, peitai, e i ai aafiaga i tofiga faale-Malo ma aiaiga i lalo o le Tulafono Faavae a le atunuu. I le pepa foi o faamatalaga o lo o saunoa i le Tamaitai Palemia, ua maea ona feiloai ma le Minisita ma faailoa i ai filifiliga e lua e ao ona filifili ai, o le faamavae ma le faamuta o le tofiga. Na faamanatu foi e Fiame i lana pepa o faamatalaga o le tausaga e 2017, a o avea lava le Afioga ia Laauli ma Minisita o lea foi tofiga, sa i ai foi moliaga na faasaga ia te ia, peitai ina ua tapa lana faamavaega e faamavae i le mataupu lenei, e le i taliaina e lana afioga i lana faasilasilaga na tuuina i luga o upega tafailagi. Na i ai ni faatalatalanoaga sa tuuina mai, ou te faamavae aloaia i le Kapeneta. Peitai, tautala ma le agaga faaaloalo, e le mafai ona ou faamavae aloaia, ae le i sailia le amiotonu i le faamasinoga. Afai lava e sau le iuga o le faamasinoga, ou te sala, ona sagatonu lea o lau faamavaega. Peitai, e le mafai ona ou faamavae i se mea o lo o taoto ai le talitonuga o lou loto, e mamā au ma nei mea uma. Ui o lea Samoa, e ui lava ina ou le taulimaina le tusi aloaia o le faaiuga mai le Afioga i le Tamaitai Palemia le faasilasila atu ai, ua ou talia, ua ou talia ma le agaga faaaloalo ma le loto maualalo le faaiuga ua aumai i le aso. Ae na faamanino foi e le Afioga i le Minisita. E le i faateia foi lou tagata, ona sa ou tapena lava, po o fea lava e aga i ai le faaiuga a le Tamaitai Palemia mo au, Samoa ma lau faafofoga, sa ou tapenapena lava ona o le finauina o le amiotonu i lenei mataupu. Le paia e o le Faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, o le a le faaiuga ua outou tuuina mai le aso, ua ou talia ma le agaga faaaloalo. Ae ou te le tulai gugu, momoli le agaga faafetai ma le agaga faagaeetia ona o lou tofiga sa tuuina mai ia te au ou te tautua ai mo Samoa i le amataga o lenei Paeaiga. O le aso 4 o le masina fou, o le a amata faagasolo ai loa le iloiloga o lea mataupu i le faamasinoga. O lo o faagasolo suesuega a le Ofisa o Leoleo i le maliu o se alii talavou e 19 tausaga le matua na maua o lo o taatia i luga o le alatele i le afioaga o Solosolo, o lo o masalomia na sipaka i se uaea eletise. O faamatalaga na tuuina mai e se tasi o sui o le afioaga na tupu ai le faalavelave, o uaea po o poumoli na faaleagaina mai le malosi o suiga o le tau i le faaiuga o le vaiaso, lea ua aafia ai le ua maliu. Ma ua talosaga foi le aiga o lea talavou i le atunuu ina ia tuuina i lalo ata na o latou tuuina i luga o upega tafailagi, a o taatia le latou tamaitiiti i luga o le alatele mai le faalavelave na tulai mai. E toalua lea ua molia e leoleo mai le faalavelave lea na tulai mai i le faaleagaina o meatotino o le faletalimalo o le Taumeasina i se vevesi na tulai mai i vaiaso ua tuanai. O le faaleagaina o ni meatotino ua molia ai i laua ia, peitai e toatasi ua i lima nei o leoleo, ma le isi toatasi o lo o tausailia, ma e o lo o masalomia e malaga mai atunuu i fafo. Na faailoa foi e le pule o le faletalimalo o se aafiaga tele e le gata i meatotino, ae faapena foi le aufaigaluega a o taumafai e taofiofi le vevesi sa tulai mai. Ma o se faalavelave tele muamua lea ua feagai ma le faletalimalo talu ona faavae mai. Ua momoli mai le agaga faafetai tele o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, le tinā ia Siliniu Lina Chang, mo ana paaga uma o uō, o kamupani ma ekalesia ma tagata taitoatasi, na faailoa lo latou agaga alolofa i le tausaga ua mavae 2024, e ala i oloa eseese faapea foi taumafa, o seleni, o vaiinu, o galuega ofo fua mai kamupani ma pisinisi i le tausiga lea i le lata i le 100 fanau o lo o tausia ma vaaia e le Toomaga mo e Puapuagatia. Saunoa le Peresetene ia Siliniu Lina Chang, e le o galo le alofa mai i le atunuu ma ana paaga. O tala fou ia mai Samoa, faamanuia le Atua i fuafuaga uma o le a feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso, faasoifua ia. Ua papae nei i fatumatie ti'a o le tautiaga nai le faasaleleaga ae tofu malemo le ti'a a tietie o le ola i le Alataua ina ua mamanu taloa sa o Samoa. Ua tofu popoto foi le laau a le tamaitai o le afa lava na falo mai le paepae tele o le Tuimanua ae taofi i fili ma puletuu aua aiga ma le toafa. Ua mau faataa ai le afenoa o ou paia Samoa, tulou. Ae se talofa i le magala fuola sa utusalefu ua mou atu, A o le taualuga o aso tele o Manua ua tosilua. Lou taimalie foi ma le vaigaifio ua le nanea a o le vai a se alii ua mai talu sili ma vai o fai. Ua sola lou faamoemoe, ua segia lou pale, ua lafo pulu i vai a o taumaga ua tafea ai, ina ua afe mai le finagalo o le Atua i si o matou fale tofa. I le loto ua tumu i le faavauvau e faasilasila atu ai le valaau a le Atua i si o matou tinā peleina, Totoa Tapua'i Vaa. Ua lagia ai nei matanofo e afio ai le tama taumanava a le aiga Tauaana. Ua malepe le faavae o le maota o le filemu na utu ai loimata i Matautu e afio ai nanai, auā ua tuumalo tafai faalua. Ua le susua le alofi o Malo le tau ina ua lagia sama'i lauago e afio ai lupe matasila ina ua tuumalo Amituana'i. O le lagia lava lea o maota e fia e afio ai le aiga Tauaana ma la latou tama. O le lagia lava lea o Falevai auā Faasavalu ma lona aiga o Salū ma Auvaa-i-Peau. Ua le nanea upu o le galu e fa ma tulo o Salogo, tagata o le vavau ma Falelatai. Ua lagia le tupua i Malaeola e afio ai le faalagilagi o Satuala ia Tuala ma lona falesefulu o Salā ma lona falevalu, auā ua tuumalo le fale na oti. Ua lagia nei le tupua i Gafoaga e alaalatai ai Vaifale ma nofo o lona aiga, faapea Paepaetele auā Tevaga ma lona aiga, auā ua valaau le Atua i le afioga ia Nunu i Asoilelei. A o so'u taupegaafa sa ou malu ai ua lagia ai nei i Fetoloa'i, auā le susu o Samoeleoi ma le Maopu ma alo o le Lilomaiava. Ua usu le fono i le falesefulu o le Atotogia o le mamalu lava lea i le Alataua. Ua sala le lagoele ua oto le moemoepepe, o le finagalo lava o le Silisili Ese. Matou te faasilasila atu ai i le agaga maualalo le polokalama o ona toe sauniga. Sauniga faaleaiga, Aso Sa, aso 12 o Ianuari 2025, i le Pine River Seventh Day Adventist Church, 29 Hughes Road, East Dakabin, 4508, i le itula e 3. Sauniga falelauasiga, Aso Lua, aso 14 o Ianuari 2025, i le Tuatusi 3 Plume Street, Redcliffe, Kuiniselani, 4020 i le itula o le 8:30 i le taeao. Afe magalo ia so matou faatauvaa i le agaga e tumu i le faaaloalo ia taofi le Malo. Sainia ma le avatele, Reverend Absaloma ma Elepise Taeleipu, Reverend Tavita Malagi Aiomata, Lupematasila Tapua'i Leilua Viali Vaa, Nanai Matuaiala, Misa Tavita, Nanai Sua Faiaoga, Nanai Etene, Nanai Lave, Salu Tilati, Losivale Tufatu, Leala Aloalii, Vaifale Malesi, Leilua Ionatana, Nanai Muliaga Televaa, Tavita Vaa, Tevaga Allen Vaifale Suliasi, Paolo Magafa ma le aiga potopoto. Talofa, siufofoga o le laumua. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Ioe lea ua tatou see mai i faafiafiaga musika siufifiloi ia o tatou alo atu ai i taumafataga ma gasesega o le aoauli nei o le aso Gafua na ua taualuga atu ia tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou. Toe maua le isi faaopoopoga i le aso a taeao le taimi masani i le itula e 8. Momoli le faafetai ma le faamalo i le susuga ia Tasesa le MCM i Samoa mo tatou tala mai Samoa. Ia a o le tamaitai foi ia Savelina Kasiano po o le tuafafine ia Savelina tatou tala fou ia i Aotearoa Niu Sila nei. Ia, tutau mai le aso a taeao i le taimi masani i le itula e 8 ia mo isi tatou tala fou. Faitau foi tatou tala fou ia mai Samoa ia i Aotearoa Niu Sila nei i luga o le tatou upega tafailagi www.samoacapitalradio.co.nz ia pe a fai tau i nisi o tatou tala fou. Ia e toe faamalo atu lenei aoauli, ia o lea la tatou tuli ia mata'i ia le tatou taimi ni ia tā le itula e 1 tatou lululima ma tatou faatofā ia ona see atu lea o tatou faasalalauga i Samoa le uso ia Tasesa Lamsam ia le polokalame muamua o lenei tausaga le tautua mai Samoa le ulua'i polokalame o lenei tausaga faafofoga mai moa ai i luga o le tatou api o foliga luga o le tatou YouTube channel i le aoauli nei seia paia le itula e 3 ia e toe faatalofa atu ai lo tatou atunuu. Ia, i le manatu, ia, o le a tatou see atu i ni faafiafiaga, ia, ae aloalo malie i le taligasua o le aoauli, nai o tatou matua tausi, nai o tatou tuasilasila, i latou foi o lo o feagai ma galuega lea ua malolo mai nei taimi o le aoauli. Ia, o le a se kuka manaia lau gasese, faafetai lau sifi kuka, i latou feagai ma le tapenaina o le fofoga taumafa nai o tatou matua matutua. Ia, manuia le taumafataga, manatua fualaau o le toeaina ma le lomatua i le maea ai o latou taligasua lenei aoauli. Faafiafiaga mai le susuga ia Junior Vailua, ia lenei taimi o le aoauli ina ua toe 26 minute, ia ona toe nei o lea o le tā lea o le itula e 36 minute toe lea o le tā lea o le itula e tasi, tā le itula e tasi tātou lululima ma faatofa i lenei aoauli. ma o le mea o le a ou taumafai ai po o sau tala e ou te tautala i ai, o le talanoaga a le teine ma le tamaloa. Ioe, e lea la latou silasila i ai, faamolemole ua ou tautalatua atu. Talofa, tamaitai, talofa. O au mea o fai nei, le la fai ni nga. A o fea la o i ai lou tama? E leai lou tama la i fale. E mafai ona ou talanoa atu i lou tama i se taimi. E mafai ona talanoa i ai, ae pau lava le mea ou te popole ai, ne i te i ua foi nei ua. Ne i te i ua i ai se faaletonu ia oe ona te i lea ua tutupu ai ni faalavelave. Ia faapea foi o au se tagata fai faalavelave, o au o le tagata o le na ona ou fia talanoa i lou tama. E te laga e sili lava le talanoa i ai, na e toe sau ai lea ta toe talanoa i lalo le ulu. O le a fai la le tonu lena, o le a ou alu talanoa i lou tama, ona ou toe foi mai lea ta talanoa i tua i le falesa. Fea le falesa ta talanoa ai? A i le savalalo. Ia e sili la le tonu na ae alu loa na e talanoa i ai lou tama. O ai la le igoa o lou tama? O e Keuaki. Ia la ua alu la ou te fai a Keuaki a pau nei te ua uaki au e le tama. Leai o lou tama e lelei lava ma ua matua foi. E ese lava ona uiga ua alu lava foi le faatagata matua. Talofa i uaki. Talofa. Ia, ia sopo mai ia ma tala mai ou aao oe kama faigata. E leai, o au e faigofie. Faigofie ia. A lea la o te o ia e tofa-malie foi ua ou sau ai i totonu o le fale ma luga o lenei mea tele, ona o lou fia eva i lou afafine si ou tama. Oi e te fia eva i lou afafine? Ioe, o lea lava. Ia e faapea lau tala, se evaga lelei le lua evaga. Ioe, o evaga e masani ai, pei lava foi ona e sau ai oe le toeaina. Ia, ua lelei, pau lava le mea i lou mafaufau ke loi, ia e alofa i lou afafine. Aua pei foi ona e silafia, o le tiga o le teine ua uma. E leai se afaina, o le mea sili ai ua talia fiafia e oe le toeaina. Ae pau le mea e mafai ona sau lou afafine se i ma talanoa, tele le avanoa, tele le avanoa. Siufoga matagofie o le susuga ia Suao Felicia Mikaele, ia, le pesepesega lena ia Lauaki lenei taimi o le aoauli ina ua toe, ia, ina ua toe 24 minutu toe nei ona ta lea o le itula e tasi, tali itula e tasi, tatou lululima ma tatou faatofa i se tautua ma se auaunaga, ia, le siufoga o le laumua i lenei aoauli, ia, faamalo atu ai latou feagai ma taumafataga o le aoauli, Tuli Polasa, ia, good afternoon, malo le soifua manuia, Ia, malo le onosai galuega o lo o fitaituga ai lo tatou atunuu i lenei aoauli, aemaise foi le gasesega. Uaino, ia, ma tama o le faifai aso. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Faatalofa atu lenei aoauli i le susuga ia Faafauina Tanielu, faatalofa atu foi ia Triple M Faamausili, ia malo lona sai lenei aoauli, malo foi galue, ia i le paia ma le malu o le tatou atunuu. Tatou see atu i le faafiafiaga nei, ia sa fai e aulelei, ioe, aulelei lava le motu fai mea mafai. Salafai e aulelei, hey, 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 hey. Lumatagofie na ua i le la, le asulu ia na i ou laufanua. Le moana ila ila i le masina. O mataaga pe tina taugata, felanulanu a'i pei o Susana. Pe o se i'a e taoto o atu mauga. Afai e te le talitonu i ou uiga mana e susu mai ta mafuta. Ou te le pepelo ia te oe o lea lava e su'e i ou tuaoi la'u masima. Ou te mautinoa ua misi a oe a o lea e mau e papa sa taua. E fai mai le lalelei o lou motu lea, te lafai o lou motu tele lava lea. Vale lea lou foga i le ea, e maua foi le fuli ma le sea. E fai mai le lalelei o lou motu lea, te lafai o lou motu tele lava lea. Vale lea lou foga i le ea, e maua foi le fuli ma le sea. Hey, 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 hey. Se lafai e aulelei. Hey, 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 hey. O aga i whanua ma lau aga nuu, o tumau pe whavavau. E mamalu lava ono Iesu. Faamolemole fai ma au vaisu, leai se tasi foliga mata'u. E pele lava oe i lo'u fatu. Afai ua galo iā oe le alofa ma le loto maualalo, sau fo'i la oe. Saofa'i mai i o'u autafa se i fai le alofi a matai o le nuu. Faalogo lelei se i fai mai o se upu. E fai mai le lalelei o lou motu lea, te lafai o lou motu tele lava lea. Vale lea lou foga i le ea, e maua foi le fuli ma le sea. E fai mai le lalelei o lou motu lea, te lafai o lou motu tele lava lea. Vale lea lou foga i le ea, e maua foi le fuli ma le sea. Hey, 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 hey. Se lafai e aulelei. Hey, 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 hey. Se gofo mai ai i lalo, ma lola mai le kipi, ae aua i ke taʻalo, o ka maiki o le mokele mea na tumu i le faaaloalo ma le loto maualalo, ae afai ae e sasi, uiga la o tatou e faaiku i fafo, fai mai o Puleogo, ua uma ona vae tofia i ai le fue ma le toʻotoʻo, o lau lauga e tausi ai aiga ma Malaefono, o mamalu ma upaia e faamemelo i ai le loto, tatou palamea faasolo, sa Futulafai, fai mai o le toʻotoʻo o le gaofui fatu, faasaleleaga, lako pule le gaua avatu, gaga e mauga e pule sale aula, vai tuutuu le malae, o le faalelegafulu o mafaufauga, gaga i fomoga fai mai e pule sa foku, figa o lou malae e siosiomia e fale lotu Vaisigano, le itumalo e pule a sau, o lo Malaefono o makia makia ai ku au, faasolo mai le itu salega o le tala e malamalama e tapu e kasi i fale koi le malae o le tama o Asiata, Palauli Sifo, ma Palauli le fale fae pule Palauli, i lou Malaefono i Vailoa, se ua ako kino le tama ma au lelei, Salafai e o oe nga moi paia o le tala lelei, mimita i le loto e fai ma sei, ua sau faalalelei, le moku fai mea mafai lau Salafai e au lelei. E fai mai le lalelei o lou motu lea, te lafai o lou motu tele lava lea. Vale lea lou foga i le ea, e maua foi le fuli ma le sea. E fai mai le lalelei o lou motu lea, te lafai o lou motu tele lava lea. Vale lea lou foga i le ea, e maua foi le fuli ma le sea. Hey, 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 hey. Se lafai e aulelei. Hey, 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 hey. Siosiomaga po o kou gage nonofo ai. Oe. Leai. Oi, oi. Fai lau taifau gane tau oso mai tua i o faamolemole. Ea. La i fafo atu i te o. O le taifau o le vaega lea. Se vai le nonofo a tagata pei e fia aai. Vaai nga e kenge ia ailoga nga. Nga aai ua fia momoe ae a mai se ma. He talofa e ai ailoga o kaele. Ia o le natura o tatou. O le siosiomaga e amata atu i le teuteuina o outou tino. Ioe, a lea ou te vaai atu e le i taele lou uso lea e nofo mai tua i, talofa e. Ia nofo uu ai pea i ina. A ola masani ai la le tagata, ona avea lava lea ma ana amio. Pei o le a olaola ai lava i le faapenei le taele ia sau ai lava lea tumu faatasi ai ma tagata ua uma ona faamamaina o latou Halu! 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 A ia faaoso mai le isi toeaina. Halu! Taofi atu lau taifau E le o au se taifau alii faamolemole. Ei, Leai o lau faamalie atu ia te oe le toeaina o laga ua vaai atu o tau oso mai lau taifau. E leai e le o se taifau o au. Ia, ae o le taimi nei, o le a tatalanoa i tulaga tonu lava o le mea ua ala ai ona maua lenei upu o le siosiomana. Po o le siosio mea, pei ona saunoa le Susuga i le Palemia ananafi. E. O le a sau faatusatusaina o le siosiomaga ma le siosioina o le tatou Malo e le lanu lauava o ona laufanua? O le siosiomaga i lou iloa e, e lua upu na e fausia ai, sio, sio ma le maga. O lona uiga o lau tala i le maga, e tele maga auala, a, o magatolu mea faapena. Ae a tuu loa le Faatusi Paia, o le mana, a, o le mana mai luga, ua ala ai ona ola lelei mea nei. Pei o lau tali atu lea i lau susuga. O le a le fai a le mana mai luga ma le tuputupu ae o laufanua, lanu lauava o Samoa. A leai le mana mai luga e le ola mea nei. E eseese lava malamalama i ai i lenei mea, aua o le mana e fesoasoani i le mafaufauga. Ia te au lava ia, o le mana o le agaga e fesoasoani mai i ou mafaufauga, ona ou alu ai lea e tuu ae mea lelei e faatupu ai le matagofie o le atunuu. Lau fesili ia te oe lau susuga, o fea siliga e alofa i ai? E te alofa i le siosiomaga pe te alofa i lou toalua? Oi, ou te alofa i lou toalua aua e tatau ona ou alu atu i lou toalua fesoasoani ma te o e faataunuu fuafuaga nei. Ioe. E te alofa la i lou toalua pe te alofa i le siosiomaga? Ona o au e le i faia se aiga, a ou te alofa i le siosiomaga. Ou te alofa foi i le siosiomaga. O le uiga moni o lau saunoaga, po ou te alofa i lou toalua. Ona o talu ai la o taua uma e leai ni toalua. Ioe. Ae e te alofa la i sau fanau pe afai o le a fai sou toalua. Ou te le i oo i ai i le tulaga lena, ae masalo ou te alofa i ai pe a faapea e i ai sau fanau, pe a Ona i o ai foi talu ai e i ai au fanau, ae le o ni fanau foi e fananau na maua fua mai. O fanau lava na aumai e le Agaga. Pei ona e fetalai, o le Agaga mai luga, ona fesoasoani mai lea o le Agaga ia te au, ua maua ai nai fanau. Ioe, a o oe lava, o na e te tautala piopio. E i ai lau fanau a? O lo o ou taumafai i ai. O lo o taumafai i le a? I le fanau. Pe a maua se fanau. Talosia pe afai o faafofoga mai lou toalua ma lau fanau. Ioe. O lona uiga na ona e oo atu lava, alualu loa ma oe i fafo e lau fanau. Ua matutua lau fanau, ou te vaai ai ua matutua atu ia oe lau fanau. O uiga o le siosiomaga. O lau fanau pei o se teine lele alu ae ma lana tama. Ia lau lava fanau. Ua fai foi a latou fanau, ua fanafanau ma ua tutupu mai ai nisi fanafanau. Ioe, a o oe lava la e le i fai sona toalua. Leai, Ua e se pepelo. lau taifauga. Halu! Nofo. Halu! Halu! E le o se taifau o le ave taavale. Ioe, ia, o faafiafiaga malie o Faleitu, ia, manatua ai foi, ia, le tamā foi ia Tavaomalii, ia, Petelu, ia, pei ona failangi foi lana folauga i le mavae atu nei, ia, o le susuga foi ia Sumeo, ia, o tama tuai o faafiafiaga ma Faleitu Samoa. Ia le manatu, ia, o lea ua tatou oo mai i le toe 10 minute o le tatou polokalame, ia le manatu, ia, la tuuina atu nisi o faafiafiaga ma pesepesega, toe taliu mai, ia, ona taualuga lea o le tatou polokalame, tatou faatulima ma tatou faatuaao, ia, tatou lululima ma faatofa, ia, i le aso nei, e ala i le polokalame ma le auaunaga a le siufofoga Laumua mai Wellington nei, tala i itula e 1, taliu tatou faasalalauga i si o tatou atunuu i Samoa, ia, le polokalame muamua, le uluai polokalame o le tautua mai Samoa, le susuga ia Tasi Salem Sam, la outou mafuta i se paia le itula e 3. Faatalofa atu i le faletua ia Sefelina Vaoa, le mafuta mai Malolo Sai, Tessa Wong, Good afternoon, malo le soifua manuia. Ia, faaviaviaga mai le susuga ia Richard Parker, ia, o sina i'a, ia, e taualuga ai foi le tatou polokalame lelei a ua uli toe taliu mai, ia, ona faamaea atu lea o le polokalame o le tautua le siufofoga o le laumua mai Wellington i lenei aso Gafua. E pologa ua afu ai Le saolotoga po fea o i ai Le olaga sa ou musu ai Ua oo mai Ae po o le a ea le mafuaaga Ua taugata le soifuaga Le atunuu o lo tagi mai ala. Taʻitaʻi usi o tamalo Talinga e fia faalogo Sou siʻu fofoga seʻi mapu ai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme Vaai mamao le lautele O lo o tau faatoalota laueleele. Si o tau fiafia Samoa A o taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa. A o si faʻileve toa i le moa Ma le miti le patuamoa Ma sina i'a e teuteua Le mea atoa. A mafaufau i aso alu I nai tua ua mavae atu Le taumafaiga pe la ea E lava se gagu Le finagalo ma le alofa Ia Samoa nei pologa Vaai lou faavae o le suafa O Ieova. Si o tau olaga fiafia Samoa O taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa. A o si faʻileve toa i le moa Ma le miti i le patuamoa Ma sina i'a e teuteua Le mea atoa. Ia, Samoa e le atunuu e pele i le loto ma le agaga i le manatu le ua tatou toai taunuu mai ia i le taimi e tatou te faatofa ai ma tatou faamavae i lenei foi aso Gafua i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua mai Wellington i luga o le tatou alaleo 106.1 Famo. Ia, faamaea atu ai foi ma se tautua le lava ia i luga o le tatou polokalame i luga o le Facebook ma le YouTube, i luga o le tatou api faalogologo ma le tatou upega tafailagi mo lenei aso. Fua le uluai aso o lenei foi ia vaiaso faigaluega. Ae momoli le agaga faafetai ma le faamalo i le tatou atunuu i le tatou mafutaga mai lava le itula e 7 o le taeao analeila e seia oo mai lenei taimi. Matou te asuasu atu vai malo i puega i le finagalo o le tatou atunuu. Ia, i se tautua foi ua le auau, se tala, ia, o se gagana ua paopapa i lau faafofoga mai Samoa, ia, malu ave i fale i outou finagalo faamagalo mai, ia, se aleu, se faaletonu o le tatou tautua, ia, se matou tua ma le tuafine ia Savelina Kasiano, tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou, ia, o se aga foi ua le tautamalii i le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, matou te matua atu i nā fale i le fale o Ieova outou finagalo lafo i nuu le aina se faaletonu o le tatou auaunaga i lenei aso, ia, tatou te manuia ai foi ia i fuafuaga o lenei aso ma tulaga o totoe. Manuia tele ia fuafuaga o lenei aso i galuega ma fegasoloaiga o le tatou atunuu. Ia, o le a tatou see i Samoa i le itula e 1 i le polokalame o le Tautua mai Samoa, le susuga ia Tasesa Lamsam. Tatou toe feiloai i le itula e 7 le taimi masani i le aso a taeao. A mo lenei taimi matou te faatofa faasoifua mai le Afioga i le Alii Pule, ia ma le tautua le siufofoga o le laumua le aufaigaluega i lenei aso soifua ma ia manuia.